Үтүө күнүнэн буолтун! Саха сирин олохтоохторо, спорду таптааччылар, спорду сэргээччилэр муннуттан бу Дыгын оонньууларын кэтэһэн олорбут ытык ытык маныттан биһиги көрөөччүлэрбит ол курдук оттон дьэ 2 сүүрбэ сыллаах Дыгын оонньуулара Хэтта аҕыс ый ааһан баран дьэ билигин оттон биһиги бу күрэхтэһиибитин саҕалаары ыйдабыт. Манна оттон Түрүн Хуораҕайыттан эһиэхэ анаан быһа эфиргэ спортивнай комментатор Дьулустаан Захаров уонна оттон бу Дыгын оонньууларыгар олоҕун анаабыт, Дыгын оонньууларынан аатын оҥостубут, уонна оттон биһиги спортпут чулуута буола сылдьыбыт Николай Дьяконов миэхэ анаан эһиэхэ анаан оттон миэхэ көмөлөһүөҕэ. Онон оттон быйылгы Дыгын оонньуулара дьэ 2 сүүрбэ сыллаах Дыгын оонньуулара дьэ бүгүн үүнэн кэллэ. Онон дьэ бүгүн 13 уол хайдах курдук киирсэрин үс көрүҥҥэ, ол курдук тутум эргиргэ, үс төгүл үскэ уонна мас тардыһыытыгар хайдах курдук киирсэллэрин эһиэхэ анааммыт биһиги сырдатыахпыт. Ол курдук дьэ Николай, быйылгы Дыгын оонньуута аһанаҕар тыҥааһына хайдаҕый, тыына төһө бэрдэн эрэрий, онуттан туох уратылаах буолан эрэрий? Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Оттон бу аан дойду үрдүнэн пандемия буолан буолбутунан сибээстээн бу хаһан да буолбатах Дыгын оонньуута буолан эрэр биһиэхэ. Ол курдук спортивный зал иһигэр буолар буолла. Урукку кэмҥэ наар то ыһыах кэмигэр холбуу буолар буолла дии. Күрэхтэһиибит буоллаҕына быйыл дьон мустуута барыта бобуллуу буолан тугунан барда. Отбор, отбор, отбор икки күрэхтэһиибитин кыайан оҥорботубут. Инньэ гынан уолаттары былырыыҥҥы рейтиннарынан талан ылан бу тэрээһин саҕаланна. Онно. Ото бу 2020 сылга үктэнэн баран бу республика многоборьетын чемпионата буолбута дии. Хэттон киллээхтэргэ уонна хэттонтон үөһэйэн. О, онно үчүгэй результаты көрдүбүт уолтар манна эмиэ былырыҥҥы кыттааччыларга киирэн биэрдилэр. Киирэн биэрдилэр. Онон оннук механавар делус интэриэһинэй киисилэр саҕаланаллара буолуо. Биһитини бу бүгүн хастын дьэ олус бэһиэлэй киһини сэргэхситэр өрөбүллэр аһа буохтаахтар. Эһиги ниэтигэр бу уолтар таханнар туруннулар. Уонна бастакынан бу Уус Алдан уолу Никита Новгородовы биһиги судья-информатор кэпсээтэ. Дэрэ Егор Сивнобоев. Тобу икки уолтар улах эдэр уолтар була дии. Никита Новгородов уонна Егор Сивнобоев. Никита Новгородов икки тыһынчаһылаах төрөх уол. Ол эбэтэр кини саха 19-угар сүппэтигэр эдэр уол. Онтон Егор Сивнобоев кини 97 сыллаах. Тобу Никита Новгородов биһиги ааманнык быгдыбытын хорох-хорохтук көрөллөрө буолуо. Онтон онно хоотуха Егор Сивнобоев былырын иллэрэ аһыл Дыгын оонньууларын отборочныгар кыттан кыл мүччү киртлэбэтэх уол булла диэбитта. Оннук Бэһис алтыс буолталаах. Бэһис алтыс. Биирдии иккилии очконан кыайтаран да кыл мүччү бу Дыгын оонньуутугар киирбэтэх уол. Онон да кини кистиэн сөп, эһигини этэр бу Никитий Кольцев Дыгын оонньууларын икки төгүллээх кыттыылааҕа Кэбээйи Сиэгэн Күөл биир тон тарбахха батынар ыччата буолар. Онуттан Никитий Кольцев эмиэ манна бу икки нэдиэлэ буоларыгар икки нэдиэлэ буолуон иннинэ кыттыбат диэн буолта. Ол кэнтэн дьэ бу кыттарын бэлэмнэнэн бээтин кыттыан баҕарарын биллэрэн дьэ Иннокентий Колесов эмиэ хаатырдааны көрүөххэ наада диэн бу 13 14 киһини уган биэрбиттэрэ. Павел Друзьянов иһинитигэр кинини биллэрэллэр. Билигин Алексей Варовскай биллэрэ буолтаатар. Манна то 14 киһини талбыттара дии. Онно. Онно бу аҕыйах күн хаалбыт кэннэ Петр Старостин трамвалан кыайан киирсибэт буолла. Ол иһин буолла 13 уол киирсэр буолла. Онно таһаҕаҕа дьоллоох ыпра 13. Онон дьэ көрүөхпүт. Ото Петр Старостин механавар үчүгдүк эчэйи ылбакка кини төһө да эрчилиитэ да суох буоллар кини баай уопутунан урукку багааһынан механавар Хим би киирбитэ буолла туора хаартыны буккуйуохтаах этэ тиги. Аа, буккуйан буолла. Онон Петр Старостин курдук дэгиттэр эргиччи хайдылаах дьэ Дыгын оонньуутун кыайыылааҕын, Дыгын оонньуутун призерун быйыл көрбөппүт. Ол гымматтан биһи Петяҕа чөл олоҕор, оннуттан доруобуйатыгар күннэрин оххон бу аны сыл аҥаарынан үс хатыҥҥа этэҥҥэ улааны көрөхпүт диэн эрэнэр булахпыт. Оннук чугаһаата дии. Оннук. Аҕайах бу кэнниттэн механавар уолтар дьарыктарын онтон быспаттара була. Ох буллаа дии күччү алгыы бараллар. Билигин оннуттан бу многоборье эрэ буолбакка бэйэлэрин көрүҥнэринэн эмиэ күрэхтэһиилэрэ элбэх буолла. Онно. Дьэ Николай Матананов Дыгын оонньууларын Иккис миэстэ ыла сылдьыбыт уол иһинньитигэр 2010 сыллаахха былырыын кини хомойуох иһин эчэйии ылан Дыгын оонньуутун көтүппүтэ. Көтүтэн кэбиспит. Онно котон ити мас тардыһа сылдьан заняйын быһан кэбиспит. Операция гына оҥоһуллубута батта дии. Оннуга. Дьэ оннотон Леонид Филиппов былырыыҥҥы Дыгын оонньууларын үһүс миэстэлээҕэ. Бу уолуттан механ ортон дьону соһутан кэбистэҕинэ киһи соһуйбат. Тоҕо дьайгорто кини кишибитэ ыраатта, сааһа билигин муҥутуур чыпчаалга кэллэ. Оннуттан урут отто кини бу чэпчэки айаһаннаах уолтар хайдах даҕаны бастаабат иһинэн туохтар кэпсэтилэр баары буолахтарына бу кэнники сылларга оттон Леонид Филиппов ол оннуттан утары киирсэн мэһэнаабарта кини бэйэтэ фирменнэ көрүнэрдээх буолла. Дьэ оннуттан биһиги чемпиоммут Дыгын оонньууларын хас да төгүллээх кыайыылааҕа Егор Филиппов эһигиннитэ. Хаҥалас сиинэччитэ Егор Филиппов ата киистэрин биһиме бүгүн көрөбүт. Элбэх киһи долгуйа күүтэр буолтах. Онтон мантан Николай опыттаах киһи быһыытынан көрдөххө уолтан туруттара хайдах курдугуй? Бу футболка нөҥө көрдөххө. Футболка нөҥө көрдөххө уолаттартан кэтэспиттэр араатта бу хаһан буолар болдьоҕо олох бүтэһик биир ый хаалбытын кэннэ биллибитэ диэххэ наада дии. Ол иһин буоллаата кэтэһэ дьоннор бары иһин биир дьарыктана артылар, сбор боҕону аастылар. Онон основной лидер уолаттар дьарыктара иһин биир олох үчүгэй. Онон иһин биир баар онон да билигин үчүгэй күрэхтэһиини көрөрбүт буолуо. Николай Матаннанов манна разминкаҕа иһин ыстанарын көрдөххө олох чэпчэки баатык көтөн аар дии холобура. Онон эмиэ туга дьарык олох үчүгэй быһыылаах. Егор, Егор отто Егор буолар. Туох чемпион действующий чемпион буолла кини. Хин биир кини кини хин биир үчүгэй буолуохтаах. Дьулус Ноговицын быллаана былырыын наһаа ыран хаалбыт этэ дии олох. Былырыын олох аһара хатан хаалбыт этэ. Ону бээтин бээтин көрүҥэр мас тардыһытыгар тон кыл мүччү бастаабыт би би хотторула. Би хотторула. Онон ыараханада быйыл булана бу көрдөххө олох сибэһэ этэр. Сибэһэ Тото аһыы этэр ол. Онон дьэ билигин көрөхпүт. Биһиги оттон спорпут салайааччыта, спорт министрэ Евгений Нитигер, Юрьевич Григорьев олорор. Томанна олох аҕыйах киһи Стадиоҥҥа бу олорор сирдэргэ олох пустой. Уонна то бу күрэхтэһиини тэрийэ сылдьар дьоннор, уонна то бу уолтар секунданнар эрэ киирдилэр. Биирдии киһи, биирдии тренер диэн буолла. Онно. Биир уолга биир тренер. Оттон кырдьык баар суол бу үс хатыҥҥа күрэхтэһии тыыҥа, күрэхтэһии бу ыгылыйыыта, уолтары турукка киллэрии, ыһыы-хаһыы бары плана маннаттан уолтар бээлэр бээлэригэр сылдьаллар. Оннук. Эдьэ холобура төһө туохтаах буолуон сөптөөх, оккулаах буолуон Үтө күннэн күндү бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара Уолтары турка киллэрии. Билигин күүтүүлээх, үрүүлээх спортивнай тэрээһин. Бэйэм санаабар хайдар олох атын баҕайы буолуо. Зрители суох. Ол гынан мантан билигин аан дойду үрдүнэн күрэхтэһиилэрбит барыта оннук буола тураллар. Онно, онно футбол. Футболга стадиоҥҥа олох аҕыйах киһини киллэрэллэр. UFC пустой заллаах буолар. Пустой. Бокса пустой. Бокса пустой. Онно буолуох улахан көрүнэр буолар. Биир буоллаана манна хата туохпутун бу үрдүкү халалта бу дыгын оонньуутун көҥүллээбиттэригэр махтал диэбит курдук. Хатта олох да буолумуон сөп этэ буоллаа дии. Бу күрэхтэһииттэн сиэттэрэн, көрөн, истэн, үөрэнэн, бэйэлэрэ эт-хаан өттүнэн, санаа, өй өттүнэн күүстээх, бэлэмнээх буоларыгар туоһулуур тэрээһин буолар. Мин баҕарым этэ бүгүҥҥү тэрээһиннээх кыттыылаахтарыгар биһиги саха боотурдарбытыгар күүстээх санааны, чиэһинэй киирсиини уонна кыайыыны баҕарабын. Ким бэлэмнээх, ким дьулуурдаах, ол кыайдын. Арассыыйа спордун министиэрсибэтин 2000 сыл муус устар 30 күнүттэн тахсыбыт бирикээһинэн мас тардыһыытыгар норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах маастар аата туттарыллар Фролкин Сергей Олеговичка Томпо улууһа. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Дьокуускай куорат уокуругун баһылыгын бастакы солбуйааччытыгар Евгений Николаевич Григорьевка. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, Дьокуускай куорат олохтоохторо, ытык мааны ыалдьыттара, Дыгын оонньууларын кыттааччылара, эһигитини барыгытын бу үйэлэр тухары Эллэ эһэбит саҕаттан билиҥҥээҥи дылы буола турар оонньуу хаҕаланарыттан эҕэрдэлиибин. Биһиэхэ хахамугар бу тэрээһин сүрдээх улахан суолталаах. Төрүкү Туймаада ыһыаҕар барыбытын үөрдэр улахан тэрээһин буолар. Быйыл бу сидьин ыарыы кэлэн уларыйда тэрээһинэ. Ол эрээри бүгүн бу ахсынньы ыйга триумфка буоларыттан дьэ биһи спорду сэҥээрээччилэр Үөрэбит, көтөбүт, кэтэһэбит. Баҕарыам этэ кыттааччыларга травмата суох, үчүгэйдик күрэхтэһэн, ханааны көтөҕөн, омуккутун хөргүтэн, бары телевизор иннигэр олоробут билин көрөн, ыалдьан, биһиэхэ хахамугар эһиги холобур буолаҕыт кэнчээри чоппутугар, инньэ гынан барыларын Дурда-хахха курдук буолан, былыр-былырга таһахаларга бу боотурдар улахан суолталаах буолаллар. Бу үйэҕэ кэлэн куһаҕантан, сидьиҥтэн эдэр чоппутун ыраах тутан, күрэхтэһиигэ эрэ буолбакка, олоххо барыгытыгар үчүгэйи көрдөрөн, үрдүккэ чыпчаалга тардыһан, холобур буолугутугар ыҥырабын, битэҕэйбин билэбин. Манна бу убайдарбытын көрөн үөрэбин. Хас да төгүллээх кыайыылаахтар буолаллар. Бу күрэхтэһии суолтата диэн оннук. Бу Егор түөрт төгүллээх кыайыаччы, Иннокентий үс төгүллээх, Иван сэттэ төгүллээх. Оннук куостанан бу дэгиттэр күүстээх бухатырдабыт манна бааллара биһи көрөн үөрэбит, бэйэбитигэр олохпутугар холобур оҥостобут. Дьэ, ким күүскэ дьарыктаммыт кыайдын, Баһыба. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Саха Республикатын физическэй култуура уонна спорт министригэр Иннокентий Юрьевич Григорьевка. Убастабыллаах Сахабыт сирин олохтоохторо, Дьокуускай куорат ыалдьыттара, манна кэлбит тэрийээччилэр, судьуйалар уонна боотурдар. Эһигини барыгытын Саха Республикатын спортивнай общественноһын уонна физическэй культуранан спортка министерство аатыттан бу үөрүүлээх түгэммитинэн күрэхтэһии саҕаланыытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин уонна барыгытыгар туйгун доруобуйаны баҕарарбын көҥүллээҥ. Бу сыл бастыҥ күрэхтэһиитэ урут сайын буолар буоллаҕына, билигин пандемияттан сылтаан бу кыһын ахсынньыга буолар. Бу манна эмиэ кыайыы баар дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, биһиги бу күрэхтэһиинэн бүгүн пандемияны утары күүстээх санаалаахпытын, күүскэ охсуһарбытын уонна физическэй культураны спорт пандемияны утары охсуһууга биир күүстээх хайысха диэммит бэлиэтиэхпин баҕарабыт уонна бүгүн онон туоһулуубут дии саныыбын. Уоннатан этиллибитин курдук уолаттарга ол курдук оҥостон турар уолаттарга, боотурдарга ситиһиини баҕарабын, бүдүрүйбэккэ, охтубакка, симиттибэккэ, үөрүүлээхтик уонна чэһинэйдик киирсиҥ, ким бэлэмнээх, ким кыахтаах, ол кыайдын. Саха Республикатын физическэй култуура уонна спорт министерствотын 2020 сыл ахсынньы ый маҥнайгы күнүттэн Саха многоборьетыгар Саха сирин спордун маастара аата туттарыллар. Филиппов Егор Анатольевичка Хаҥалас улууһа. Федоров Владимир Федотовичка Ньурба улууһа. Дьэ, тобу көрөбү курдук Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын атах оонньууга толорбуттарынан бу уоттага туттартаатылар. Онтон. Көрбүт курдук Егор Филипповка уонна Владимир Федоровка туттардылар. Ону таһынан бу эдэр эрдэ үүнэн таххан эрэр Кэбээйи мастаҕаттан төрүттээх Алексей Уваровсайга эмиэ инник курдук Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын толорбуттарынан корешка туттардылар. Дьэ, Егор Свинобоев бу Мэханос уола Мэханастартан Дыгын оонньуулары кыттыбатахтара хас да сыллары барда бүтэһигин түмүнү дьүбүнэн Александр Ринкин кыттыны сылдьыбыта. Кини кытта сылдьыбыт. Ол кэнниттэн кыратык тохтоон малын биир уол киирдэ. Анна. Дэрэ Егор Друзянов Чурапчылар оттон бу күҥҥэ диэри икки Павел Друзянов бырастыгынан икки уол кыттааччы Петр Старостин бу Павел Друзянов ол эрэн быйыл Павел Петр Старостин эчэйил бытын эбэстэн Павел Друзянов дьэ оҕотоҕун Чурапчы улууһун спортивный улууһу көмүскүү Ол гамматтан бу спортивный улуус диэнтэн университет бар, улахан Чевкиз, оннуттан Ботуя Пайсениин онно эрчилэлэр этэ буолла дьэ. Оннук. Оннуттан хин биир кинилэр даҕаны Чурапчы улууһун тыынын дьэ дьар буолтар була. Куйаар ситиминэн көрөн олорор. Иван Иванович Горохов биһигини итигэр куратиһибит сүрүн судьуйата. Спорду сэҥээрээччилэр. Дыгын оонньуута үөрүүлээх арыллыытынан барыгытын итии истиҥник аҥардылыырбын көҥүллээ. Та бүгүҥҥү күрэхпитигэр 13 спортсмен кыттар. Бүгүн үс, үс көрүҥ буолар. Ол курдук үс төгүл үс тутум эргиир уонна мас тардыы. Бу үс көрүҥ кэнниттэн 13 буолбут спортсмен туоруур. Сарсын икки чаастан түөрт көрүҥмүт саҕаланар. Ол курдук ох ытыыта 400 метр сүүрүү Хапсаҕай уонна ыараханы көтөҕүү. Судейскай коллегия аатыттан ыраастык, көнөтүк суттуохпут диэн андаҕайабыт. Спортсменнарга кыайыыга дьулууру ким күүстээх ол кыайдын, саха спордун чэчирии турдун, сайда турдун. Махтал! Дьэрэ, күн көрсөр эрбэттэрэ, уолан уолаттарбыт, эһигини күрэххэ бэлэмнэнэргитигэр ыҥырабыт. Күндү бар дьоммут, сүрэх мөхсөр, сүргэ Дьэрэтин уолаттар күрэхтэһиибит үөрүүлээх арылыыта түмүктэнэр. Манна биһиги спортун министрэ даҕаны кэлэн тыл эттэ. Бу Дьокуускай куорат салайар туохпут заммыт кэлэн эмиэ тыл эттэ. Онно бу куораттыыбыт судьуйата бэйэлэрин санааларын эттилэр. Онно билигин үс төгүл үскэ киирэбит. Үс төгүл үс. Манна оттон сэрэбиэй эмиэ тахсан олорор. Манна бастакынан Алексей Уваровскай ыстаныа. Киниттэн Кэбээйи улууһуттан Атах оонньуутун спордун маастара Алхы Никита Новгородов, Уус Алдан, Никитий Колесов, Артем Варданян, Николай Матаннанов, Егор Филиппов, Леонид Филиппов, Алексей Протодьяконов, Айсен Семенов, Дьулустан Ноговицын, Егор Свинобоев, Владимир Федоров уонна Байбал Туржанов. Оттон 13 уол күрэхтэһиини саҕалыыр. Манныгы күҥҥэ хасын буоллар хасын буоллар биир уол туорур. Биир уол туорур. Ту Бараулов туһунан кылгастык Николай Аяр сырдатар. Оттон эмиэ пандемия утер кэлэн иҥнэ турар буоллаа. Отбор барбатах буолан бу киириэн баҕалаах киһи элбэх буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына 14 киһи киирдэ. Онтон ити биир киһи тараамаламмыт буолан 13 киһи хаалла. Онуттан тэрийэр хамыыһыйа иһин биир били урукку быраабыллабытынан 12 киһи хаалыахтаах диэн икки киһи туоруур диэн буолбута. Онтон билигин буолла бу 13 буолан киирсэллэр, онон биир киһи туоруур. Оннук. Бастакы күн кэннэ. Бу үс көрүҥ кэнниттэн. Итинник урук эмиэ баар буола сылдьыбыта. Урук били элбэх киһи кыттарыгар. Инник кэнники бүтэһик буолбут дьоннору туората сылдьар эмиэ биир-икки сыл инник буола сылдьыбыта урук. Оннук. Били Любомирдаах иһин бастыыр бастыыр оннук этэ дии. Оннук этэ. Туохха буоллаҕына, то биллэн турар, манна кыттыан баҕалаах киһи баарын элбэх диэммин эппитим дии билигин. Биһи буолла манна армияттан иин кэлбит уолаттарбыт бааллар. Урук, урук киирсибит уолаттар. Олорбут буола кыайан киирбэтилэр. Тоҕо диэтэргин армия сылдьар кэмнэригэр республика чемпионаттарын барыта буоллахтара дии. Оттон кинилэр туох да рейтинг оһоххолоннор ана хаалан Докумеҥҥа киирбэккэ хааллахтар. Докумуоҥҥа киирбэккэ хаалан. Игнат кыахта оҕоттор бааллар бааллар. Иннокентий Миронов, Борис Движков, еще уолтар оттон былырыҥҥы уоссанан дыгын оонньуулар кыттыбыт уолтартан оттон мин көрөр бар Алексей Вунов. тоҕора кыттыбата быйыл. Кини кыттыбыта олор эмиэ биир аҕыйах киһи ньиэрбэтин бараан, тугу эрэ биир хапсаайга оҥорон иһин баран киисааччы. Оттон онно кини киисэр булда буоллаҕына куруук үчүгдүк киисааччы. Оннук. Алексей Иванов. Үһээ Бүлүү буола. Дьэрэ уолта билин таханнар аҕыйах мүнүүтэ разминкаланыахтара. Уонна дьэ көртиибитин саҕаланыахпыт. Дьэ бастакынан разминкаҕа Дьулустаан Ноговицын барда. Бу Дьулустаан Ноговицын онтон Горнай Маҕарас. Горнай төртө биир тумус туттар уоллара. Өлөөн ыччата Айсен Семенов иһигинитиэн дьэ бу разминкаланан эрэр. Егор Филиппов. Егор Филиппов манна атах оонньуутугар. Бэйэтин короннай көрүҥэ булла. Оннук була. Манна кини бүтүн букатыннаахтык турар үс төгүл үс кыттан Дыгын оонньууларыгар рекорд оҥорон баран тэркиэ Влади. Онон кини бүгүн хандасынан көрөппүт. Кини Дыгын оонньуулары хаһан даҕаны иккитэ үстэ сынааччы тоох наар биирдэрэ түһээччи. Оны та били ханетин харыстаах тутум эргиргэ достору колна баран хаалааччы. Миннегенааччы. Оттон бу кыттар уолаттартан Холобура, Егор ыстаныытын тэҥниир буоллахха олох лаппа атар буолла, үстүү миэтэрэ эйин диэн. Онно. Ол иһин биир попытканы оҥорон баран салгыы атыныгар уже оҥостон киирэн баран. Билин да оннук буолара буолар аата. Билин да оннук буолара. Бүгүн тон дьэ бу үс төгүл үс хаамыйтон аһаҕас боппуруоһайыахха. Иккис миэстэ ким буолар айан буолла? Үс төгүл үскэ. Иккис миэстэ дьэ былырыын оттон холуура. Манна Леонид Филиппов баар атах оонньуутун биир күстээх Владимир Владимир Федоровын эмиэ ити холуура атах оонньуутугар маастар нуорматын ыллабатта. Бу Никита Новгородов эмиэ шөбөхтах. Олох үчүгэй Егор Свинобоев 32-ни эмиэ иһин түһэ дьааччы. Онтон Николай Матананов ыстанар эмиэ куһаҕан оһох. Дьулустан Ноговицын былырыын үс төгүл үскэ 31 метр 34 ыстанан тохсус миэстэ тахса дьылыта Егор Филиппов оттон былырыын 36 метрэ 77 метр самыт. Баһаама, а? Баһаама. 5 метринен хаалар. Оннук. Хорох-хорох турая. Алексей Продедаганов хайдах ыстарын көрөхпөт. То осунан мен интерехине көрүҥ бу үс төгүл үс, оннуттан биһиги бэйэбит сахалар көрүҥ буоллаа дьэ. Бу үс төгүл үһү быйыл оттон балай даҕаны улахан спортсменнар бэйэлэрин инстаграмнарыгар ынырыктык таһаардылар. Мин билэбин онтон олимпийскай чемпионнар бу көрүҥүнэн улаханнык күүскэ үлүһүйэн эрэллэр. Оннуттан кырдьык киһи хараҕар киһини киһи көрөрүгэр олус интэриэһинэй көрүҥ бу үс төгүл үс. Оннуттан туохтарыгар эмиэ үчүгэй бааты суруйбуттар этэ бата. Постарыгар. Постарыгар, Инстаграмҥа. Бу көрүҥү Олимпиада кэлэр хана диэн. Ыарахан баҕайы эбит диэннэр этэллэр дии. Онно. Кырдьык олус ыарахан көрүҥ диэн кэппиттэр этэ оннуттан ынырык элбэх киһи бу Юрий Гаврильев хайдах сынаһадьарын таһаарбыттар этэ. Бу Николай Матаннанов разминкаҕа ыстанарын көрдөххө эмиэ үчүгэй чэпчэки баадык ыстанар. Оннук онуттан Юрий Гаврильев ыстаммыта быйыл кэнник тархаммыта. Бүтүн аан дойду ситимигэр. Урук ити уолаттар ыстаналларыгар Манчаары оонньууларыгар олох стадион олох хайа тардан кэбиһэллэр. Онно хапсаҕай мас тардыһыы иккис плаҥҥа халан хаалар. Онон Юрий Гаврильев, Виталий Васильев, Виталий Васильев, Сергей Кирашапкин. Небудайдаах киһилэр буолаллар. Били Майаҕа ытыллыбыт Манчаары оонньуутугар. Ону ону этэбин 2005 этэрээти. Олох күүстээх. Онуттан кырдьык холобура туохтар били аан дойдуга чэпчэки атлетика ыстаны сүүрдэн кэлэн маан биддер ысна мээлэрди. Бүтэн хаала кэтэһэн кэтэһэн баран түргэн баата. Отто бу үс төгүлүн үһүн атах оонньуута тобуссунан саха атаҕын оонньуута хэттэ станыйан үчүгэй буоллаа холобура көрөргө. Онон дьэ аҕыйах мүнүүтүнэн үс төгүл үспүтэр барыахпыт. Оттон Николай Бээн бу специалист оннуттан Дыгын оонньуулары кытта сылдьыбыт киһи буоларын быһыытынан көрдөххө, эһиги кэмҥититтэн төһө сайынна бу үс төгүл үс көр? Үс төгүл үс биир киинин ыллахха хайыннаа Егор Филипповынан ыллаххына 36 хэттэ хэттэ диэтибит да. Оннук түһэ дьарбылла. Онтон бу основной бу Егор Филипповы холор туоратан баран атыттары көрдөххө хин биир кыра хайдыы бар. Урук холобура үс-түөрт киһи 32-ттэн тахханыгын түһэр буоллаҕына, билигин практически бу холобур бу 12 уолтан аҕыһа гин 32-ни гин ылан ылаллар буолла холобура. Онно. Оттон биир хайдыы баран иһиэхтээх буолла дии. Оннук айды барыктаах баалла. Егор Филиппов бу разминкаларын көрдүбүт. Бу оттон кини бу үс төгүл атах оонньуутары осунан кыттарыгар яана аҕоон чайын болон бу этэ болла диэбитта. Онтон бу кини анаан минээн дыгын оонньуутары кыттан кыттаары яхана улаатынара блин то яхана тоҕо килэ. Биир тон хаамы улахан Владимир Федоров кытта хаамы яхана хотор. Бу Егор Филиппов уонна Владимир Федоров болотор. Иккиэн тоҕуһун киирин. Онно. Маннаттан аамайттан интэриэһинэй билигин бары интэриэһиргиилэр бай ким кыайар диэннэр. Маннаттан билигин биһи күрэхтэһиилэр буолбатах буоланнар кыайан этэр кыахпыт оччоһуох диэххэ наада. Булан баран ким бу триумф Кубок чемпиона манна ыытыллыбыта дии. Онно Дьулус Наҕабыыһы манна олох үчүгэйдик бастаан турар дии. Оннук аха, бастаан турар да. Уонна кими Владимир Федоров эмиэ үчүгэй киисини көрдөрөрө булу. Артем Варданян, Леонид Филиппов, Егор Филиппов. Те бу уолаттар основном тугунан 5-6 уол. Ага. Кинилэр икки ардыларыгар оттон киси болар ол. Онно мантан Мин мин ити мин бэйэм ханаам оннук. Оннук. Ото онно манна бу харах көрөрүнэн мин бу бэйэм көрөлөрбүнэн Айсей Парадягына болох былырыын ырган баай буолта е. Былырыын быйыл Үс хатынна. Быйыл олох ынырыктык кэппит. Доп-дорогой буолбут. Онуттан силовой тохторун эпи похта. Онуттан көрөхпүт хайдах боларын. Онон механалартан киисилэр буолаллара боло. Николай Матаннанов Шейган бастыгы старта. Бастыгы старта. Онтута кини хамайден сөп. Ол иһин балла биһиме кини хадда туруктаах дерин билбэппит буллаа билигин. Онон бүгүн оттон үс көрүн кэнниттэн хим примерно биллиэҕэ. Ким хадда туруктаах? Ким хадда туруктаах. Уолаттар Дәрі көрбү бу эһиги инетигер үс төгүл үскэ ыстынар планка турар. Бу маны атахтарынан 1-2 мм таарыла даны заступ тем болар. Ононтон бу планканы таары баккаран үктән ысына таатыр. Маны бу пластилин сыбаатылар. Бу ким хайда үктәбитэ кие карагар баргалыннын курдукна. А, мөккөр такыбатын курдукна. Холобура ыстынан барангын таарыбадым де де кеме хөп булат. Бу манна пластилин бардын көрдөрөр бул. Судьялар быт, онуттан. Барыта чөйдүк учуоттунан турар булла билин. Худьялар бут ото рукаттан дыгын анютор худьялыр болаттар. Опыттаахтар. Опыттаах, опыттаахтар. Иван Иванович главный худьялабыт араатта. Комментаторбыт уларыйбытты. Оннук. Бу туга киэргэтиитэ хаддара үчүгэй барык табыллыбыт. Марын залга киирэн баран обычно зал киирдэхэ киһи хараҕар туохта быраҕыллааччы да хатты дии. Манна атмосфера Манеж, манеж курдук онтон киирбиппит салама агын боҕайанан турар хаддара хайыҥҥа атмосфера эмискэ баайы киирэн кэлэр. Чорооннор бааллар. Дьэрэ Дьэ саҕаланна. Күрэхтэһиибит саҕаланар буолла. Леонид Филиппов Амма улууһун Болугур нэһилиэгин тобиир эмиэ чаҕылхай ыччата Дыгын оонньууларын былырыыҥҥы үһүс миэстэлээҕэ. Уонна бу Леонид Филиппов Леонид Филиппов эмиэ яһанын эппитти. Сылын аайы эбиллэн иһэр онно буолу. Бээн эмиэ Николай манаан көрөрүм буолу. Сылын аайы эбиллэн иһэр. Онтон иллэрэһэ улахан баай эчийи ыла сылдьыбыта. Хапсаайдыы сылдьан илиитин олох улаханнык тоһута сылдьыбыта. Аха. Иннигынан иллэрэһэ старт кини куоттарбыта. Ону де былырыын кини кэлэн олус сүдү кисин үс месте буолан турда. Былырыын то кини үс төгүл үскэ 33 метра 0,4 сантиметр түһэн 5 месте тахсыбыта. Дьэрэ результаппыт хас эбитэ буолар? Бастакы попыткатын наһаа күүскэ ыстаммата быһыылаах дии. Оннук аха. Запас атык ыстанна. Дэрэһиинитер 31 метр 85 сантиметр. Оттон хата баар кини эбэр кыахтаах ыстанна бу. 31 метр 85 сантиметр. 31 15. Дэрэһиинитер Иннокентий Кольца. Иннокентий Кольца моментон былырыын үс төгүл үскэ. Хата курдук ысламмытын кэпсиир буоллахпытына 30 метр 6 түспүтэ. Быһырыга эмиэ кыраны ыстанна. Былырын кине үс төгүл үскэ 11 места тахсыбыт. Иннокентий Колесовтын оттон баҕайах коньуктааҕыта кэпсэтэ диэбиппит, онно туох диэбин эппитэ. Дьарыгым оччо суох диэн. Турар бэйэбинэн. Уонна туох кыах баарынан киирэммин оттон киирсэбин диэн. Бэйэтин баҕа санаата буоллааччы. Чүббаҕыс метра оҕоҕон алта сантиметр. Никитий Кольцов көрдөрдө. Дьэ Никита Новгородов, ото бу дебютант диэхэ хараҕа майа дьоруол Уус Алдантан төрүттээх 2 тыһыынча сыллаах төрүөх, хаамы эдэр буолбут буолар. Никита Новгородов Геракл дииллэр буолу дьэ. Бу уол ыстаныыта үчүгэй этэ. Былырыын орто үөрэхтэр Намҥа НПК-ҕа тэрийэн ыыппыттара күрэхтэһии. Бу. Ок, барда о. Куһаҕана охтук ыстанна. Онно. Тобу Никита Новгородов. 30 курдугу түстэ балахта. Онно бастыгытын кытта дьэр уол. Ону бу бастыгытын кыттара бу маннык көрөөччүтэ суох баар киниэхэ туһалыыр буолан сөп. 30 метр 92 сантиметр. Тоҕо этэргэ оттон депутаннар бу үс хатыҥа кэлэннэр тыынын уйааччылар хоҕойа орохортор. Оннук. Ону то быйыл киниэхэ оннук хоох. Дьэ Егор Свинобоев. Дьэ Свинобоевы. Бэйэтин аатын ааттаппытар аатта буол. Дыгын оонньууларыгар оттон биир хаамай перспективный уол аатын ылбыта. Хас да сылыгар барда. Онно дьэ кини быйыл кэлэн дьэ Икки дебютаннарбыт иккиэн почти биир сиргэ түстүлэр баар. 31 метртэн таһаарда уола Егор. 30 метр 17. Дьэрэ Николай Матананов уол дьэ быһыта таһаата. Оламааны. Батаан кыртабыс Николай. Оннук. Бэйэтэ Тааттаттан төрүттээх Николай Матаннанов Николай Матаннанов хата түһэрин дьэ билин адаснарын көрөбүт. Николай Матаннанов оттон Булок спортивная семьялар оҕолоро буллаани. Төрөппүт аҕата эмиэ Дыгын оонньуутун биир бэйэтин кыттыытынан киэргэтэ сылдьыбыт киһи буллаани. 32-ттэн лаппа таххан түстэ Николай Матаннанов. Онно билиҥҥи туругунан кини эрлээтик бастаан иһэр. Туруга үчүгэй курдук, Николай Аллах. Наһаа үчүгэй курдук. Эмиэ холку оҕустук ыстанна дии. 32 метр 59. Дьэ да, баһаамы баһаамы түстэ Николай. Оннуттан кини бу станыытан аралаахтык бастаан иһэр. Дьэ Дьулус Ноговицын былырыын үс төгүл үскэ 31 метр 34 сантиметр түһэн тохсус миэстэ тахсыбыта. Быйыл оттон адаснарын көрөбүт. Дьулус Ноговицын быһыта таһаата үчүгэй курдук олох. Дьэрэ, отуттан тахханы Отуттан тахханы түстэ. Атарыы уолтар былырыҥҥы көдүрүлүгэр тиийбэккэ сылдьаллар. Бары даҕаны. Оннук эбит ээ. Баҕар арылыахтара билин иккис ток. 30 метра 13 сантиметр түстэ. Дьэрэ Егор Филиппов иһиниитигэр Станыбыт лидера кэллэ. Оннук ото былырын кини Хаһыс станар эбитин токкуйдуу булах. Оннук була. 35 түһэр доохтуйа. Барда. Би, икки, үс, оо, хата. Отузара, олох эрэлээхтик 33 метрини. Түстэ, былырыын кини 36 метр, хаттон хаттен түспүтэ плана быйыл 33 метрин түстэ. Толханнык кайы хатаабата буола. Яһана эмиэ биллибит курдук дии. Яһана биллибит. Та манна ыстаныыга өлө яһана да билиннэҕинэ иһин биир результатын арый мөлтүүр буолла. Онно. 33 метр 17 сантиметр Егор Филиппов көрдөрүтэ. Иккис миэстэҕэ араата Николай Матананов. Николай Матананов. Павел Дружанов дьэрэ Чурапчы уола Туттан отутул бата батта. Отутул бата, бата оҕус хазара олар. Павел Дружанов отто былырыын 31 метр 65 сантиметр түһэн турарда. Үс хатыҥҥа. Быйыл да көрдөрүүтэ Көрдөрүүлэр арый мөлтөх дии былырыҥҥыттан. 29 метр 70 сантиметр. Дьэрэлсэ продягнаап. Буһуйдар былырыҥҥы буол. Быһыытаһа. Шө буолбут. Былырыын отбору бэккэ ааспыта дьыала. Олох чөтүк ааспыта. Намҥа ыытыллыбыт отбору. Бу. Хада. Отут. Отуттан отут бииргэ чугаһатта бу. Былырыын онтон кини көрдөрүүтэ Попытка диэтилэр да. Попытка. Дьэрэ Владимир Федоров. Бу заступ буоллаха. Манна тон тугук тэн көстө. Застуба огамман чудук станна Николай Парадягинов. Запастатык барда. Дьэрэ Владимир Федоров егинитер Нюрба Малыкай чата күөх Нюрбаттан төрүттэх уол. Оо, ыарахан оҕус эбитэ. Ыараханнык станна Отуттан нэһилэ таарда. Дьэрэ Владимир Федоров 29 метр 97 Владимир Федоров. Арыы ыараханнык станна Владимир. Оттон станытыр үчүгэй булааччы дии. Үчүгэй этэ. Олар иккис попыткатыгар арыллыы. Дьэрэ Алексей Воровскай эһиги нитиэр. Бу олох хараҕа умайа сылдьар бу маан хаса да эрдэ баайа кэлбитэ манна триумфка былырыын онто кини үс төгүл үскэ 34 метр бэһин ыстанан иккис места тахсыбыт. Хада! Хоксе. Хоу, хада, баһаам барда бу. Арый станыта арый табыллыбата дебат да. 32-тен таққан түстэ. Бу киһи Егор Филипповы иккис тоқар эккеретері болана. Былырын 34 метр бэһин түспүтэ үс хануга. Быһырга дьэ 32 метр 39 сантиметр түстэ. Дьэ блин Артем Варданян. Артем Варданян былырын эме 32-тен мин билеппинэн таққан ыстаммыта. Кини былырын 33 метр 32-ни түспүт эбит. Артем Варданян. Оо, хада. Оо, бакка барды Артем. 31-тен таһарда. Былырын тоту түһү түһэн элбэх киһи соһуппут Артем. Эмискэ баҕайы Артем Варнян тон туруга чөй курдук. Меттон Николай Бэн братым була Артем. Хаан, хаан брат. Нера Айсен Семенов Өлөөн улуһа. Былырын Айсен Семенов хаһы түспүтэ дире буоллаххына тэкэне үс төгүл үскэ 31 метр 15 сантиметр түһэн онус миэстэ тахсыбыта. Айсен Пока Бака 32-ни үс киһи ааста дии. Оннук. Оо, бүлгүрэн хаалла. Айсен Семенов попытка. Попытка буолла, сүһүөҕэ ойбото. Оннук. Бастакы Бастакы эргиир бүттэ. Эргиир бүттэ. Төм мантан көрдөххө Алексей Уваровскай тугу оҥорон биһэн сөптөөх киһибит. Оннук. Иккис попыткаҕа билигин Николай Матаннаановы көрүөхпүт. Марын хадда хаппаастаах баадыгыстаммыта дии. Өссө бэрэ бу. Тоҕусанан бары да бэллэрэ буолла иккис попыткаҕа. Оннук. Мин онтон Леонид Филипповы манна үс төгүл үскэ үчүгэй олох арыллатык киирэр улу ыйаһанаабытым ыарахан эбит. Бу ыйаһан эппитти. Онтото эмиэ оккор була диэбитта. Игинэн бу үс төгүл үскэ эмиэ олох үчүгдүк барааччы бу. Онто сүүрүүгэ кини фаворит Петр Старицын соҕунан сөбөстөөн. Оттон ыйаһана таккыппалла эмиэ сүүрэригэр эмиэ ыараатаҕай. Оннук буолар сөп. Тутум эргиргэ эмиэ туохата. Биир фавориттартан биирдэстэрэ буолла. Ол гыммата ыйаһана таккыппалаан эмиэ ыарахатын сөп. Дьэ билин көрөхпүт, билин болгурдартан аммалар бары. Ол быһырыгы хаддар үчүдүк бардана. Быһырыга үчүдүк барда. Отут иккиттэн лаппа таһарда. Аныска өссө үчүдүк барда отут үһү түһүүк. О. Эпте ди. Эпте, баһам эпте. Отут иккиттен лаппаны түстү. Отут икки аҥаарыйын була да. Оннук буолуон сөп. 32 метр 38 метр курдук эппит. Баама эпте. Дәренекети Кольцев сүббаҕыс метр 16 ыстаммыта. Быһырга дьахаһы барар. Гети Кольцев баада төбүлен кэбэйи улуһугар олорор. Жө баадык дыгын оонньутугар биле үс хатыҥҥа сиэгэн күөллэр Попытка. Сүүсчэкэ буолан кэлээччилэр биир футболка кэтэн бу уолларга ыалдьа билигин мэһэнаабартан сиэгэн күөллэр футболкаларын кэтэн баранна телевизор нигер ыалдьалар олорор. Оннук. Хас биирдии уол туманна фанатскай тохтордаах, фанаттардаах бээлэрэ. Хада Никита Новгородов номнуосуна оҕуста. Иннокентий Колесов түөттэ кылыйан кэбистэ, инньэ гынан попыткалаата. Онно. Так, бу уолбут эмиэ эптэ быһыылаах кыратык. Никита Новгородов 31-тэн лаппа тахханна түстэ. Кини бастакы результата 30 метр 92 аттыбыт. 92 дии. Ити 31 метр 76 түстэ ол. Ити болна эбэ. Дьэ, Егор Сивнобоев Бу Егор Сивновой биги төрө барата Станислав Сивнобоев диэн отто билин. Күүскэ тустан эрэр Көҥүл тустууга. Хайтон 4 килоттан орто яһаҥҥа биһинники болар. Эмиэ то отуттан таххан түстэ. Улаханнык эппэтэ Егор. Егор туга бүттээччи эти пока предела. Бастыы кыттар киһиэхэ үчүгэй отуттан таххана. Почти 31 курдук да. 30 метр 11 сантиметр. Бастакы тугар тиийбэтэ. Бастакыта 30 метр 17. Бастакыта тиийбэтэ. Дьэрэ, Николай Матананов көчүлэр буолла. Иккис попыканы. Бу Дьулустан Наговицын баранар. Оу! Попыккалаан кэбистэ. Бастанан иһэ атаҕын тэбэн кэбистэ буоллах дии. Онно Егор Филиппов көчүтэр. Билигин Павел Дуржана бастанар. Ну, Николай тоҕо көтүппүтэ буоллар, холобура, бу Матаннаанап дьэ. Матаннаанап. Уваровскай ин чугас соҕус сылдьар дидигинэн. Онно. Биир да школ баҕа баһарара дьиҥэрэ. Оннук буолла. Оо, дьэ. Табыллыбата астаныыта. Павел Дружанов икки уонаҕа сыллаахха томанна хаха бу многоборетін фанаттарын эмиэ соһутан турар. Дыгын оонньуутун отборочнай киирэн олох урут ханна даҕаны туохха да кыттыбатах бастыы куртиһиттэн Дыгын оонньууга киирэн. Оннуга. Элбэх киһини соһутан турарда. Гералиса Продадягана эһини этиэр. Милинныстаны уол манныгы туга попытка ем буолбута, засуптаан кэбиспитэ. Ок, нахар ахтан санна. О, куобаҕар олох баһаам барар диген. Куобаҕа олох чуоккай дии. Куобаҕа олох бакка барар. Быһыы таһаатына олох ныртыка бүлүүтэ ауа. Дуру буупут. 31 метр 38 сантиметр. Дьэрэ Владимир Федоров. Владимир хамыллыан наада буолла дии. Былырыын отто кини Дыгын оонньуутун отборочнайын ааһан баран көтүппүтэ. Кини Бүлүү Боотурга тиийэн массыына буддеспыта. Олар онтон эмиэ төһө да кис место буоллар ситиһилээтик хитиһиэн буотах була дии холуура. Онно кини бастырдыы бардаа дии массыыналар. Оттон бастырдыы бардаа дии. Онтон Любомир Николаев диэн кырдьаҕас бара. Билин даҕаны Любомир химбир баарын биллэрэ сылдьар. Тоҕус томторго, бу Бүлүү Боотурга сайын аайы химбир бээтин көлөһүнүн тоҕон улахан бириистэри хомуйа сылдьар. Бу да хайын кини киссэрэ буола, кэлэр хайын. Киссэрэ буола. Бу Алексей Варовскай көрөн кэби. Уоллан устарката күстээх. Буттан Николай Иванов атах оонньуутун маастарын быраата буолар. Эмиэттэн Дыгын оонньуутун хастык төгүллээх кыттылааҕа буола кини дьээдьэтэ. Ну уолун олох үчүгдүк быраатын бэккэ эрчийбит. 32-ттэн таххан түстэ. Сүүрэн иһэр кини техниката улаҕатын дии. Оннук. Кини бигэ төрө бара балтытаттан эмиэ атах оонньуутугар Манчаары призера иһин буолар. Бу Уваровскай кини. Артем кэллэ. Артем Варданян дэһиҥнитигэр уол ыстанан эрэр Артем Варданян буолларыттан бастакы тугун истибэккэ хаалбытым өйдөөн. Тотут бииртэн Тут бииртэн эрэ таххат. Заступ диэн буолла. Лаппа заступтаата дьыла. Лаппа заступтаата. Улахан баатык заступтаан кэбистик. Бу. Олох тугунан кроссовкатын улахан аҥаарынан заступтаата. Дэр Айсен Семенов, Айсен Семенов батта эмиэ фирменнэ көрүнэрдээх манна. Кини хапсаайга олох үчүгэй. Хапсаайга дьэ Айсен Семенов күнэ тыгааччы. Атахха киири, атахха киириитэ. Атахха киириитэ, уонна илииттэн тардыыта. Республика хапсаайга действующай. Боронса призера республика мастардыһыытыгар действующий чемпиона болар 75 кило. Оу, хада. Отуттан таһарда бу. То бу Асен Шимонов на характере хадер. Кайыга жулурна. Уҥуоҕа кыра буолла. Уҥуоҕа кыра, тонна то антропометрията бу дыгыҥҥа эппиэттиспэт оҕус кыра киппэ буолла дии. Онтон бу дьарык күүһүнэн, баҕа санаа күүһүнэн Айсен Семенов дьэ хайҕабыллаах дьыала. Үс эргиир буолла да? Дьэрэ билигин иһин итиэр Леонид Филиппов буол билигин оттон 33 түһэн бистаана иккискэ тахан хаалан сөп. Оннук. Бастакы попыкатын кэнниттэн иккиһэ метр курдук эппитэ. Онон билигин эбиэн сөп холобура кини. Рекордтоту төрдүн түһэ дьута болаата бу. Леонид Филиппов мин өйдүүбүнэ. Оу, эппэтэ өк. Бэтэ бэтте. 32-ттэн. 32-ттэн чуутаарда. Иккис попыкаты тиийбэтэ бала. Оннук буолах. Бу. Куһаҕаннык санным диир бээтэ бээтигэр. Төбөтүн быһар кистэр бу. Таа тиийбэтэх эбит иккис попыткатыгар. Оннук. Дэрэ, Никитий Колесов. Никитий Колесов көрдөрүүтэ. Отуттан таһаары наада Никитий. Кини сүппаҕа саҕа 16. Билиҥҥи туругунан 13 буолан иһэр. Ок. Эмиэ 29-тан таһаарбата. Отуту ылара ыарахан эбит дии. Оннук эбит. Дьарыга суох кии. Оннук буолар ба. Дигинэн дьарыктааҕы болортон 31 иин лаппа аһарар ол була дии. Аһарар этэ 32 игин. Оннук 32-ге чугаһатар. Куһаҕан отугуснааччы. Дьэрэ Никита Новгородов. Никита Новгородовпыт. Разбега бытаан баҕайы хаддан Никита. Оо! Атаға. Олорон хаалла. Сүһөҕүй бата дьэ. Ата үчүгэй баты баран иһэн дии. Оннук. Тобу быһыта таһаата эбиллэн сөптөөх уол. Уҥуоҕунан эмиэ үрдүк оҕус буолаах дии. Үрдүк оҕус эбит. Дьэрэ Егор Сивнобоев Мээх Хаҥалас. Тобу Егор Сивнобоев 30 метрэ 87 бастыҥ көрдөрүүтэ. Боотур спортивный клуб кэрчилэр. Заступ диэн буолла. Бээтэ Мээх Хаҥалас тумултан төрүттээх, бэһээ тумулгаттан көҥүл тустуу интерната, оннуттан көҥүл тустууга спортзал арылынна. Онтон Николай Прокопьевич Сипсеп тумул аҕа баһылыга Бээтэ энтузиаст киһи көҥүл тустууга бу тумул курдук элбэх ахсааннаах нэһилиэктэргэ киирсибэт буолаайы. Онтон олох элбэх Россия спорду маастарыйтан таһаарбыт киһи буолар. Дьэ, Николай Матананов үһүскэ астынар. Үһүс попытката олох астынабын диэн киирдэ. Николай Матананов Наконец-то манныгы попытката 32 метр бэһин тоҕус томмута. Мин көрбөртө Николай Матананов дьарыга үчүгэй курдук олох. Оо, күшө бадыкстанна. Олох. Оу. 33-кө чугаһатта да, иккис миэстэ таххан кэллэ. Николай Матаннанов. Дьэ, Николай, ох курдук оҥостон кэлбитэ көстөр. 32 метр тоҕо сантиметр. Николай Матананов, хада. Бу көрөр. Еще бадыкстанова. Атаҕай. Дьулустан Ноговицын эһигини тиэрдэ. Барар. Оо, эмэ бүлгүрэн хаалла. Тобу Дьулустан Ноговицын билигин Россия түһүлгэтэ ыытылла турар Россия чемпионата мастардыһыга. Онуттан Дьулустан Ноговицын тиэнэмэ кыттан сөптөөх этэ дьэ. Дигинэ. Онтон кини бу дыгыны талла. Действующий бу мастардыһык популярный аан дойду чемпиона бартын ситиһэмаһын да киһи мастардыһыга Дьулустан Ноговицын. Дера Байбал Друзанап. Байбал Друзанап билиҥҥи туругунан кини 12 миэстэҕэ сылдьар. Үс төгүл үскэ. Ниме киһи Уоллаахпын диир уола Байбал Друзанап. Бары көрүннэргэ кини барытыгар орто көһөттөрдө. Оннук кырдьааччы. Уо хара күүһүнэн барар ала. Оннук. Атаҕа атаҕын анньыныыта уо хабыта. Хара үлэни үллээбитэ көстөр уол элбэхтэ. Отуттан таһаарда. 30 метр, 32 сантиметр Байбал Дүржанов ман бастакы чулуу көрдөрүүтэ. Дэрэ билигин Алексей Портодьяконов Томполуха. Дэрэ көрүөххэ хайда барарын. Оо, тимтэрин халла. Олох үчүгдүк баран иһэн дьэ. Хаамай дьэ тугугар коронкатыгар куобахха дьэ. Онтон Алексей Портодьяконов бан бастыҥ көрдөрүүтэ 31 метрэ 36 сантиметр буолар. Онтон сиппэтэ буолар. Онтон сиппэтэ. Бу. Бу, оу. Күтэрэн кэбистэ иннэ. Иннэ сүдүк барар барбыта олор отут кинин лаппа түһүөн сөптөөх эбит бу. Дьэрэ Владимир Федоров. Бу Владимир Федоров төрөппүт аҕата, кини убайдара Дядялара олар бу аҕатын бигэ төрөппүттэрэ бары улахан спортсменнар буолаллар. СССР маастардара боксаҕа уонна көҥүл тустууга ол туһунан биһиэхэ халхыы кэпсээн иһиэхпит. Оу, уол дэ бүтэһиккэ ынырыктык эптэ. Онгомонтон 31-гэ түспэтэ. 31-и харбата дии. Онно. Мен Владимир Федоровтан бу станыытыгар өлбөҕө күүппүтүм холобура. Мин эмиэ 32-ттэн тахаарара булу диэн аабыт. Истээбэккэ такая. Истээбэккэ такая. Билигин дьэ очко очколорун быһаарсыыга дьэ 32-ни ааспатахтар туохтара аҕыйах аппатчыыр буолла. 32-ни элбэх буолааты. Онно Куваровскайтан ааспыт сайын 34 ыстаммыта билин бу 33-ка тирэрдэбэккэ сылдьар. Билигин онто кини Николай Матаннанов кытта кис мэсне удьаһаадаллар. Оннук. Оо, хада. Хада. Ыраатар буолла бу. Ыраатта. 33-тэн лаппа таһаардан адя. Егор Филипповка чугаһатар. Куобаҕа табыллыбата өссө батта. Куобаҕа олох табыллыбата. Ити тугар ыныт бастакы сыһыntар олох ынырты барда дии. Кылыыта олох. Баһаамы ыстанна бастакы сыныта кылыытыгар. Бу. Куобаҕа табыллыбатах эбит. Куобаҕа табыллыбата. Дьэрэ, Артем Варданян. Оу, кубо, тептериалла дело. Наша дык баран испита дигинен. Буругар. Буругар да икки таға кеннere уйбатылар. Билин хатлаһаны көрөхпүт. Бу онно бу. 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 Бу улла сыст. Разгону хүтэрэн көстө дии. Дәрі онно бүтэһик ыстанар 13 киһинэн барыга Айсен Семена Түмүктүүр. Түмүктүүр. Олох. Олох эмиэ хара күһүнэн бар. Оттон Айсен Семенов Ону сиин болла балаах отуттан такканастанан. Манна күүтүлүбүтүн курдук Егор Филиппов эрэлээхтик оттон бастаата ол гамманта уолтар чугаһатар буолан эрэллэр эбит. Наһаа түөттүү алтылыы бэстии метринэн хаалбатылар. Табаҕар бэйэтэ аргыйдык ыстаммыта. Хааллара хатабаталлар бар хааллара дэйэ. Оннук оттон Егор Филиппов бастаата иккис миэстэ Алексей Уваровскай, уонна үһүс миэстэҕэ Николай Матананов. Николай Матананов үһүс миэстэ тутум эргиргэ буолбута эйиэхэ соһуччу буолла да холобура. Бэйэн хада хыналыгын. Туохха диигин? Үһүс үһүс миэстэ таххыбыта Николай Матананов. Ыстаныга да. Оннук. Э, соһуччу буотах буолла дии. Тахыахтаах киһи таҕыста. Тахыахтаах киһи таҕыста. Оттон манна Леонид Филипповы үсүһүөр олох киирии ханаабыт. Ыстаныыга бу основной лидердэртэн марын эппит уолаттарбыттан Артем Варданян уонна Владимир Федоров ыстаныылара бу лидер дьоҥҥо мөлтөхтүк ыстаннылар. Холобура, кинилэр бастакы бастыыр иһин анньыһар дьоннор буллаа. Дьоннор буллаа. Ол иһин көрдөрүүлэрэ мөлтөх оҕус. Тонна Леонид Филиппов кинеме Эми үчүгэй кибэтэх олура. Бәтин көрүҥэ буллаа дьо. Бәтин көрүҥэ. Манна одурут отут төрдүн төһө дуу киһи отут үһүн ыстан хадьуолга кинитен үч үч тэһэр кибэтэх олура. Оннук. Онтон эмиэ уопсайга хон таххан сөп буолла дьэ Охсор буолла билигин. Бээтин эрэнэн кэлбит көрүҥэр холобура үчүгэй киирбэтэх буолар. Та билигин тутум эргийбитер аны билигин Уваровскай. Варовскай. Былырыын то Варовскайын икки икки үс үс түмүк кэнниттэн 14 очколаах иккис миэстэҕэ дьылта. Артем Варданян былырыын үс үс көрүҥ кэнниттэн 10 очколаах этэ. Олох лаппар лахты бастаан испитэ. Дьэ бу быйыл баас Артем Варданян дьэ бастыыр буолла, билин бээтин көрүннэрэ хаалла. Таас сүүрүү уонна хапсаҕай диэн буолта. Онтон ох саатыгар былырын эмэ сыһынан көспүтэ. Дьэрэ көрбүт курдук атах оонньуутун хаам өттө үчүгэй түгэннэрин биһиги режиссердарбыт, биһиги операторбыт шоу-база устаннар номнуо оҥорон таһардылар. Иһини терто бу омуктуу этэр буоллахпытына атах оонньуутун хайлайтайан буолар. Ону көрөн кэбиһэбит. Онон дьэ быйыл бастакы күн кэнниттэн ону кимин Алексей Уваровскайын мас тардыһытыгар он иһэ кирера ыархан. Олох ыарахан. Былырын кини 12 киһиттэн 12 месте буолбутай. Онно. Онон дьэ интиэтэ киниэхэ эмиэ адахтыан сөп холобура. Билигин оттон механаабар холобура кини станыга кис буолла, билин тутумугар холобур бастыыр түгэнигэр үс очколаах буолар. Икки көрүн кэнниттэн. Онно тече эдэр уолу кытта кисэн биһэн сөп буолаа дии Никитаны ин кытта холобура. Маагар дьэ. Оннук. Тэ 16. Хаамы олох куһаҕана 16 очколаах кыһык. Алексей Воровскай. Билигин механаабар кини тутум эргиир отон республика Саха Республикатын аан дойду рекордсмена хата буолаа дии. Оннук аа. Хэтте 11 метр, хэтте 11 дастан эргиэр. Холобура кини 2 минута. Баһаама да Баһаам элбэх. Онно республика аан дойду рекордсмена болар тутум эргирге. Онто дыгын оонньуутун рекорда 6-18. Оннотон эмиэ Алексей Воровскай. Ами Алексей Воровскай. Каяханчар. Алексей Уваровскай мас тардыһыытыгар жеребьевкатын көрүөххэ баарды. Кимнээҕи да киирсэрин кини холобура Иннокентий Колесовы кытта киирсиэн сөп. Иннокентий Колесов кэбээйлэр буллаа дьэ. Биир хамаанын үлэ үлэ көстөхтөрүн отто. Уонна бу хаҥа киирбит Новгородов Никиталаах Свинобоев Егору кытта. О, Свинобоев Егор абаһа мастардыга. Өдүгүн былырын дыгын оонньууларын отборочнайыгар Артем Варданяны Антон Тоттонтайн кайтлаан турардаахта. Олоҕо үчүгэй мастардыһыга бу. Онон быйыл даҕаны кини механаавар сүрдүк кисэрэ ола. Мас тардыһааччылар элбэхтэр эбит туохха. Мастаргар үчүгэй болот. Оннуга элбэхтэр. Тэти Алексей Уваровскай уонна Леонид Филиппов кисэхтэрин сөп. Интэриэһинэй киси буолан сөп мастардыга. Онтон Николай биһи бары Иэн истэн көрөн билэбит, эн орто уолун эмиэ үчүдүк бу многоборьенан утумнаахтык эрчиллэн эрэр. Туруга хайдаҕый? Онуттан бу уолтарытта кини уон хаҥас киирсиэ этэ да. Оттон билигин отто эрчиллэ сылдьар. Ыйааһынын иин эбэн убайнаан Артем Барданянын залга сылдьаллар. Эрчиллэллэр диэн. Эрчиллэллэр. Кыралаан эбиллэн иһэр. Былырыын быллаана орто үөрэхтэргэ бастаабыта. Ол бастыырыгар быллаа бу манна кыттар уол уол бу Новгородов Никита агин боланнар киирсибиттэрэ. Кайталаабыта дьэ. Онно кайталаабыта. Эпэ. Тыстаныытын иин хаҕа бэнэрэр. Нормально. Дьэрэ, түмүк таҕыста. Ол курдук иһи бэйэтэ караҥыта көрөөт Егор Филиппов 33-87, Алексей Уваровскай 33-36, Николай Матананов 32-9, онута салхытын иһи бары бэккэйэн көрөлөрөҕүт. Леонид Филиппов 32-38, Никита Новгородов 31-16, Алексей Продягинов 31-38. Хада Алексей Продягинов чүйдүк ыстаммыт. Былырын кини үс хатыҥҥа бу алты син месте буола буолбатах була дебутта. Онон быйыл кини Куһаҕан оҕотук бээтин тукун халаата. Артем дьэ 31 метр 19 хэттис месте таҕыста. Онон дьэ бээтигэр эмиэ ыарахан былаһынын тардан кэбистэ олура. Артем. Владимир Федоров эмиэ тохсус месте да? Онно. Тэбилин тутум эргирбитин көрөбүт. Онно. Тутум эргир диэн тутум эргир манна. Да, ахан көрүҥ эмиэ. Фаворит. Тутум эргир кэнниттэн осунан бу киһи илиитэ туга эт барыта көһүйэр диэн ааттылар диуолтар. Хайдаҕа иннэ. Маннаттан быччыҥ барыта үлэлиир эмиэ көрүҥэ дии. Интириэһинэй баа көрүҥ. Киһи атаҕа эн ола быстан хаалааччы. Сиһин, сиһин кытта быстар. Илии. Илиире ботах. Саннын, Туох сиһин. барыта я. Маннаттан урут тытым эргиргэ Бүлүү Балаҕачыттан кэлэн Николай Николаев эргиэн бэһинтэн таххан эргиэн дьэ барыбытын олох уһууһаа олох абытай диэн буолта ол кэнниттэн өр баайы турбута онтон дьэ Петр Старостин кэлэн эргиэн эмиэ олох барыбытын соһутан турардаах кини бэһин сэттэн эргиппитэ улаати онно ол кэнниттэн дьэ уолтар 6 уонга кырагарлаан тиийдилэр онтон билиҥҥи туругунан рекорд 6 18 буолар. Кырдьык оттон Николай Николаев Бүлүү Балаҕаччытын уола кэлэн манна олох соһутан турардаах, оннуттан туох диэн буола. Кини бу лепто урдаҕа дебээтин тугун. Бу кыргый уолтар киисэттерин дыгыҥҥа хөпөбүтэ. Оннук баалла. Бастакы стереотибы дигинэ дьаппыта. Онон кини сырдык аата билиҥҥээҥҥэ диэри бу биһи кэпсии олордохпут дии холобура. Эһиэнигитигэр бэйэтин санаатын үллэстиэҕэ, кэпсии ипсии кэллэ. Бу Дыгын оонньууларын өттүтүгүлээх кыайыылааҕа, Дыгын оонньууларын рекордсмена өр кэмнэргэ уонтан тахха ыһылта бу Дыгын оонньууларыгар олоҕун анаабыт. Биһи тон тыыннаах улуу киһибит диэххэйиҥ Уйбаан Бүллүүскай. Уйбаан, үтүө күннэн. Үтүө күннэн буолуохтун, күндү сахам дьоно. Күрэхтиһиибит дьэ кэтэһиилээх дыгыммыт оонньуута аҕаланан номнуо бастыы көрүҥ түмүктэннэ диэххэ сөп. Көрдөрүүлэр дьэ соһуччу буоллулар. Сорох уолаттарга диэххэ, билигин онто иккис көрүммүт тутум эргиирэ. Оннук. Оттон бу бастыы көрүҥ кэнниттэн кимтэн соһуйдун, оннуттан туох соһуччу буолла олора? Бу Дьулустан Ноговицын 11 буолбута дьэ кырдьык. Бу уоса түмүккэ охсуулаах буолара буолуо диэн хабаҕалыыбыт. Уонна онтон Артем Варданянтан арый хайаатым. Кини көрдөрүүтэ арыйча үрдүк буолуо дуу диэммин кэтэспитим. Ата Егор би попытканан онтон бэйэтин көрүҥэр эрэллээхтик кыайда. Эдэр уол Алексей Уваровскай күүтүллүүтүн курдук эмиэ үрдүк көрдөрүүнү көрдөрдө. Оннук. Оттон Николай Матаннанов этиэххэ сөп манна. Үс месте атаста. Бэккэ станна дии. Бэккэ станна Коля буллар ыйааһына имлиин тахса сылдьар кэмигэр үчүгэй результаты көрдөрдө диэн. Леонид төрдүс буолла. Не? Оннук аха. Отто уопсай ылан көрдөхпүтүнэ бу үс төгүл үскэ арый даҕаны урку көрдөрүүлэргэ олох буолта тиийбэтилэр холобура. Былырыын бу Алексей Вараскы 34 ыстанан үс хатыҥҥа үс месте, иккис месте тахсыбыт плана быйыл кини 33 ыстанан бу иккис месте буолла. Онтон Егор Филипповын боллар 37-тен 33-ка Атын Егорга туох турбута улахан күүскэ ыгылыйбакка ыстанааһын холкутук. Кини кыһыла хатаабыта олорто бары да болла. Барын сөп этэ болла. Онтон бу Алексей Уваровскай боллар туох ыйааһын арый таҕыста билигин хэттон бес хэттон төрт курдук сылдьар ол иһин эмиэ интие ыстанарыгар биллэр була. Онно Дыгын оонньуутун ыстанар сирэ арыйча умса туга сирэ. Тахте. Ол иһин үс хатыҥҥа манна боллар көнө уонна бу дорожка наһаа кытаанах уолаттарга арыйча ноҕуруускалаах оҕустаналларыгар. Хата тэҥҥэ барыта ааста бу хаас республика чемпионатыгар манна элбэх уол эчийин бута. Эпэ. Дьэрэ билигин онтон тутум эргиир. Буттан хақылар эмиэ бэйбит олох көрүммүт. Бу Аннаттан маннайгынан республика рекордсмена эһигинитигэр бу ханнытыгар тейп диэн билиҥҥи аныгылыы спорт ирдэбилинэн баран иһэр бу былчыннары харыстыыр туохтаах таххана Алексей Уваровска олордо. То бу уосуна Алексей Уваровска туһунан кылгастык кэпсиир буоллахпытына кини билигин биир хастаах ИФКИСка иккис курска үөрэнэ сылдьар. Киниттэн төрөөбүт уонна улааппыт күн сирин көрбүт сирэ Кэбээйи улууһун Мастааҕы нэһилиэгэ Мастааҕы нэһилиэгэ буолар. Дьэ, уолта бардылар. Уолта бардылар. Билигин онтон бу Алексей Уваровскай төрөппүт аҕата Егор Уваровскай Егор Афанасьевич көрө олорор буолуо. Киниттэн бэйэтэ учутал идэтинэн ийэтэ эмиэ көрө олорор буолуохтаах. Ийэтэ эмиэ учутал, библиотека үлэлиир. Онута буолуох интеллигеннэр уоллара дьэ бу спортка сыстаһа дьэ булай. Убайа Николай Иванов оттон Механавар спортка угуйан дьарыктаан Манчаары оонньууларын призера буола дьыбыта Алексей Уваровскай атах оонньуутугар эдэрдэргэ Үөһээ Бүлүүгэ Онно рекордсмен республика рекордсмена диэххэ эттон биирдэргиэн Эттон биирдэргиибит. Оттон республика работах аан дойду рекордсмена буолла. Эһэнни тиара. Тонну курдук бу өбүгэлэрбит барахсаттар бэлэхтээн хаалларбыт көрүҥнэрэ Упражнение диэххэ көрүҥ быһыытынан билигин. Хада, Никита Новгородов улаханнык хаалсыбакка баран иһэр да. Бу Никита туга үчүгэй, тутумугар эмиэ үчүгэй. Лаппа үчүгэй буола эбит аха. Бу. Олох хаалсыбакка баран иһэр. Мин тыл манна олох Алексей Воровскай Тутум эргииригэр оттон туох дьэ киһиттэн элбэх эрэйэр көрүҥ. Манна элбэх киһини сылаппыт элэппит. Сиэбит көрүҥ. Сиэбит көрүҥ Киһи элбэх тугу барар баа манна. Манна дьэ киһи уйана хатана манна көстөр. Тулуура, дьулуура манна көстөр. Артадыгар еще батык баран хэнне бу илилерин араран кэбэһэчтэрди кыһылаах баат. Николай Матаннанов 16 сыллаахха. Биирдер кибитэ. Биирдер гиэн баран палкатын эти луҥкаттан таһааран кэбиһэн тохтотон кэбиспиттэрэ. Элбэх кыылаах. Онтон ол кэнниттэн пока оннук түгэн хатылана илик. Онно. Дэрэ, уолта барылар да барылар, олох тохтобулу хоох. Онтон Дыгын оонньуутун рекорда 6-10 болар. Былырын бу Алексей Уваровскай оҥорбута. Быйыл да онно тиэрэ ду тиийбэтэ да көрөбүт. Тиийбэт буолла оттон. Алтон Хада Леонид Филиппов бэккэритиэн сөп буолла манна. Алтон иккитэ эргийдэ бу Алексей Уваровскай. Леонид Филиппов оттон Алтон иккитэ эргийбитэ то ырааттаҕа дии. Алексей Уваровскай ыйааһына таххыбыта сразу биллибит. Көстөр. Ити төһөнөн уолатта халыҥыллар да бу тутум эргииригэр көрдөрүүлэрэ кыччыыр. Холобура манна хаама ыарахан дьэ Владимир Федоровка уонна Егор Филипповка дьэ. Бу Егор Филипповка хаамай ыарахан көрүҥ бүгүҥҥү күҥҥэ. Онно. Алтон түөт диэтилэр. Алтон түөт диэн буолла да? Алтон түөт биэһин аҕыс. Алтон түөт биэһин аҕыс дьэрэ билигин тон иһи инигитигэр эргиэ кириҕэ кэбээлэр эмиэ биир эрэллэрэ Сиэгэн күөл чулуу ыччата Иннокентий Колесов уонна кинини утары таххан тэҥҥэ кэккэлэһэн эмиэ бээтин күүһүн уоҕун көрдөрүө Артем Варданян Артем Варданян тот былырыын тутум эргииригэр 61 эргиэн төрдүс миэстэ буолбута онон дьэ кини билигин олох кыһалыннаҕына эккэрэтэр билигин эккэрэтэн сөп уонна былырыын 61 элбэх улар эргийбитэ дии уонна били бастакы иккис барбыт манна оттон инники бар барбыкка преимуществолаах буолан Артемҥа оттон холобура үчүгэй буолла диме инники таххар тутум эргииргэ холобура тэннэһии түгэнигэр сүүлээн балыанньа дьа Онно. Ото билин бу Алексей Уваровскай эргийбитин кэнниттэн бу онно ханаан кэллэххэ кини олох сүүс бырыһыаннаах кыайыны оҥорбото бу манна билина алтон иккитэргэ. Билин уолаттар алтон төт. Же. Онно. Билин эккирэтэллэр. Алтон төт. Леонид Филиппов тэккирэтэр бу Артем кырта уотта бааллар эбит. Чивновоев Егор даҕаны оҥорон биһэн сөп. Ону курдук буолуон сөп гынан баран дьэ алтыаны ылар ыарахан. Да бу биир-икки ити эргиир үрдэ элбээ билэ. Оны эбиэххэ дылы олох элбэхтэ үлэлиэххэ наада. Анааҕар холуура биэс эргиириҥин сразу эбиэм дии саныырын оннук уустук буолар. Онно. Элбэх дьарык түмүгэр бардылар. Бардылар. Дьэ уолаттар эргийэн хаҕалаатылар. Оттон бу Никитий Колесов туһунан кылгастык кэпсээн аһарар эрэ буоллахпытына кини оҕо диэн көҥүл тустуунан утумнаахтык эрчиллэ сылдьыбыт буолар. Амма спортивнай оскуолатыгар тиийэн бэйэтин холонон көрө сылдьыбыта, аҕай холонно үөрэммитэ. Оттон кини төрөппүт аҕата бастакы тренерэ буолар. Ол курдук Петр Николаевич Колесов билигин тохомойох иһин биһиги кэбитэр суох. Билигин оттон кинини. Хаам өттүк күүс көмө буолар киһитэ, поддержката Анна Никентьевна буолла, Колесова ийэтэ төрөппүт ийэтэ. Онон билин Никентий Щербатык Кэбээйи улууһун спорт управлениетыгар үлэлии-хамныы сылдьар. Онон Кэбээйи улууһун спортка таһаарыылаах үлэтин халҕаан мантан өссө күүскэ таһаарар уолуйаммыт. Эрэнэ кэтэһэбит. Билигин оттон Артем Варняны кытта олох тэбис-тэҥҥэ баран иһэллэр. Баһыйан иһэр Кеша. Кеша өссө баһыйан иһэр. Иккиэргииринэн. Артем Варданян отон биһи биир опыттаах бөрөбүт буллаады. Оннук. Артем балайда гытын 2012 сылтан. 2012 сылга кидде кирет биле хапсаайга айын кытта кистеригер олох. Абытан киси буубута же. Олох хамы ырахан киси онно болду. Эйе Онно бу тутум эргир кэнниттен бул киһи жаха күүрэр бу көрүн кэнниттен. Онтон бүтэһигин эргиэн баран бастыы пааранан Артемнун киирбити. Ол хапсыы билиҥҥээҥи өйбөр ба. Ыһылаах ыһылаах дэтиҥаһаннаах киси онно бол онно болбута. Артем дьэһитэн алла киһитин. Сыйа баҕайы Артем биир тэнник биир тэнник бара Кешари бытааран биэрдэ. Оо, хада Кеша уласта. Ыарахан балыанньаттан таҕыста. Оннук Артем Варданян да. Биэни ыллылар. Ол кэнниттэн тэбидэ да көчөтөлүк булаати деген онньут. Хас Аха, то бу эргийии манна то полностью икки сатаҕынан бу эриэн аҕалан оҥордоҕуна эбитэ, үктэннэҕинэ эбитэ ааҕыллар. Дьэ да. Биэһэн тоҕус биэһэн аҕыс диэн. Артем Вардинаан былырыҥҥы көрдөрүүтүгэр иккинэн тиийбэтэ. Кини былырын алтыан биирдэр киирбитэ. Оттон Иннокентий Кольцов былырын бэһин тоҕустар киирэн кини сэттис миэстэҕэ тахсыбыта. Онон дьэ уолтар быйыл биирэ бэһин аҕыс, биирэ бэһин тоҕус да? Бэһэттэ. Бэһин уонна бэһин аҕыс. Онон дьэ билин. Оттон манна бу билиҥҥи кэммит охсуута үрдээх улахан була. Уотта үчүгэйдик дьарыктаммат, толору дьарыгы ылбакка дьалар диэх. Күрэхтэспэккэ эҥин. Онон манна дьон эргэ баар эбит буолар дьэ төһөлөөх ыһыы-хаһыы баар буолуой. Уолаттар ити мин эппит биэс миннааны эбиэтилэр булаа да. Отой баан эйиэхэ холобура бу биир дойдулаахтарын, дьоннор ыһыылара-хаһыылара төһө күүс көмө буолар этэй холобура кыттаардахына? Үрдээх булаа дьэ. Кинилэртэн күүс уох энергия ылан киһи иккистээн тиллэн кэлэн күрэхтэһэр этэ. Үрдээх үчүгэй булааччы. Билин дьэ уолаттарга ону ханыыбын бу уолаттарга үрдээх ыарахан билин күрэхтэһэллэргэ бээлэрэ дьэ ис ис истэриттэн дьэ хаамай хаамай уолаттар бу киирдилэр бата. Аты икки Филипповтар киирдилэр. Э, Филиппов уонна Матананов киирдилэр. Матананов. Это баһаамай Уонна Коля киирдилэр. Элбэх киһи оттон дьэ бу уолтары фаворит куһу быһыытынан ааҕар. Элбэх уолтары киһи дьэ бу уолтары бастыы иккис место булуохтар диэн сэрэйэллэр. Ону да билин көрөхпүт. Ким тутум эргиргэ үчүгэй бэлэмнээх ол бары. Дьоннор Егор э, кими Николай Матаннанов бу трамбл кэнниттэн улахан дьарыга суох диэн сыаналыыллар эбит. Көрөн аахтахха, ол эрэн Коля быйылгы сезоҥҥа хаама дьарыктаах киһи бу Николай Матаннанов буолуо диэн. Оттон ити бэйэм көрүүбүнэн билэр уолаттарбыттан ылан көрөн эттэххэ, билин бу тутуҥҥа арыычча кыратык хамнаан ылла Коля. Ыарахан соҕустук эргийэн таҕыста. Егорга дьэ баһаама ыарахан көрүҥэ буолар. Егор дьарыга чаҕылхай буотах диэн билиниэххэ наада. Аһаҕастык этиэххэ наада. Аһаҕастык этэн дьоҥҥо сэргэҕэ тиэрдиэххэ наада. Оттон бэйэтэ билигин үлэлии-хамсыы дьон буолан үлэтигэр сүндээн мэһэйдэтэр. Ол эрэн баҕа баһаам була. Опыт элбэх опыт. Кыдьаас бөрө була. Кыдьаас бөрө. Дэр уолта барылар да бараллар. Ол эрэн олох олохчу барах барахпакка сылдьар булай. Им бии дьарыктаах хамсыы дьарыгынан баран уруккутун курдук чаҕылхай дьарыга ох диэххэ. Дьэрикисии барар Николай Матананов билин хаалан иһэр иккинэн. Онтон манна ылан көрдөххө, эттэххэ, то Егор Филипповка үрдээх элбэх киһи ыалдьар. Киниэхэ оттон күүс-көмө буолаллара буолуо. Оттон бу хаҥаластарын, сиинэлэрин барыта билин телевизор диэр олороллор буолар. Онно хака дьоно эҥгэтэ бары билин дьэ бу дыгыны көрө олордохторо. Онно. Коля ыйааһына таххыбыта көстөр. 15 17 курдук. Билин арыйча хаппы Егор тохтообот. Көрө бу курдук бар да бар. Биитенни баран иһэр. Оу, 5-2. Егор Филиппов 5-2 тергидде. Үчүгэй куһаҕан оҕотугар. Куһаҕан оҕотугар киирдэ. Кинитон былырыын бастакы миэстэни ыларыгар үс хатыҥҥа бэһин алтан эргиэн тутум эргигэ тохсус миэстэ тахсыбыта. Быйыл буолла кинини бэһин икки эргийдэ. Николай Мадананов дьиктитик түрдүн тоҕустар эргийдэ. Ити концепт уопсайга. Ити охсор. Улаханна охсоро булу. Егор олох үчүгэй эргийдэ диэххэ сөп. Билигин де бу Леонид Филиппов Такарызминкаланан эрэр. Онно Алексей Протодьяконов. То Алексей Протодьяконов быһыы таһаатын олох ныртыга биллибит. Көрөн бараммын олох соһуйдум эбит. Чиккинним неха. Эдэр дьоннор күн түүнэ биллэн иһэллэр. Өрдөө үчүгэй киһи көрөрүгэр. Алексей былырыын Дыгын оонньуутугар алтыс киһинэн путевкалан киирбитэ. Намҥа олус үчүгэй кыттыбыт. Уонна билигин де бу Эт-хаан өттүнэн, өй-санаа өттүнэн биллибитэ үрдээҕин көстөр. Ыстаныыта үрдээх үчүгэйдик ыстанна. Онно. Дэрэ уолта барылар да бардылар. Леонид Филиппов оттон былырыын үс хатыҥҥа Будыгын оонньууларыгар үс миэстэ тахсарыгар кини тутум эргиригэр алта он биирдэргиэн иккис миэстэ буолбута. Онтон Алексей Продягинов төрт наастаргиэн он иккис миэстэ буолбута. Мен Алексей Продягинов дэ былырыҥҥытын куһарара улу. Бит даҕаны былырыҥҥы кисүт уолтартан бээлэрин результаттарын үс төгүл үскэ даҕаны тутумҥа даҕаны ким да эппэккэ сылдьар. Арай бу Алексей Прозягадов кыры-кыралааны билэр. Оччоҕотох. Онон дьэ көрөхпүт Томпо уола Алексей Прозягадов дьэ бу Леонид Филиппов биир лидери кытта тэбис-тэҥҥэ баран иһэр. Леонид Филиппов билин уоттар результаттарын барытын билэн иһэр. Ол иһин кини дьэ билин кэрэтиэхтээх. Олохтох көрө бүкү олох тохтообот Леонид. Тутум кини эмиэ биир күүстээх көрүҥэ буолар. Леонид Филиппов. Онно. Алексей Пердьяконов арый бу Роһа уон иһин буолан арый чыгырҕатыахчы курдук. Буолаар гынна. Дебии мүйтэ хаалла. О, Леонид Филиппов бэккэ баран эрэр. Ото таҕыс. Алтону, алтону улара ула. Маннык тугунан бардааны. Ылыан сөп. Манна бириэмэбит арый хойутаан барбыт диэн манна биһиги кулгаахпыт биллэрдилэр. Иннигынан билин кыратык көннөрүөхтэрэ. Ол иһин төчө баһырды туга көрдөрүүтэ. Биир мүнүүтэ отудаҕыста. Дьарыкка Леонид Филиппов холкутук кэлэн биэһэн биэһи биэ алтан эргийэн барар этэ. Онон туйун көрөрбү курдук куоһаран эрэр. Бу, хада. Чугаһатан сөп буолла. Биэс секунда Биэс хаалла. секунда хаалла. Ээ, алтоҥҥа тиийбэтэ дии. Биэһин аҕыс. Биэһин аҕыс. Атаҕын уурбата быһыылаах. Иннэ билин судьялар точно тугу биэриэхтэрэ. Алексей Прозягинов дьэ төрдүн биирдэ эргийдэ. Былырыҥҥытыгар эмиэ тиийбэтэ. Былырыын тохолобура төрүн аҕыстар киирдэ дьэ. Былырыга төрдүн биир. Алтон эбит. Хада. Алтон буолла. Эти ааҕыылара били табылу хойутаан үлэлээтэ буолах биһиэхэ экраҥҥа. А так иннэ бу помоска тура судьялар үчүгэйдик ааҕарда. Онон дьэ Леонид Филиппов Алтон эргиэн билиҥҥи туругунан Никита хаста киирбитэ? Никита биэһэн аҕыс. Биэһэн аҕыс этэ. Биэһэн аҕыс. Леонид Филиппов икки сиэрнэ. Икки сиэрэ. Итиэн буолар. Дьулустаан Ноговицын уонна Айсен Семенов. Тахханнар дьэ билин. Эргийэллэр билин. Эргийэхтэрэ. Дьэрэ, уолаттар тахханнар эргийэн эрэллэр. Айсен Семенов бу дыгын оонньууларыгар бу кэнники сылларга биир хаамыы кыра уҥуохтаахтара буолар кининтэ метр хэттон ол гымматтан кини киппэ уол онон бу дыгыҥҥа дигинэн кини антропометрия толох хөп түбэспэт курдук ол гымма бу баҕа күүнэ баҕа күүнэ дьулуур баҕа модун санаа күүнэ Алексей Семенов бэйэтэ көрсө хэмэй наһаа үчүгэй уол кэпсэттэххэ Өлөөнтөн төрүттээх киниттэн ыйааһына аҕыс биир килэ Красноярскайга үөрэх кыһатын ылбыт уол оннуттан манна биир тувинец табаарыһым эрийэн бүгүн билсэ сырытта Айсен Семенов үчүгэр киирэр шанстаах тайан онтон манна биһи Красноярскайга үөрэммит оҕолоро кинини эмиэ манаан көрүөхпүт диэн биллэрбиттэрэ иннигэн онто биһи бу дыгымын оонньуубутун атын регионнар эмиэ маныы олороллор үрдээ үчүгэй дьэ табаарыстар баар буоланнар дойдубут араас муннуктарыгар уоттарга ыалдьаллар Айсен Семенов бу Дьулуһар иччи баһыйа. Тутан иһэр олорон мүнүүтэ кэнниттэн арыычча Айсен бытаарар буолааччы. Онтон Дьулус буоллар биир тэнник баран иһэр. Ок, нэтэмти. Айсен илин арарам истэ. Айсен Сэмэнэп хомойуох иһин 35-тэр эргиннэ. Айсен оттон күнэ мастардыһыга имбиэр Бээтин көрдөрүүгэ ииханыбын кини оттон онно тыккылаахтык киссэҕэ оттон действующая республика чемпиона буолла. Онно. Мастардыга 75 кило. 75 килоҕа былырыыҥҥы чемпионат хаайна болар чемпиона Асия Сэмэнэ иккис курукка Николай Матаннановтыын киириэхтээх. Оо, да. Элбэх баардаах киси болар. Дьустаан Агиевсын Айдара бытаан курдукту. Бу бэм харахпынан көрдөххөттөн Дьулустаан Ноговицын былырыын үс хатыҥ олох ыран хаабыт этэ. Яна наһаа олох хатан хаабыт этэ бу ырыа көрдөххө олох тото аһыы ыһытар. Онон бэйэтэ бу мастардыһар тугунан көрүҥүнэн таххан киисаайдар. Этинэн сииннэн. Биэһэн үс. Биэһэн үс. Дьулустаан Ноговицын онно бэйэтэ да соһуйбут этэ. Ыйааны бэйэтэ барар баран барбыт этэ. Кини аһылыгын иин туппат хайаабакка. Оо, дьадьаһай ыарахана. Оҕоттор нэһиилэ хааман тахсаллар. Уйбаан маннык эмэттэн өлбөхтөргө эргийэ. Баснавис гынар ыарахан буолтаах бу кэнниттэн. Үрдээх ыарахан диэннэ секундаанна бааллар. Көмөлөһөр уолаттар нелер массажтаан хайаан бу күрэхтээр уолаттарбытын чөллөрүө түөрэр. Дөһүндээл бөөлөнү ыыталлар. Оннук. Дьэрэ билигин оттон эһиги ниитэр тахханнар бээлэрин күүстэрин холонуохтара Мэҥэ Хаҥаластан Егор Свинобоев уонна оттон Ньурба Маалыкайын ыччата Владимир Федоров. Владимир Федоров оттон манна эмиэ фаворит быһыытынан элбэх киһи көрөр этэ кинини будыгын оонньууларыгар онтон үс төгүл үскэ кини табыллан ыстаммата чиҥинэн Кини үчүгэйдик ыснааччы дии. Атаҕа оонньуутун отто спорт мастера норматын толорбута куобахха. Онно. Владимир Федоров былы хайын иһин үрдээх үчүгэйдик ыстынар буолааччы. Оттон бу кырдьык билигин бу дьарыктанар условия хуоҕа ол оҕустаа дии уоттары. Оннук ба. Киэҥ-куоҥ сирбит суох ыстанар сиргэ. Ну уоттар ол кыра тренажерный залларга дьоннор дьарыктаннылар. Ону ол иһин ыарырҕаттылар. Билигин манна толору барыта үлэлээн, үчүгэй баатык урукку курдук эбитэ буолла уотта көрдөрүүлэр эмиэ атын буолат. Уонна бу күрэх дыгын оонньуутугар кэлиэхтэрэ дылы өһөрдөөх элбэх күрэхтиини ааһыахтаах этилэр була. Отбор боҕо. Отбор боҕону ааһан, турнирдарга кыттан. Оннук аача олохокка тэнийбат. Дэрэ киисиибит саҕаланан эрэр, уотта баран эрэллэр. Тобо Егор Семеновоев бэйэтэ тумултан төрүттээх, Мэҥэ тумулуттан бигэ төрөөбүт үһүлэр. Оттон өссө биирдэ санаатын аһара Маарны мэҥэ кэпсээбитим бу Егор Семенов бигэ төрөөбүт быраата Станислав Семеновоев диэн билигин эдэрдэр ортолоругар күүскэ туста сылдьар уол буолар. Саха Республикатын биир инники эрэлэ, лидера. Онуттан бу Егор Семеновоев эмиэ оҕо сылдьан күүскэ көҥүл тустунан эрчиллэ сылдьыбыт уол. Чурапчы интернат оскуолаҕа олоро сылдьыбыта Динамо күрэхтэһиитин кыайан, улахан республиканскай күрэхтэһиилэргэ кыайан хотон баран тохтоон хаалан тохсус кылааска тохтообута тустан. Онуттан бу мастардыһынан эрчиллэн халхыатта бу Иван Прокоповичка кэлэн эйэҕэ эрчиллэн тон күүс уохыла сылдьар. Онуттан былырыын иллэрээ хал кини дыгын оонньууларыгар олох кыл мүччү аҕыйахта очконан киирсибэккэ хаалбыта. Онуттан мин олох Оннук. Достойный уол кэлэн киирсээдэр бу. Республика быйыл иккис миэстэ буолбута. Биһи бу ыарыы бобуу киирэ илигинэ республика чемпионатын многоборье ыытан бу Владимир Федоров ыарахан ыйааһыҥҥа бастаабыта. Егор Степновоев Алексей Уваровскай кэнниттэн 70 кило иккис буолбута. Онон сүүмэрдэтииччи. Онон бу ити чемпионат түмүгүнэн уонна былырыыҥҥы Дыгын кыттыылаахтарын көрөн, онон сүүмэрдээн бу быйылгы Дыгын оонньуутугар уолаттар киирдилэр. Егор Семеновоев ити этиллибитин курдук тустуунан дьарыктанан ба студенны киирэн баран эмиэ тугунан да дьарыктаммакка сылдьыбыт. Онтон иккис курска Оо, хада. Эти улахан ошибка булар. Егортун нар маннык олох киниттэн тутулуктаахха инник ыгылайан хайан хаалар де. Былырын холура эмиэ бу 100% дэ дыгын оонньута быйыл киисэр буоллайан таас көтөгүтүгэр эмиэ инник эрдэ быраҕан кэбиһээр. Маһыгар хапсаҕайгар эмиэ бу атахтыы сылдьан олох киһитин икки нолга кыайан иһэн атахтаан баран көбө таһааран иһэн бэйэтэ уллан хаалаар. Тэнник моменнар элбэхтэр Егор. Онуттан өйүн санаатын сааһыланан наада. Оннук курдук. Психологиятын уларытан наада холобура. Таһаҕастык этиэххэ наада буолла. Онно. Мин бэйэм эмиэ мээ хаҥас буоларын быһыытынан Егорга эмиэ кыратык дьон була. Александр Ринкикэнтэн бу Дыгын оонньуутуга Мэҥэ Хаҥаластан бу бастакы кыттааччы. Онно. Егор Свинобоев. Бэйэтэ тоҕо сэттэ сыллаах төрүөх. Онтон эдэр диэххэ сөп. Өссө даҕаны билин сайдар кыах баар буоллай. Олга. Онно. Дьэ да, Владимир Федоров эмиэ төрүнтэн эрэ тахханы эргийдэ. Ыарахан диир. Егор Филипповка балаһаны үчүгэй курдук буолла холобура. Тупсан биэрдэ. То Егор бэйэтин хомуллан үчүгэйдик эргийдэ дии. Бэйэн бэйэн иккитэ диэн. Баһаама бэйэн икки. Үчүгэй көрдөрүү бүгүҥҥү күҥҥэ. Бүтэһик участникпыт Павел Друзьянов. Павел Друзьянов. Суос соҕотох дьэбилин эргиэ. Тутум эргигэ то манна Манна холобура Петр Старостин бар булуохтаах этэ. Аны холобура толору булуохтаах этилэр уолаттар. Но хомойуо ити Петя травмаланан хаалан кэлин быччыгын, атаҕын быччыгын ууннаран күрэхтэһииттэн туораан хаалла. О, Петя манна кытта сылдьыбыта буоллар эмэ, дьэ, ыһылаах ыһылаах Элбэх карт картаны буккуйар картаны буккуйар хаттыны олоруйар буолар була. Улахан улахан спортсмен була манна. Дыгыны кыйа сылдьыбыт эмиэттэн биир биир инники тута сылдьар буолар була. Кэнники сылларга оттон ити ойоҕоһо травмаланар арый хайдах эрэ Дьарыкпыт ити хитете хоох диэххэ сөп эмиэ эппитин курдук аһаҕаста этиэххэ наада буолуо. Быһа-быһа дьарыктанан ити эчэйиини игин дөбөннүк ылар була. Ами баһаарлаах кэмҥэ кэлэн, ыгылыы кэмигэр кэлэн ылаллар бу эчэйиини. Бу Байбал Друзьянов тон дьарыкка биэһэнтэн таххата эргийээччи дьэ билин көрүөхпүт хайдах эргийэрин. Быйыл үчүгэй баати дьарыктанан иһэннэ бу отбордарбыт көһөннөр Бүгүммүт оонньуута бу хайыҥҥаттан быһа оттон эмиэ туруулаһан-туруулаһан бу ахсынньыга буолла. Ону уолаттар бэйэлэрин туруктарын хаста даҕаны чыпчаалга таһаара сырыттылар. Онон дьэ үрдээх ыарахан буолан Байбал эмиэ бу дыгын буолбат диэн буолбутун кэннэ эмиэ арыычча ыһыктана быһыытыйан дьарыгын быһа сырытта диэххэ. Куоттаран кэбистэ. Онно бу хаас оҥорбут үлэтин барытын хааллар хааллардаҕа дии. Онтон хаттаан бу эмиэ хайаан эмиэ ити атаҕа эчэйэ сылдьар. Ити тейп диэн эппит туттун илинэ сылдьар. Бэйэтэ төһө баҕалаах уолуй бу? Бу үрдээх Байбал туох үчүгэй өрүттэрдээх холобура? Бэйэн үөрэнээччин туһунан кылгастык кэпсээр. Бастаан кэлиитигэр оттон үрдээх олох баҕалаах инники инники сылларга ханна да күрэхтэспэтэх тугунан да дьарыктамматах оскуола сылдьан футболлаан волейболлаан сылдьыбыт киһи Кэлэн бастыыр күрэхтэһиитигэр Дыгын оонньуутун отборун ааһан Дыгын оонньуутугар кыттыбыта. Онно дьэ дьон-сэргэ барыта соһуйан, онтон элбэх киһиэхэ баҕалаах киһи тугу баҕар сыалын-соругун иһитиһэрин дакаастаабыт буолла. Ол кэнниттэн онтон онно үллээбэт игин этэ армияттан кэлэ сылдьар биэһэн түөттэр киирдэ. Үчүгэй көрдөрүү. Аны буоллар билигин буолла үлэ үлэҕэ киирэн игин билигин арыычча дьарыгар оҕустарылаах оҕустук сылдьар диэххэ. Онон билигин уолаттар бу үчүгэйдик дьарыктаныахпыт да дииллэр. Тэн Байбал бу кэнники дьарыгар арыычча кырдьык уруккутугар тэннээтэххэ арыычча ыһыктыныы баар. Отой баан билин уолтар дьарыктарын олох быһымахтарын тохтотумохторун наада буола. Билин алых алны алта ыйынан эмиэ дыгыммыт тиийэн кэлиэ буолла. Оннук буолла дии. Холобура ити дыгыны баҕа кыайан баҕалаах киһи хылы устата дьарыктанар. Хылы быһа дьарыктанар быспакка. Эн хата дьарыктанар эрчиллэр дигини холобура. Биир саҕана туох булаа дии. Дыгын эрэ буолар. Сылгы биирдэ. Ол иһин биир күрэхтэһиигэ кыттаарыгын дьэ уһун кыһыны уһа дьарыктанаан була. Туохха буоллар билигин уолаттарга элбэх турнирда буолаллар, отбор буолар. Онон кырдьык кинилэргэ күрэхтэһэллэригэр бэлэмнэнэллэрэ сүрдээх билигин условия баар диэххэ. Урут бии буолла биир дыгыны көрөн баран муһайдьаабыт. Бастаан олохтооҕуна инники сылларга мас тардыһар этибит буолла. Мас тардыһа дьаммыт дыгын оонньуутугар киирэммит күрэхтэһэр этибит. Аҕыйах күн хаалбытын кэннэ оҕунан ытан көрөр этибит. Уонна киирэн кыһыйа аалан бараммыт киирэн күрэхтэһэр этибит. Онтон дьэ ити мин бэйэм өттүбүн ыла буллахха тоҕуһун тоҕуһун алтаҕа төрдүс буоламмын үрдээҕин кыайан оборон ол кэнниттэн дьэ анаан-минээн дьэ дыгыҥҥа бэлэмнэнэ. Олох сыл-сорук туруорунан дьарыгы хаҕалаабытым. Олоххун оттон уурдаан. Тоҕон алтаттан диэх. Онно уже сразу хартыына олоруйбута. Хас көрүҥ аайы дьарыгы туруоран, араас тренердэри кытта кэпсэтэн, көрдьөһөн, күүс-көмө буолбут тренердэр үрдэ элбэхтэр көрүҥ аайы. Аны түгэнинэн туһанан махтаммын тириэрдиэхпин баҕарабын. Билигин уолаттарга онтон этиллибитин курдук таһым сылын сыллата үрдээн иһэр дьэ көрдөрүүлэр. Тупсан иһэллэр. Уолаттар тупсан иһэллэр, конкуренция үрдээн иһэр. Онон билигин Дыгыҥҥа кыттар даҕаны чиэс бочуот диэбит курдук буолан. Улахан ситиһии. Улахан ситиһии буолар. Оттон бүтүн Саха сиригэр бэйэтин нэһилиэгин, бэйэтин улууһун, уонна бэйэтин ытык дьоннорун көмүскүү таххар курдук буолаа диэбит Отбор улахан отбора. Манна бэйэн эрэ иннигин ботах булар. Оннук. Эн кэннигэр сүрдэ элбэх киһи турар. Ол дьоҥҥун, улууһун дьонун, нэһилиэгин дьонун иннилэрин көмүскүүбүт. Егор Свиновой бу хата курдук халтырбытын көрдүбүт. Владимир Федоров. Вован. Дебилин мастер дыһыгаттан мин бэйэм харахпынан көрдөхпүнэ бу Владимир Федоров фав то курдук көрө, фаворит курдук көрө. Мастер дыһытыгар Владимир Федоров биир бастыҥ мадьыны буолар Владимир. Бу оттартан ким манна Зулстан Наговицын. Зулстан Наговицын. Аан дойду чемпиона. Аан дойду чемпиона. Мастер дыһыга топ бар күрэхтии барын бартын кайбыки. Онно курдук. Республикаттан хаҕалаан дьэ. Онно действующая республика чемпиона Айсен Семенов бар. Николай Матаннана манна дьэ жеребьевканы көрдөххө Лени Филипповка үрдээх устук балаһыанньа үөскээбит диэххэ бастыы курукка Артем Варданяннын киирсэр ол кэнниттэн иккис курукка Владимир Федоров балаһыанньа ыарахан балаһыанньа ыарахан манна Егор Филиппов уонна Николай Матаннанов киирсиилэрэ дьэ сытыы киирсии буолара буолуо Бастык эргир. Бастык эргир. Бу ааспыт киирсиигэ тон Егор Филипповы кытта киирсэ олорон Николай Матананов эчэйи ылбыта. Оннук. Дьэрэ тутум эргир. Көрбүт курдук Алексей Уваровскай бээтин чемпионскай тугун бигэргэттэ. Иккис место Леонид Филиппов, үһүскэ Артем Варданян бэһин тоҕус, Никита Новгородов бэһи депутаммыт төрдүс место таҕыста. Никита Кольцев Сиэгэн Күөл бэһис место, Павел Друзянов Чурапчы алтыс, Дьулустан Ноговицын сэттис, Егор Филиппов ахсыс, Николай Матаннанов тохсус место. Уонна дьэ онус место Владимир Федоров. Оннуттан халхыы бэйэ карангыты көрдүгүт. Онон дьэ уолтары наҕараадалааһын буола турар. Ол курдук Артем Варданян, Леонид Филиппов уонна Алексей Уваровскай. То былыргы ханна курдук эмэ бу уолтар сүдүгэр киирбиттэрэ ол же курдук бу. Тохтолоры бада. Бастакы место Алексей Уваровскай иккискэ былырын эмэ Леонид Филиппов таххыбыта дии. Мин өйдүүбүнэн. Онотон көрөбү курдук бу Артем Варданян. Арый көрдөрүүлэрбит намыһах буолан биэрдилэр былырыҥҥы дыгын оонньуутун Дьэ онно биһи билигин кылгас рекламна тохтуулга барыппыт. Ол кэнниттэн хаатырдааны биһиги Дыгын оонньууларыгар мас тардыһытын төннөн кэлэн биһиэхэ анааммыт сырдатыахпыт уонна кыттыгаһанаах киһилэри көрдөрүөхпүт. Онон уоттар киирэҥҥэ тугунарсы туруохпутун сөп, разминка иһили ыҥырабыт. Получай кэшбэк до 40 тысяч рублей в месяц за покупки в своих любимых магазинах. Подключайся к системе лояльности «Свои» от Алмаз Эрген Банка. «Свои» — это не скидка, а кэшбэк. Күндү оҕолоор, Моруос оҕонньорго телеграмма айар конкурска кыттын. Кыайыылаахтарга сүрүн бириистэр оҕо маҕаһыыныгар сертификат, миэбэл, 12 айфон, үөрэххэ стипендия уонна бөлөх аайы биэстии ноутбук. Телеграмма бланката минньигэс бэлэх иһигэр баар. Сиһилии 717 747 нүөмэринэн билсин. Полезные подарки с Инфратерм. Эксперт по защите от всех бактерий. Большой выбор средств защиты. От масок и перчаток до бактерицидных ламп и медтоваров. Инфратерм поздравляет всех с наступающим Новым годом! В магазине «Унты здесь» большой ассортимент унтов для всей семьи. Женские унты разного фасона, мужские унты, ботинки из меха, кожи и замши, а также обувь для детей. Внимание, акция! Скидки от 3 до 5 тысяч рублей. Наш адрес – улица Родзинского, 24, дробь 6, рынок монет Тах. Я вообще-то смотрела! Ну, и кто здесь свинья? Уи! HD! Обменяйте старый приемник на новый HD и получите год бесплатного просмотра премиального пакета «Премьер». Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Получай кэшбэк до 40 тысяч рублей в месяц за покупки в своих любимых магазинах. Подключайся к системе лояльности «Свои» от Алмаз Эргенбанка. «Свои» — это не скидка, а кэшбэк. Дьэ билигин оттон аҕыйах бириэмэнэн биһиги үһүс көрүммүт ол курдук мас тардыһыбыт саҕаланыаҕа манна оттон Сэрэбиэй обургу дьэ үчүгэй уолтары мүөтү бэһинэртээбит онуттан тэҥнээх Уолтар элбэхтэр, ол курдук оттон манныгынан киирэхтэрэ, помоска тахсыахтара Алексей Уваровскай Кэбээйи, Никитий Кольцев Кэбээйи, дьэ бу Кэбээйи уолтара иккиэн манна Кэбээйилэрин кытта киирсэр буолбуттар. Халхы Артем Варданян Намулуһа, Леонид Филиппов Амма киирсиэхтэрэ. Ол кэнниттэн дьэ Владимир Федоров Ньурба, Никита Новгородов Уус Алдан, онтон дьэ Егор Филиппов, Николай Матаннанов. Дьэ бу Хаамый оттон киирсиибит, бу манна киирбит хаамый оттон киирсилээх тыҥаһынаах хапсыһыыта буолара буолуо. Алхыы Айсен Семенов, Егор Свинобоев, Алексей Продьяконов Дьулустан Ноговицын уонна дьэ Павел Друзьянов Чурапчыттан сынньанар. Дьэ билигин оттон хатыры кэминэн тахсыахтара уолаттар Миханалан тренер киирсилэр буолуохтара. Манна билигин оттон биһиэхэ кылгас кэминэн Николай Дьяконов кэлиэҕэ. Оннуттан биһи бу үһүс көрүҥҥэ Николай Дьяконовы кэпсиэхпит. Онтон хасын охсааны Манныгынан Уйбаан Бүлүүскэйи кытта кэпсээн саҕалыахпыт. Оннуттан инник улуу убайдары бу дыгын оонньууларын хас да төгүллээх кыайыылаахтарын ацтаһаа дьон кинилэри кытта үлэлиэхпит. Дьэрэ биһи билигин оттон күрэхтэһии иннинэ ылыллыбыт интервьюлары эһиэхэ анааммыт көрдөрүөхпүт. Быспакка жаан жарыкка. Били кросту сылдьан күрэхтэһии буолар буолан ускорениелыгын, онто эмиэ буолбат тиэһэлэр, эмиэ босхо бараҕын. Онто эмиэ күрэхтэһии буолар, эмиэ дьарыккын күүһүрдэҕин, онно эмиэ босхо бараҕын диэн курдук. Идэҕинэн даҕаны ханна наһаа иһин биир. Онтон наһаа постоянно таһым биир тонуска сылдьыбым. Ханнык өрүккэ күстээхпин дии саныыгын? Ханнык чаҕылхай көрүҥүм суох. Онтон ыстаныыбар, тутуммар, сүүрүүбэр диэн. Онтон онно настройкалана сылдьабын ханнык. Баҕарыам этэ чиэһинэй киирсиини ким да кимиэхэ да хом санаабакка, травмата суох этэҥҥэ күрэхтэһии ааһара буоллар диэн. Ким үчүгэй дьарыктаах, ким дьулуурдаах ол кыайдын диэн баҕа санаам Быспакка дьаан дьарыккын. Томмутуҥ дуу или бу кэлин хаҥа дьарыктана сылдьаҕын дуу? Хайын дьарыктанан Улааннык тохтооботоҕум. Перерыв диэн улахан суоҕа. Дойдугар? Та отпускам время дойдугар. Онтон киирэн баамам манна. Сон кылаас буолан онно манна. Зрители хоҕарый атын буолуһун дии. Киһи баҕар ким билэр ким эрэ зрительтэн арыллар уһуктар хайыыр хаатыыр ытыыр. Холобура кыайан маҥан иһин киһи эмоцияны ханна таһаарарын иһин. А так это быйыл просто туох ким да старта суохт. Ол иһин ким хайдах туруктаах дьэрэ холобура биллибэт. Биги кисээр дьоруоттаргар туохтан баһаналааххыный? Это главное там там батан оҕааһара буоллар Борушнай буолар диэбиттэрэ хайын. Ол онно билимнэ дьытым. Онно иһин турук үчүгэй этэ. Онтон буолбат диэбиттэригэр дойдубар тахыбытым уонна икки ый тохтообутум. Ити атырдьах ыйы онно балаҕан ыйар. Онно бу алтынньыттан биирдэ хаҕалаабытым. Сайын хас ыйааны? Хайын улахан тоҕуонча буола сылдьыбытым. Онтон бу түһэрэ сылдьабын. Пока аҕыһын бэс болдум. Дальше түһэриэхпин барабын. Элбэх муштан иһибэккэ буолаат. Тааспын кыччаттахха иһин түһэрэбит. Уона төһө долгуйу бар? Улахан долгуйу суох. Долгуйу түһэр. Пока буоланы биллэрик. Ким күстээх ол кыайы трамбата хох күрэхтии аастын. Михаил. Борушнай Никита Петрович диэммин Уус Алдан Дүпсүн нэһилиэктэ дьон. Тугунан дьарыктанар этигини основной көрүҥүн? Оннук диэн хоҕо. Манна онус кылааска Многориянан Харазы Иван Прокопьевич Бүлүүскэйгэ кэлбитим. Төһө долгуйаҕын эн бастакы кыттыҥ буолар буоллаҕа дии? Именно финалга диэххэ да? Отборочныйга хаһан кыттыбыккын иин кэпсиэҥ да? Отборочный диэн кытталыкпын. Нар трамбалар эмэһэдиллэр этэ. Кубокка кытта дьудум. Хаанара. Хас класс, 15 класска дьэн кыттыбытым ба. Онно дьэн кыттыбытым. Онно республика былырын үһүс буолбутум сыыш. Дыгыҥҥа бэлэмнэнии хайдах бара турарый? Үчүгэй, сайыҥҥыттан дьарык тохтуу илик. Наана тэҥҥэ баран иһэр. Никит Оонньуутугар эһиги сүрүн спонсор буолар эбиккит дии. Ону ити туох санааттан эһиги сүрүн спонсорынан бэйэҕитин хайыныгытый? Кыра эрдэхпиттэн мин спорка чугас киһибин. Чурапчы спорт школатын филиалыгар иитиллибит үтүө дьарыктаммытым. Макаров Семен Прокопьевич диэн тренердээх этим, үтүөлээх тренер. Баар билиим даҕаны. Мин аҕам Пинигин Семен Семенович диэн спорт бэтэрээнэ, Чурапчы спорт комитетын спордун уонча сыл салайбыта. Спорт комитет председателэ этэ. Онон спорт эйгэтигэр улааппы буоламмын, бунаар спортка туох хонундар буолалларын кэтии сылдьабын, көрө сылдьабын. Төһө кыайабынан, төһө кыалларынан көмөлөһө өйүү сатыыбын. 14 күрэхтэһэ киирбит. Олортон ким кыайа дии саныыгыный? Оттон бары да үчүгэй, үксүлэр үчүгэй, үчүгэй баай уолаттар. Ким күн бүгүн ким үчүгэй дьарыктаах ол киһи кыайар, бу кыайар буолуо дии саныыбын. Дьэ, билин оттон бу интервьюбутун иһиттибит. Оннуттан те сүрүн оттон бу күүс көмө буолбут бу Дыгын оонньууларыгар бээтин күүһүнэн көмөтүнэн оннуттан бу биристаабы туохтары турарбыт киһини көрдүбүт. Оннуттан биһи улахан махталлаахпыт бу тэрийээччилэр оннуттан бу күрэхтэһэр уолтаратарыттан тирдэхпитин баҕарабыт. Нэбили оттон сотору кэминэн мастардыһыыбытыгар киириэхпит. Оннуттан мин көрдөхпүнэ Владимир Федоров даҕаны Дьулустаан Ноговицын даҕаны мастардыһыыга туруктара үчүгэй. Кинилэргэ оттон кинилэри основной претенденттэр курдук көрөбүн. Онно кинилэргэ утарсан олорторун сөптөөх бу. Егор Филиппов, Айсен Семенов, Артем Владимирович бааллар. Дьэрэ, Николай оттон мастардыһыга кимтэн хайдах капсулары күүтэҕиний? Онтон бэйэм быраатын Артем Варданян туруга хайдаҕай мастардыыга? Так, то билигин дьэ үс көрүҥ саҕаланар дии мас тардыһыыта. Мас тардыһыыга дьэ билигин манна ким манна ыллахха Артем Варданян, Владимир Федоров, Егор Филиппов, Николай Матаннанов, Семенов Асен, Сибинобоев Егор, Протодьяконов Алексей, Ноговицын Дьулус уонна Павел Друзьянов барыта маска сыһыаннаах от. Сыһыаннаах уонна барыта биир баайыылаах тэҥ уолаттар. Онон араата туох буолара буолла билигин. Кытаанах киирсиилэр иһин биир манна мас тардыытыгар көрөбүт билигин. Онно ким үчүгэй дьарыктаах ол кыайар буллаа отто холобура. Онно. Мас тардыыта диэн бэйэтэ специфическай туох ыарахан туох көрүҥ. Иннэ туох дьарыгын объем олох үчүгэй буолуон наада биир. Онто объем кыра буоллаҕына результаты мөлтөх буолар. Маннаттан биһи Федор Матвеевич Дегтярева ахтан ааһыахпытын баҕарабыт. Оннук, оттон иһитинэ барыгытын да биһи поколениены киһи улаадьа. Биһи көлүөнэ уолаттар кэлэми бары киниэхэ дьарыктаннахпыт. Мин былаана туоха бу мас тардыһыга кирихинчэ 10 хылла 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 кэннэртэн сыһыннаам ди көрөр булаам чүйдү. Ну бары кинини мин көрөн билбэт этим Федор Матвеевич Дегтярев. Онон бу кэпсээннэртэн истэ. Бу мас тардыһыктар иһи саҕана көлүөнэ бу убайдар олох кини таҥар курдук то бу Федор Матвеевич Дегтярев баар буолан бу мас тардыһы сайыннаан элбэх киһиннээн кэпсиир. Нэдиэтэхэ киһи сыыспат баа буоллай. Уонна били мас тардыһыыта били хаҥа туохха таккыытыгар улахан хаҥа таһымҥа таккыытыгар онно ол кини элбэҕи оҥордоҕой. Дьарык системата гэнэ. Дьэ историяны көрөн харыкай. Николай Дьаганов хайдах курдук кыттар этэй дыгын оонньууларыгар. Түөрт киһитин быраҕан бу көрүҥҥэ бастаата. Тоҕон аҕыс сыллаах да. Маннаттан туох баар дии. Николай Дьяконов туохха үс хатыҥҥа кэргэнин кытта төттөрү барар хаччылар оһох кэлбит диэн. Биир кэнис хаччылаах кэлэн маантым Жигули массыынанан барбыт диэн кэпсээннэр бааллар этэ. Кырдьык того. Тоннук моменнар бааллар. Студент киһиэхэ тоҕо сылларга Кеме бириэмэтин да кете боллаа. Дьэ, мастардыгы тааҕаланна. Ада Алексей Уваровскай бу жеребьевка толох үчүгэй үрбэт. Оттон хайдах буолар Никита Кольцов даҕаны жеребьевка үчүгэй диэх буолтары көрөн олорор. Оны билин көрөппүт это. Основной лидердерге түбэспэтэх диэмин. Иккиэн тэҥ баайылаах уолаттар киирдилэр. То манна Никита Кольцов бары даҕаны буспута хаппыта мастардыгы элбэх буллаа дьэ. Иннигинэн мин хаддара кинини кыайара буолуйаһану. Таһасан хапсайга көрүппа бу кими Алексей Варовскай. Киниттон Григорий Прокопьевга хапсаҕай кыһатын ылбыт киһи буолла. Онно эмиэ куһаҕан оһох хапсаҕайга. Дара Никита Колесов олох арылааты кылла. Мудьгунан Колесов мас тардыһыга бээтин тэннээхтэрин кытта Петр Саарысны нар кыйааччы. Алексей Ивановы кыйааччы. Ону бээтин тэннээхтэри кытта кини олох үчүгэй бу мас тардыһыга дьиҥинэ. Основной лидердериттэн туораттахха дии. Оннук бээтин бу биир яһаннаахтарын кытта орто баайлаах уолтарга отто кини олох үчүгэй була. Ол гаммата же бетоннар бааллар була. Рустам Ноговицына, Егор Филиппова. Урут бастакы сылларга Егор Филиппов мастардыһыга олох туох этэ дии. Ола мөлтөх этэ дии. Ыраах этэ булла. Онто че Алексей Кузуковтааҕы кадига кайтлаабытай. Кэнники олох үчүгэй буолла. Маһыгар борос тэптей. Маһыгар баҕас олох Ата кини били лидер буолла. Уҥуоҕа тугун этин быһыыта Оруола бассар буллаай. Рычагтар уһун, взрывной. Туророн бердехе оттон кини урут киисэтэ буоллаа дигинэ. Күүстээх, турору күүһэ баар. Аны кини дыгын анньутугар киирэн ман биирдэ мастардыгытын боро Аа, оннук булла. Уонна били бастакы күрэхтэһиилэригэр били хоттортообута дии. Уонна сразу тугун сааланан сразу эбэн биэрдэҕэ дии. Оннук. Дэрэлси Вараскай Иннокентий Колесов. Помос ортотугар олороллор. Ахсаан биин олга Иннокентий Колесов туһатыгар. Кэбээйи уолтара. Манныттан холобура команда үлэтейин хоох хоога манна көстөр буллай. Алексей Уваровскай манна кайдаана кини тахан кэлэн сөп баа дигине. Онутан онну кэпсэтиин хоох манна. Барыта личне. Барыта личне кэпсэтиите хоох билиснер. Оннук. Онутан уолтарга хайҕабылаах чала буллаа дьэ. Онда Алексей Уваровскай Гагархан устук балаһыанньа буолла. Никитий Кольцовы биһи кыайытынан аадли булаппыт. Мастардыһыга бастакы кыайыны Никитий Кольцов бээтиэ сурунна. Дера халхы Артем Варданян, онно Леонид Филиппов. Артем Варданян туманна олох туох булла. Фаворит була. Бу кисиге Артем фаворит булла. Өйдүүнэ били Манчаара ньуурыгар Артем Варданян Анатолий Гладкову кытта кен финалга тахын турар. Финалга тахын турар Манчаарыга. Иккиэн дэ уолтартан биир дьиэттэн уоттан таххыбыт Артем оттон Анатолийга өр кэмнэргэ олорон дьартанан буспук хаппыт киһи буолла. Оннук. Уонна финалга таххан биир дьиэ кэргэнтэн финалга таххыбыттара Манчаары ойнууларыгар. Ону буолаары буолан хаамы элбэх эттон түөт элбэх маастар мустубут ыйааһыныгар. Ити улахан ситиһии буолла ол. Улахан ситиһии. Ол кэнниттэн ааспыт Манчаарыга Артем оттон эчэйилээх эдэн үһүс миэстэ буолар Үөһээ Бүлүүгэ. Аҕуһун килэҕэ. Онтон кэлэр Манчаары эмиэ кыттары буолуо мастардыыга. Оттон мастардыытыгар кыттар буоллаат. Основной көрүҥэ буоллаат. Күрэхтэһэр. Оттон тас дойдуларга бу аан дойдуга иһин таххаликти Артем олох Россияҕа бу мастардыһытыгар. Хада! Леонид Филиппов Хада, уол бу ыйаһаны эппитэ көстөр. Аннык эбит. О, уруккута олларын олох аразы берер. Блин, ыксата ыртада. Дыккыннара ыртана. Кими? Леониды. Артем бэйэтэ хаддара. Үөрэ хаддара Артем. Соян қалды балалы. Бу урут уруккаттан холобура ити орох чэпчэки ыйааһыннаах уолаттар мас тардыһыыга били биэрэн кэбиһэллэр этэ дии. Шанспыт суох диэн. Онто бу Леонид Филиппов хаан да биэрбэт. Син биир киксэн көрөр. Ол онтото үчүгэй кинини. Онтототтон син биир кэлин результат биэриэ буолла. Урук биир күрэхтэһиигэ тиийдибит. Мас Махаалаҕа. Онно тиийэммит ити биир уол баар. Дьарыктанар уол. Ол хайыыр. Киирэн баран киһибит боростой бабылга киирсии да киирсии. Би тренербинэн Федор Матвеевичтиин дьэ долгуйуу дон. Киһибин хоттороору гынна диэн. Тото тахыбытыр мөҕөр буллахпыт. Хайда инник боростой ба киһини харазы кыайа миһэккин диэҕин бараабаккын. Эх, разминкаланан таҕыстым. Сиспин ууннан таҕыстым. Оннук балаһыанньа бе болон саппа. Тобу уолта билин сарыы иэни бары кэтэр буолбуттар. Буоҕайа хыллаата дыгын оонньууларар ким да кэппэт этэ холобура. Томас тардыһыга даҕаны кэппэттэр этэ. Эн сарыы иэни туһанар этин да холобура. Мин хоох туһаммат этим. Биирдэ кэтэ кэтэ сылдьыбытым, только мэһэйдэтэр этим. Уонна биһиэнэ маннык били оҥоһуу буотах этэ. Били тарбахха маннык кэтиллэр гына барда. Иннэ гынан барыта ууна аалар хайыыр, үчүгэйдик туппат буолаалар. Тобу Амма Болугура аҕа баһылыга Кузьмин Степан бэйэтэ улахан мадьыны булла дии бэйэтин кэмигэр. Кини улахан титуллаах мастардааччы буолла. Бэйэтин кэмигэр оттон кортины бартын кыайбыт киһи. Кортины бартын кыайбыт киһи. Онтон бэйэтин уолун бу Болугур уолун хин биир сүбэтинэн аматынан көмөлөсүп буолта Леонид Филипповка. Еще баайнык спортсмен уолтар мадьынылар, хапсаадьыттар, баһылык буолан олороллор элбэхтэрэ. Оннук Онно чөйдүк үлэлиһиделер. Онно чөйдүк таккылаахтык үлэлииллэр. Дэрэ. Дэрэ Владимир Федоров Кимнин кирэри? О, Никита Новгородов. Новгородов киирэр. То манна Владимир Федоров олох фаворит була. Бу хапсыһыга. Тамарын кэпсээн аһабытым. Бу Владимир Федоров туһунан киниттэн убайдара тохтара бары улахан спортсменнар дядялара ол курдук кини аҕата төрөппүт аҕата Федор Васильевич Федоров СССР спордун маастара көҥүл тустууга кандидат киниттэн бииргэ төрөөбүт убайа Иван Савинов СССРга туох булла дии спорт маастара буолар боксаҕа. Оннуттан бигит убайа Егор Савинов эмиэ көҥүл тустууга СССР спордун маастара. Онон олох барыта мин диэбит уолтар була. Ньуба Малыкайын уолтар. Оннуттан Ньуба Малыкая боксаҕа күстээх школа була. Те Дмитрий Шканов атын даҕаны уолтар. Ньурбаҕа бокса хайдыбыт сирэ буоллай. Онно. Онно хомойуох иһин быйыл бу улахан ыарыы Ньурба бу улахан Ньурба боксата Сахалин спордун боксата күүскэ хайдыбыт сайыннарбыт Артур Никитич Пахомов күн сириттэн хомойуох иһин көрөммүтэ. Улахан убай. Улахан убай. Тон туох булла дии. Бокса Коркина буолла. Отоннук аа. Туох баар улахан результаттары олимпийскай медаль оҥорбут киһи. Училище Олимпийского резерва тугун боксатын залын кини аатынан ааттаатылар. Онон бу билигин бу Дыгын оонньуутун кытта тэбис тэҥҥэ Россия чемпионата бу ыытылла турар боксаҕа. Ааспыкка да дьэ уолтубут хайдах курдук үчүгүйдүк киирсилэр. Николай бэйэн көрбүт буолтаах. Көрөн Туох диэн түмүккэ кэллин Уолта хайдахтар эбит. Уолаттар олоҕу шейдерди. Эбиллии барбыт. Уонна ити уолаттар ити ССК-ҕа, ити Санкт-Петербурга инэрчиллэлэр ити Улахан чинчилэргэ үөрэнэллэр эбит. Онтойдара туох эбит, үчүгэй эбит. Результакка Будан ити уже көһүннэҕэ дии уже. Оннуга. Тонна киһи уолтардаахпын диир. Ханна ханнык да көрүҥҥэ күрэхтэһиигэ киһи кыбыстыбакка дьабарар. Оннотон били олох айдыбыта диэххэ дуу, туох диэххэ дуу. Олох эккирэ сылдьаллар дии дьон. Оннуга. Дагестанец буоллун, чечен буоллун, олох. Быһыахтаахпыт теманнар. Толлон турбаккалар олох киэрэн эккирэ сылдьаллар. Ол те Владимир Федоров Бээлэрэ да диэн кэпсииллэр дии. Бу киһи яһан элбэҕи түһэрэр онон. Олох загоняйдыахтаахпыт диэннэр. Оннук Онно били 19-18 саастаах оҕолтор диэн этиха интервьюга уверенный баатык берилер. Үчүгэй баатык Таһымнаах, таһымнаах уолтар тахханарылар бокса этэҥҥэ хаттахтарына анаҕай ахылынан үчүгэй буолу. Оннук. Дэрэ центральный хапсыһы күтүлүбүт киси. Жеребьевка да кеннерин түбэһэннэр тээбит. Сразу бастакы эргииргэ. Бэт баһарсын дьэ. Дьэ вот билин тахан бээлэрэ баһасаллар, бээлэрин оттон дьылҕалара бээлэрин илиилэригэр. Ол курдук оттон бу курактиһига кыайа хото кэлбит. Бээтин титулун көмүскүү сылдьар Егор Филиппов уонна кинини кэрэппитэ хас таһыгар барбыт Николай Матананов. Николай Матананов ото бу Егор Филиппов баар буолан кини күүһүрэр буолла. Икки бииргэ чиллэллэр бата. Оттон бииргэ чиллэллэр, ол оттон араас-араас үҥкүн хардарса сылдьаллар буолла. Бу кэнигэ кэмҥэ дьэ. Күрэхтэһии чугаһаабытыгар хайыыллар була. Ыгылыйаннар бэйэ-бэйэлэрин наһаа көрсө сатаабаттара. Онно. Дьэ доҕор. Леонид Егор Филиппов бырастыгын ылынна. Николай Матананов. Егор Олан настройката шөй буолла. Ок, Николай да настройката олох обдай. Отто бу холобура Егор мастырдыһыга дыгынтан дыгыҥҥа кисэрэ плана Николай Матананов кротилер көтөппөккө эрэ кэлигэ киисэр. Дьэрэ, хадара манна уучун буолалла лаага. Бары Ким да төллөбөт даҕаны. Күрэхтэһэр уолаттар эмиэ бары кэлэннэр көрөн баран тураллар. О, хода. Дьөргөйдөһөлөр уолаттар. Тэнник ким биир баар буолар. О, хада дьэ. О, хада. Егор баһыйда бар. Егор Филиппов көрбүт курдук бастыҥ маһан олор ләтик ылла. Олох спокойно ылла. Стойкай баһы, дьэ. Старт иннинэ балаһыанньатын үчүгэй баадык оҥостом истэ. Уонна ким Николай Буланаар защита курдукка баран хаалла. Онон стойкалаан кэбистэ. Холкутук олорор дии онно. Холкутук олорор. Бахатлаһаны көрдөххө олох улахан маннык ылыы тэн киши хокут. Эллэхтик ылла. Егор. Егор Москва республика киисэрэ боллар киисиэтэ. Аа, киисэр ба. Анаан минээн то маһынан аҕыйах хыл аҥары эрчилэ Москва киисэрэ боллар оҥорор ба тугура. Таах киисэр. Тоҕуһун килэҕэ. Биир лидер буола түһэр. Оннук аа. Маастаргын толором иһэн сөбөппүт мастар диктер. Оттон республика сүбэтин тахха тугуллаах рекордсмен хатыр эһиненитер. Егор Филиппов. Ыстаныга билин кини рекордтара тураллар бата. Ыстаныга ха. Рекламатын анап уолуй бу курдук хандара. Марын бастыгы киситер олоҕуну настройкадан ыргатай. Билин арычча спокойс гынна. Оннуга. Тугар токкуйданаан табылларта. Уоттар тозохатын ламман олороллор, ол гымаантымы маспыт олортуда кирбэт. Бу мас тардыһы мас реслим буолбатах. Бу дыгын кенэ ол иһин бу атахтара үөһэттэн баран сөп. Быраабылата булар. Быраабылата булар. Оккана! Егор Филиппа. То тягатынан тугунан баһайар эбит. Үчүгэй кыайыыны диэн оҥоһунна бэйэтэ. Кинога, онно эрэллээх. Эрэллээх. Уопсай балаһыанньата тупсар буолла. Тутум эргииригэр ахсыс буолла дии, Егор. Ахсыс. Бастакы күн түмүгүнэн балаһыанньата үчүгэй буолан сөп. Егор кини. Егор бастакынан ахара буолла дии. Маһыгар билин бастыан сөп. Маһыгар бастыан сөп аа. То Владимир Федоровтын үчүдик тоқ киси болар ол. Тону Айсен Семенов эме бар. Айсен эме бар. Айсенин воин булла. Ол биһиэхэ манна кисэргиир аҕаллылар. Кисэргиир манна киргиир бүттэҕинэ биллэриэхпит. Дэрэ Айсен Семенов Егор Семенов Манна Егор Егор түтөн сенсация да буолаалан сөп. Буолан сөп. Ол манта Егор хадда каралох Ханаатын ууран киисен наада буолла. Манна тутум эргиргэ били захваттан хаалламаха. Үс төгүл үскэ бэйэтин ыстынар результаттарын көрдөбөтө. Онно билигин Кыра долгуйуу баара буолуо. Бастакытын кыттар киһи. Айсен Семеновын боллар тоже номно хаһыс да төгүлүн кытта сылдьар Дыгын оонньууларыгар оннук кини маннык тыгааһыннаах киһилэргэ төптөрүтүн хардара Күүһүрэн таххар. Айсен Семенов. 100% бээтин уурар. Ханнык баара киси. Аа, бээтин алака хамынар ди. Оннук аа. Онтото то киниэхэ бу результат көрдөрөтөр. Оо, тэбистеннерде. Оо, көрө бу курдук олус сүдүк туора хааман Айсен Семенов бастыҥ маһын туора тардан ылан ахсааны биир нолга бэйэн туһатыгар оҥордо. Айсен Семенов оттон Бэйэтэ. Ото дьиҥинэн бу Яна кыра уолга бэккэ кииристэ бат. Аа, шөйдүк шөйдүк кииристэ. Егор Семенович. Дьэлиндэ нэһилиэктэһинтэ. Бу, Айсен Семенов. Анаабыр. Өлөөн. Ким аҕата Николай Семенов Семенович. Ийэтэ Наталья Николаевна Уус Алдантан төрүттээх, онтон Бу Уус Алдаҥҥа кини оскуоланы бүтэрбитэ. Мастардыһынан оҕо эрдэҕиттэн утумнаахтык эрчиллэр. Республика оҕо дьонтон призера буолар. Бу кэнниттэн дьэ үчүгэй биир эмэ центральнай киирсии буолар эбит. Онно. Протодьяконов Алексей Ноговицын Дьулустуун киирсэллэр. Былырыын бу Асен Семенов мастардыһытыгар төрдүс миэстэ таххабыт. То бу көрөөччүлэр хоохторо биллэр де. Интэриэһинэй баар. Маннык дыгын хаанна буола илик буолла. Тоннук буолла. История бастыгы маннык дыгын буолла. Уонна буолбата буоллар дии. Оннук. Аны хайын ата түһүлгэҕэ олорон көрүү буоллаа дии. Ото бу триумфка бу тугунан пандемиянан хевэстээн олох аҕыйах киһи киирдэ. Онно бу үлэһиттэрин барыларын олох күүскэ хааччахтаатылар. Урукку курдук оттон манна олох үлэлиим дии ким да киирбэтэ. Ол барыта строго. Оокка да! Егор ортотуттан ылан хамсадан баҕарар дии. Туттан. Оок. Оок. Дьэ көмүскэннэ ээ. Тутта. Табак баһарар. Спорнай. Хада. Дэн хор. Егор хэтте онча киллэ го. Дәрәбу мастандыы биир ыарахан туга буба. Спортнай, эскэтин спортнай буолар буллаҕына биһиги туппаппыт, биһиги миннэмаппыт, биһиги хараас тутанна олорон баран тартыскынан киирэ барабыт. Онон була уолаттар манна биллэн турар. Чөп бадык туора команда хитери барбыта олар хуллан хаалыбыт. Эти марын бастыгы кисидир атаҕын успейдаан бурбакка хаалаабыта. Ол иһин тох. Уонна били кимин яһаны ыарахан булла. Айсен. Ол иһин били тутарыгар атаҕа хастан хаалан оҕустаран кэбистэ. Ото бу хырыга боллаан ити атаҕын үчүгэй бааты киэҥник ууран көмүскэннэ көрөр. Николай тобу мас тардыһыга ыйаһын төһө оруулаан Холобура тэҥ туохтаах булахана, класстаах булаха. Тэн класска хин биир оруолу хин онньуур буллаа. Таһамай киһи структурата тугу биэрэр буолла, преимущество. Ан колкуну кытта холобура кисергер кыйа дьыбытын Николкуну. Мен биирдэ кыйа дьыбытым аа. Москваға кыйбытым. Икки нол да? Икки нол. Онно хадда ата балаһанньа. Онно буолла кини Оччолорго кини уже олох Аа, кини оччолорго барда ылан баа диэн буолла. Ол киирэн туохха Тэмен онно объемум олох үчүгэй этэ. Дьарыгым олох үчүгэй этэ. Онно тоҕо киилэҕэ онно бастаабытым. Россия бастыыбын. Ыйааһын түһэрэмин тоҕо Уонна абсолютнайга киирэммин околоткуну кыйбыт. Аны кини буолла роста айын баҕайы. Ол иһин киисэргэ туох баҕайы этэ. Удобно yok баҕайы. Киһи ыйана турар, ыйана турар. Ол иһин ыламмын олох ыламмын умса тардаспытым. Оттон кини бэйэтэ эмиэ били боростой соҕус киһи буолла. Ылла даҕан татты, ону мас тэҥнииригэр атаҕа көнөн хаалбыт. Ону ыламмын бу Туора хаамым истэ. Ох, туора хаамым буота. Чисто иккис нөмерин өллөөбүт. Көмүскэниигэ. Уонна тарбаҕын үөрэммит. Контратакаҕа. Оттохлоура Николай бээн эмэ буолуох бээн спец көрүҥүм бу мастардыһы ылан көрдөххө бу мастардыһыга мастардыһы историятыгар кимнээх ааттатыллан этэ дьулуулар Оттон Анатолий Баишев. Билигин даҕаны киирсэһэргэр. Билин то Россия буолтурар ба мастардыга. Мүҥөттэ хаҥнахта. Убайбыт Анатолий Баишев киһи ханыыр. Сразу мастардыыта буолла даҕаны. Онтон Кузнецов хаддата. Бастакы маастар Петр Каратаев. Убайбыт. Тэник мастардыыта уже билигин бэйэтэ историялаах буолар. Александр буолла оттон кини бу Егордуун хайдара туга майгынныт структуралара. Эмиэ уһун, илиитэ таҕа уһун, сарыннаах. Холобура кини хэттон төккө киисээдин абсолютно чемпион буолар. Кимнээх кыйтылар онно финалга? Оннотон оһана бар Александр Захаров финалга. Ол хана тяж үчө олтыра болан кыйтылатай. Дерана. Киси буларына да манна. Манна билигин тугунан шүтүк стартовай балаһыанньатын тутан баран Сивнобоев иккис нүөмэринэн үлэлээтэҕинэ ити көрөр иккис нүөмэринэн үлэлээтэ. Оо, наһаа биэрэн кэбистэ. Наһаа элбэҕи биэрэн кэбистэ. Киһи да яһаннаах була. Ону көрөбүт куду икки нуохсаанынан баһайа тутта. Айсен Семенов өлөөн улуһа. Онно би Айсен Семеновы бастыы кыайтынан аҕардалыыбыт. Дьэрэ. Билиҥҥи киирсии буолар а? Ото Николаев бу мастардыһыга холобура дыгын оонньууларыгар киирсэ дьаҥын бу мастардыһыга төһө нааманан эрчиллэр этини эбэтэр оттон урукку багажкына киирсэрин. Специально эрчиллэн буллай. Хин биир эрчиллэ. Хин биир биир даҕаны көрүҥү туора туппакка барытын эрчийэхин. Ону буолла манна дыгыҥҥа киирсээр дьаҥын эн мастардыһырын арыычча мөлтүүр. Төтөкүн били атын көрүҥнэрин бааллар булла. Ол иһин ону атын көрүҥнэргин эмиэ били сайыннараргар маһын результата арыычча мөлтүүр. Өпө. Били быччыгын структурата олоруйар. Төһө да форма кирхими мөлтүрдэ. Арыычча мөлтүүр. Таайдаргынан били кросс игин бөөн оҥороҕун булла. Ол быччыгын уунан туох буолар. Тардар күһүн арыычча кыра оҕус буолар. Ото ол иһин бу Дьулустаан үчүн ардыгар бидиэм хайберем өтө кыйтаран хааллар була. Ол иһин бу дыгын онньутуор ити үчүгэй лидер уолаттар кыаттарбыттар элбэх Попов Дима иһин холобура усулдан. Андыдын республиканы барытын баһайа дьар. Баһайа дьар киһи дыгын онньутуор кирен хоттараал. Любомирга кайтарабыт. Оннук болар. Дьэрэ, Алексей Продягинов Дьулустан эбит. Наманна лидер Дьулустан булла, дии. Оннук таас баазыр. Ол гынан баран былырыын Протодьяконов Алексей Махалова шуйата диэби. Отборочный кисеригер. Таким Дьулус туга атакующая стиллях мастардаячы. Ок, Олох. Катааммаан олоро. Егор Филиппов стойкатын нутту кеппитти. Хада. Дьулустан Нагивицантан былырын курдук хаппатах тинигин аммаһыгар олох ок курдук эрэнэн кэллээ. Былырын ти арыча тактически сыспыттар эбит олох. Аһара катан хаалбыт эти олох. Ол да болар былырын маһыга бастаабыта эмир. Ыараханнык бастаабыт. Ыараханнык бастаабыта. Барта да аннаах киһилэр буолуптар. Мен дюбнан Асен Семеновка баһыта быдалаата былырын. Ага. Былырын Асенге хотторбут Оттон дебир кэм нам улуһуттан олох олох элбэх уол кыттар буола сылдьыбыта. Дыгын оонньууларыгар. Ол ол таханы дииллэр. Антон Тойтонов, Зарамняев, уонна те түҥгүрээтэттэх. Ти уолаттар бары билигин де үлэһит буола сылдьаллар. Рома Зарамняев туох оскуола директора. Уолаттар армияҕа барыталаан кэллилэр. Билинчэ кыралаан үлэлээн аҕалаан эрэллэр. Улахан спортан Антон Боллаана билигин спортка те бачча балай дьаһайдаммаммын маастар толоруохтаахпын диэн хапсаҕайга билигин күүстээхтик эрчиллээт. Многоборье былаана били травмаланан хаалан уже ыарахаппыта дии. Ну, Дьулус олох тягатын ыла биэрбэт эбит ээ. Өссө запастаах олоро буолла. Хире хире эмир да гыммыт. Бу. Олох көмөр эбит. Бу. Бу. Техниканан даҕаны тягатынан тугунан бартын ордук ба. Дьулус. Онон дьэ көрөрбүт курдук. Толуха маастар буллай. Манныгы гир түмүктэннэ мастардайга. Павел Друзьянов свободнайдаабыт. Аны билигин Алексей Уваровскайга таххар эбит. Томанна эмэ Алексей Уваровскайга ыарахана. Эрэбиэ табыллыбатаабыт да. Тун ким би барыларын кытта киирсэн наадалла. Мантан холобура кини кими кыайан сөбүй? Леонид Филиппов тэнтэһин. Ама Леонид Филиппов кыайара була. Кыайара була. Никита Новгородов Никита Новгородов тинчэһин ара-бара киирсэн сөп быһалаах. Ата дигинэн кини бу лидер лидер туохха сылдьар хол тутумугар ыстанытыар олох үчүгэй диэбэт да холобура. Ону маһан хин биир арыычча маннык чугаһатыахтаах этэ буоллаа. Бу холобур Колесов Кеша билигин ола жарга хоҕа дьэрди. Бу маны кыайыахтаах этэ кини. Чолох тахан кэлин. Сүүс бырыһыан кыайыахтаах. Оччо уже үс куруук барар. Тупса түһэр. Тоҕус иһэр киирэр буолла. Онтон баҕар өссө хынньаны хайыйа. Атын Тахан кэлэн сөп этэ вот. Антон ну ха. Аҕыс тоҕус иһэ кире кириэн сөп этэ. Уонна Павел Друзьянов мас тардыһааччы буолла. Хайдах даҕаны. Мас тардыһыы олох күүскэ хайдан эрэр. Блин, Американан, Африканан, Азия дойдулара эмиэ ылсан эрэллэр. Онтон көрөргө наһаа үчүгэй олуура. Биһи көрүммүт булаһын бир. Блин, Россия чемпионатыгар да хас медаль ыларбыт эбит олар. Хорох уолта бутта Бурятияттан, Осетияттан иин кисетлэн эрэллэр эбит. Антон манна кэлэн били сборнайга кэлэн кибэкэ хаалан хаалалар. Старды олох тохтукулла табыллыбата Старка. Уаровскай. Павел баарын ыстанамайда атаҕын өлөрбүт быһалаах кыратык. Эдэтин эчиилээх этэр эбит. Баарын атаҕын туттар этэ ыстанан баран. Андыгын оонньууларын холобура хантан билбиккиний? Оҕо сылдьан онтон бу негатив Макаровтаах иһин кыайылларын истибитин да эбэтэр ыһыахта кэлэн маан мээнэ курах тиийэн киирбитин хайдах этэй буолсун өстөрүн ахтаһан аастак. А, то мин били бастакы тренерим Юрий Афанасьевич Эверстеп булла ди. Кини буллаана үрүҥ улан диэн оччолорго уже кыайыылааҕа да булла ди. Оны били баран күрэхтэһэр, кыайан кэлэр игин булла ди. Онон билэр дибит. Оны то урук туох ба бириэмэтэ дии билиҥҥиэ холоотоххо билигин хайдыы олох күүскэ баран турар кэмэ буллай. Урук суотабай иньэ суох буллай. Билиэн то бу быһа эфири бартын көрө Хака эрэ бартын көрө олорор. Урут маннык бодах була. Урут маннык бодах була. Бастаабыкын кэнниттэн өссө үс-төрт күн кимни билбэккэ олорор буолуон сөп дьэ. Дэрэ билигин Иннокентий Колесов Кэбээйи уонна Артем Варданян Нам улуһа. Бу Иннокентий Колесов Намҥа эмиэ эрчиллэ сылдьыбыта. Намҥа тустууга эрчиллэ сылдьыбыттар. Артемнуун бииргэ эрчиллэ сылдьыбыттар. Намҥа эмиэ олоро сылдьыбыт уол. Табаарыстыылар. Оҕордохтортан. Оҕордохтортан билсэллэр. Быһылары таһалара хинтэн хоос дьэ. Майгыннаһар. Ото яһаннар тэҥ буолбут курдук тинэгинти олох доруобуйдаабыт айа. Эппит ээ. Онда билин ханта киси оларын көрөхпүт. Артем Вардинянто билигин бэйэтэ баһарнай Баһарка үлүһүйдэр. Үчүгэй бады кэтиилээхтик үлүһүйдэр. То бу спортсменнар гэнник үллэр осоно басаллар диэ. Оннук. Элбэх спортсмен баһанайдыыр, ким сотрудниктыыр, омоннуллар. Спортан тээн хаабакалар хэмиэр том бээлэрин кыахтарынан эрчиллэһэн дьыллар. Тоннук буолла. Анараа ити үлэлэргэ биир кыахтаах уохтаах уолаттар наадалар буолла. Олор офис үлэһитэ улааллахтарына маннык дьарыктаматтар була. Уох буолла. Дэрэ. Хада Артем атакалыыр инекейти тутта эда. Ау хадаттан киси көрүбү курдук Артем Варданян. Бастакы маһан туора тардан ылан ахсааны биир нолга бэйэтин туһатыгар оҥордо. Стойкалаан кэбисти. Артем Толхам мадьына улла. Опыттаах, элбэхтик киисээр, квартирлерге кыйбы хоппуки. Тэнигенти бу дыгыңҥара киисэр буолан маста маста дыһынан үлүһүйэ дьарба. Онно дойдутун ыһыаҕар киисэр буолуохтаах. Ондук. Спартакиадаларга. Бээтэ ынырык булчут уол. Водомет то барнолох ылына сылдьар киһи. Онуттан булт теммаан айылҕаҕа олох муннукка даабыт уол буолар. Тэнник уолтар баттара манна дыгын оонньуулар эрдэ. Тон кимин Кешан туга дойдута оннук буолла. Оннук аа. Онно бары оннуктар дии. Онно бары онно бултааба киһи диэн буолла. Оннук. Таас үрэхтэринэн хайан хайаны наардабай хайдатын а кырадахтарыттан. Оннук. Айылҕалара кырыһыба дии. Оннук бу. Саха Канадада ииллэппит да. Дьэрэ киси саҕаланан эрэр. Маспыта тута турда. Валерий Никоноров свисток иһирэр. Оу. Артем, аха, олох. Кинолох саанан эрэлээхтик кайда. Көссөн баран. Артем мастардыһарын эми маннык кэтээн көрдөххө кини хадара түрүнэ бады киисэрди. Хадда. Олор боростой хоҕо кидаана Ыархатар инне. Ыарахан бады киисэр матта. Барыларын тонниккая бытта. Үшө боллун куһаан боллун. Үшө боллун тох бол баратыга. Күстәх боллун, торта боллун, барыларын ыарахан оостук кайара. Олорон эрэме хороор хараачы оо маспыт ари мөлтөх туйем. Окей, э бага туокка ол лидерге түбэстэҕинэ хотторор буолуу быһылаах ини хараачы. Аны киин бин түттү ынник хайаан кыайан кэбиһэр батахлара. Дьэрэ Леонид Филиппов уонна Владимир Федоров. Де Уолтер хасан хапсайга көрөп. Уолтер кен хапсайга чөйдөрө. Олоо чөйдөрө. Ким ача билигин? Уваровскай туораата. Уваровскай туораата. Билин Филиппов кутталлах. Бат. Таманна Вован кыары хэттэһэми биллэр ба. Тоҕон тоҕус бырыһам. Хайдыга хох. Билин тон Дегтяревка эрчиллэһэтин. Э, кими хачиллэ, Давыдовка эрчиллэһэтин ди. Билин Давыдовка бар. Владимир Федоров. Леонид имбиде олох тутан Нарман кинех химби до конца кисем мангайтар. Он туда же. Атын тохпула. Весовой категория. Сотору кэминэ Тубагиси бу хапсыгантан тахсахтара Никита Новгородов Уус Алдан, Егор Филиппов Хаҥалас, онтон Николай Матананов, Айсен Семенов. Хада Николай Матананов сирэби ыарахан эбитэ. Манна Айсен Семенов баһа тутан бистэ дааны Николаев он көтөн хаалар. Онна оло хам үшөйө онус эрэ месте болон сөп. Уон биирис онус месте болон сөп. Ол кэнтэн дьэ Егор Семенобоев, Алексей Протодьяконов эмиэ биир кыайтарылаах уолтар тахаллар. Урут били Петр Старостин бастыыр сылыгар туох отой? Местини быдьаспаттар этэй. Уон биирис местини быдьаспаттар этэй. Туоратын туоран хаалар. Дэр одно Старостиҥҥа еще бада табылан хаалбыта дии. Алексей Кутуков травмаланалар. Сынньанар. Оннук гынан түөттү бэс тукурук эр бааттамас. Окко да! Бу Леонид Химерті кисен көрөр бу. Бу Леонид дигинен айылҕата олох үчүгэй дии. Просто олох үчүгэй тренер наада бу Леняҕа. Подводкалаан берер. Олох барытын чочуйан берер. Барыта бар буолан просто чочуйу харана. Барытына ааҕан суоттаан сылдьар киһиэ. Это туохха кэлэн дьарыктанарын стадиоҥҥа кэлэн дьарыктанарын көрдөххүнэ бэйэтэ сылдьар буолар. Оҕотоҕун. Оҕотоҕун. Иннэ үчүгэй тренергэ дьарыктанара буоллар. Тугу эрэ көрдөрөтө да? Явно көрдөрүөт. Лырну им бар дии. Тугу барта бар. Тугу барта бар. Ыйаһын артары икра. Дәрі Никита Новгородов Усалдан Егор Филиппов Қаңалас. Никита Марын бастыгар кииригэр хотторулаан аҕата да? Ким? Никита. Никита хынньаммыта, э, кыйтарбыта. Туорун туоран хаалар. Онтон билин аны бу миэстэлэрбитин быһаараллар буолла дии. 13, 12, 11. То манна былыгылы быраабылабыт былыгылы ура туох була икки гайтырыга диэри иннигинэн биир да гайтырлаах киһи бастаан таххан сөп оскуолаҕытына Дьэрэ барда Егор Адам баһыйа тутара көстөр. Уонна били многоборье буолан биирдии миэстэни бартын быдьааллар. Онно 12, 11 миэстэлэри бартын быдьааллара. Табы ме кэнники киирдэҕэ дии. Матта күрэхтэ туох көрүҥ хайдыытыгар кэлэн кэнники киирбит туох. Алхас ким даҕаны инники тахын хаалбатын не. Аттоннуга. Урут холобура бас бүтэһик кэрэбэйи ыллахына бастыгы кыйтабы киһитэнэн инники тахан биэрэ. Инники тахан биэрэ ана. Игин отто биир эргигэ кайтараан, олго ман инники тахан кэлэ. Инники тахан кэлэ. Ол эмиэ сыга ола холобура. Тоннук многоборьега били очко ааҕыллытыгар туйун элбэҕи тэбэн таһаар. Оннук. Ну, главное диэбит Горохов Иван Иванович эмиэ бары бииргэ дьарыктаммыт эмиэ Дьүктүрүпкэ дьарыктаммыт. Мас тардыһыгата да Мас тардыһыгата. 68 килэ. 62 68. Чүөйдэ да эмиэ. Чүөйдэ. Дьэрэ Егор Филиппов көрөрбүт курдук ахсаан икки оҥорон хапсаһыны баһыйа тутта Хаҥалас хотойо Егор Филиппов уонна кини бу кыайыытынан икки эрэллээх кыайан этистэ. Оннук балаһыанньатын олох тупсарда. Оннук. Уонна биир хаамай улахан кый туга диэн Николай Матаннановы кыайдаҕай. Эрэй көрсөн. Эрэй көрсөн. Киһитин оттон ыарахан балаһана Конкурена буолла дии. Конкурена. Основной биир конкурент буолар. Дьэрэ билигин Николай Матананов уонна Айсен Семенов бу Николай Матананов инники үрдүкү миэстэлэри ылыан баҕарар балабахасыны кини кровь закаяна. Доннук. Манна кайтарда даҕаны бээтин көрүҥэр мастер дыһыгы ордун. Онус миэстэ буолар. Онус улан бирис буолар. Ыарахан балаһынньаҕа киирэн маан дьарта. Олох ыарахан. Айсен Семенович эмиэ мээнэ уолбатах була. Действующая республика чемпиона. Эһиниэтигэр 75 килэ. 75 килоттон төһө даҕаны олимпийскай яһан буолбатаҕынан хибээстээһин биэртон үчүгэй бааллар. Оннук ол. Оннука тэҥ хоос яһанаа олта кииллэрди. Только тугунан кылааһынан кимин Айсенин тугар дүк Титулунан игин, а? Айсенин үрдүк а. Дэ да олох тэҥ киси болар билин. Тэҥ бэҥ Хайалары кыайыаһыныгын этэн кэбис бикиини. Мин Асен кыайыаһыным. Дэмин оччо Николайга. Кем бикиһи дики буолбапылаппыт. Таатталар Дэблей Николай көрөн олох олорор буолтааттар. О, қада, барда, киси. Айсен иккис нөмерин өлләді. Защита. Бу, тарбақ барды. О, Николай Матананов! Көрөбү курдук бастыгы туурата данылан Оксана бин нога бәйтин тоһдыгын оҥордо. Таатталартан былы былыгаттан үчүгэй күстээх мадьынылар аллохот бахтар. Онуттан Ушницкай ин таатта да ди. А, Алексей. Алексей Ушницкай. Таатта. Таатта, Роман Романа. Роман Романа, Абакума. Юрий Строкаловская. Бахтар өчө Хакарин мастер дете бастыгы мастер Петр Каратаев мне тааттаттан таянттах. Онон дьэ уолларыгар мэхэнэ бар эмиэ мадьыналар сүбэма берер буолтаахтар. Алхас ханнара чайнойга дуу, суолга таксиге так таксинан айнаан кэлэн иһэн дуу, паромга көрсөн баран дуу, сиргэ сылдьан дуу, онно дьэ иһин хайата даан сүбэма берер буолтаахтар. Берем. Улахан убайдар, ха? Кадара ким Николай Матананов тарбаға бары курдук этэ ди. Аа, ну курдук этэ. Айсен кыхтаах патык олобут. Онто же бит түгэн олох бартын турутардан ылай. Николай Матананов оннуттан бу спордунан эрэ муҥурдаммакка кини араһынай туохха барда рекламаҕа туохха Талаана элбэх. Мода көрдөрөөһүнүгэр, үҥкүүгэ, киинэ уһуллубутугар, барытыгар олор. Осунан активный позициялаах ол. Тус олоҕор. Медийный личность була. Билин хака хэригэр. Спектакльген ойнаабыт. Оннук. Кинеҕэ уһуллубутай, бэйбэрикээн кине. Олох он оннук всероссийскай сурунаалларга аан дойдугаттан хааската кинини бэчээттэнэр. Барытын успейдирди. Ону таһынан ушу сандааҕынан эрчиллэ сылдьыбыта, брейк танцынан эрчиллэ сылдьыбыта. Барыта баар дьэ болга. Билин Алмаз Банк биир тутаах үлэһитэ буолла. Э туохха бар? Саха нефтегаз бытка бар. Урут Алмаз Банк үлэлиир Урут өр үлэлээбит. Онто кини төрөппүт аҕата Дыгын оонньууларын эмиэ призера. Күстээх эмэттэн. Эргиччи хайдылаах. Аҕа уус була. Аҕатын кэлэннэр туохха устубуттар Французтар кэлэн киинэ гын устаа түптэр. Тааттаҕа 99 сыллаахха. Манчаарыга. Анаа минээн именно кини. кини. Онно Коля эмиэ уһуллуу буолуохтаах оҕо Оттон оҕо дьон аҕабын батаһа дьэрдим диэбит. Куруук. Айсен Семеновка балаһынта ыраатана. Оо, дьэ. Икки нол Айсен Николай Матананов. Да былырыын оттон Айсен Егоргадаахай мараларыгар бой биэрбитэ дии. Оннук па. Онтон Мары Молла Егор кими олох тулуппатаҕа дии. Николай. Николай. Олох, олох вообще без шансов тардыбыт. Оннук аа. Онон була Егор билигин маска чоно скорее хайыра булар. Яна Кисere олай. Былырын онно бүгүн Егор биле бүтэһик киселеригэр атаҕын өлөрөн баан эчэйлээх кисибитэй. Мастардыга. Владимир Федоров бигин билинде. Дьэ бу мен интересне киси болар. Егор Севинобоев уонна Алексей Протодьяконов. Алексей, а, тута мехерді хайырды. Тебин Егор кыйы яным, хаддара. Кыйыр ола Егор. Бик айтты бұттара демаста дыхыдыгар онус. 11 месіне бұтақтыр. Егор тута мехерді билин. Ну-ка, то яхана онтан тақа келінен чепчиге. Онгон мантан. Мына марын Айсенге ме лаqa бой берип жабат. Таңги кесибит. Дәрә, бу. Тутта, бу. Оу, маста е маста ва. Это наха угунан калар оли. Тонун уонан ин улахана хайып буллай. Рамата бар, туга бар. Бу ол осуна Алексей Протягана бэтеңе артагына өссө бәдин атын инникитигер ататара олу. Бахта. Хаҥа хаалаабыт киһи hodигна. Былырын хаады бастыкын дыгын кит кытына его. Томпотон били маста дыһыга олох үстә команда олла. Фролкинын, Дмитрий Савинын Чөчтөргө мөшөтөр. Томпон эмиэ мастардыгар бэйэтэ үчүгэй историялаах. Но, оннук. Дьэ, Афанасий Савин үстээх устарылаах Браты Савиннарына. Лөгөй тойону шубатык оонньоото отота. Убайка. Петр Савина. Дыгын Дархан кей тоқа. Киинэҕэ. Киинэҕэ. Ханна көрбүт киһибини диибин көрө олороммун. Өссө артыыстарынан көрдөххө таһаам үчүгдүк баар оонньообута буолан. Киһи итэҕэйэр гына оонньоото. Тугар обраһыгар ыдыртык киллэрэр бата. Оны дэһээккини гына оонньоотоҕа. Онно күстэй дэһээккинин тутуохтаах була. Опыттаах артыыс була. Хаҥарара ничего бабатало. Оннуга үһэттэн көрөн высока хаҥардахтара. Кинеҕэ тус олоххоннук ботох баа, шөй боо. Эмэй, убай булла олох. Үөрэ көтө сылдьар ки. Бу Дмитрий Савин такан судьялы дere Томпо ола. Ок тутта быһырыга. Оу, хана один один. Ол хомунан кирди ада. Манатан Үлэ стартовай балаһыйатын биэрбэ. Егор манна хотторор түгэнигэр 13 булаллаҕына уосайга 13 да булаалын сөп. Маска кайтараланна. Тоҕой төгөртөн тотумга маһын арара эһэр. Ыстанытыгар бээтин тугун көрдөбөтө, онон дьыгархан була. Балаһыйатын арам маһан дэр. Егор Семенов эркини. Бу билигин мастардыһа дьэр уолаттар туох диэн этээччилэр. Бу сарыыны тарбахтара мөлтөх уолаттар сарыылаах киселлэрэ туох диэн этэллэр. Преимущество. А преимущество биэрэр диэн этэллэр. Не этэллэр а. Туохтарга тягалаах ин уоттарга шо баалаахпыт сары. Арыт уолтар тоже улахан таһымга киисэдэр уолтар тягалаах паалар гомман табахтара онтойдорун уйбаккыытан бэһэслэр. Стартка. Алексей сарыыта быһа барааллар. Дьэ таһаттан ол. Мин стартовай балаһыанньатын эмиэ куоттарбатаҕына проблеманы дьэ оҥороро булуо. Дьэрэ киси саҥаланан эрэр быһаарылаах хапсыһыы ахсааммын биир-бииргэ Егор Семенобоев уонна Алексей Протодьяконов. Биир кыайбыттара дьэ алхыы мас тардыһыыга турнирнай сетка устун бара туруоҕа. Аныскергиргэ тон таххан кэлиэҕэ. Биир кыайтабыт дьэ 13, 12 сонно 11 миэстэ хапсаһалар була. Оннук буолар. Тоҕо этэргэр манна билин Алексей Уваровскай уонна Никита Новгородов иккиэн кисээри олороллор. 12 миэстэни удьаһаары сылдьаллар. Дьэрэ барда. Оо, Алексей Протодьякина тоҕо да тардан ылла. Онуота көрбүт курдук Егор Свиновой балаһыанта дьэ олох уустугурда дьэ. Ити хаана. Дьэ маннаттан 13 киһиттэн 13 болар самолюбияҕа иһин олох оххулаах хос болар улаада. Оннук буолла. Оккантан дьэ харатырдаах тохтоох эрэ киһи. Николай Матананов өйдүгүн били бастакы дыгыныгар олох куһаан киспитэй. Биирдэр эргийбитэ илиитин арааран кэбиспитэй. Туохха бартыар табыллыбата. Оннуттан Мин мин эдьүбүнэн 12 11 ту болта. Онна дьэ иһилиэ кэлэн олох ынытык кисибитэй. Холобура дьэ характері көрдөрө була. Киһи дьулуурун көрдөрө. Отто бір иккис боларыгар хапсаҕайыгар ин олоҕо ходи кисибитэй. Дьэрэ үһүс эргиир хапсыһыы саҕаланна. Манна Хто билигин үһүс эргиир буотах билигин туохтарын? Үһүс эргиир. Разве үһүс эргиир киллэрдилэр. Туохтарын миэстэлэрин баһаарбатылар да? Онтон киллэр аһыннар. Дьулустан Нагивицын уонна Павел Дүржанам дьэ помоска таханнар хапсаһан эрэллэр. Уолтар иккиэн Ах. Ботур клуб уолтара. Бииргэ силлэр уолаттар. Иван Гулевскай. Эрчээр оҕолоро уолтара тахына кисаадьалар. Бу иһи иннитигэр оттон Дьулустаан Ноговицын төрөппүт аҕата олорор. Эмиэ бэйэтэ улахан мадьыны. Ветераннар ортолоро Горнай улууһун Айбахты көмүскээбит Федерация Кубогарин наар киирсэр киһи. Никаноров Беригарин Айбахты миэстэлэһэн турарда. Дьулус билигин ханта киирсэрин көрөппүт. Оннуттан бу аҕатын көрөн улааттаҕай. Петр Ноговицын булар. Ньаҥата. То бу Тулстан Ноговицын бэйэтэ эмиэ баһаарынай булар. Бэйэтэ норуоха метр тонаҕыс. Яна оһон төт киле. Норуоттар икки арларына класста спорт мастера болар, мастер дыһытыгар. Онутон Становая тяга Российская Федерация спордун мастера, экипировка тоһох тардыыга. Республика кытыгынча 16 кытыгынча үһү республика чемпиона олар мастардыыга. Онтон национальный многоборье кыайыылааҕа тон элбэх ситиһиини ситиһэ дьэр киһи. Таас көтөҕүтүгэр оттон Дьулустан Нагивицын бэйэтэ туһунан история улаайа. Тааһыгар да үчүгэй барар диэла. Биир тыынынан. Күүстэн тақа. Бу Дьулус, Дьулус аҕата эмиэ көтөҕөр. Үчүгэй көтөҕөр. Петр Новгорода. Оу, дьэ. Класс олоҕатына. Оннуга. Туох да диир кыах Дьулус араһа маһыгар бастыра буола хардары. Ата Егордун дьэ кисиэхтэ ону көрүөхпүт була. Ону көрүөх. Биир киси буолам. Ону Владимирым бар. Ону Владимир Федоров. Федоров бар. Тетивич, Артем Варданян эмиэ кисээччи. Илии өттө, кыйтыры тоҕо кэллэр. Дьэ уолаттар. Маска састааптара туох баа дии. Ким тоҕус. Тэҥ оҕустар дии. Бу кэнниттэн оттон Никентий Колесов, Владимир Федоров тахсаллар. Ол кэнниттэн дьэ Артем Варданян, Николай Матананов, онтон дьэ Егор Филиппов, Айсен Семенов. Дьэ Киселевы барда тыҥаһаннаах буоллар. Билин уже ыллар. Дьулустан Ноговицын Павел Друзянов дьатаханнар кисэнэрилэр. Баһаарылаах иккис хапсыһы. Дэрэ, ахсаан күн алгаһатын Дьулустан Ноговицын Дьэрэ уолтар олордулар, хапсыһыы саҕаланна. Дьулустан Ноговицын, Павел Друзянов көрөбү курдук Дьулустан Ноговицын бастакы маһанын, иккис маһынылаан ахсааны икки нолга бэйэтин туһатыгар оҥордо. Дьэрэбилин салхый Никитий Колесов, Владимир Федоров. Дьэ, интэриэһинэй киси болар. Тон манна Владимир Федоров эмиэ ордук буллахта ыйааһынынан, мастардыһы киисибитинэн Ылан көрдөххө, Владимир Федоров кыайыыта хотута элбэх. Никитий Кольцев оттон биир кыайыылаах, биир хотуруулаах. Кини оттон Алексей Уваровскай кыайда, онтон халхы Артем Мардинянга сабырыттаран билигин бу эмиэ на грани фола сылдьар киһи. Кыайтаран хаалар түгэнигэр эмиэ балаһыанньата уустугуран сөп. Быйылгы тон Дыгын оонньууларын бастакы миэстэлээҕэ биир мөлөөн хаччынан. Уу хаччынан. Уу хаччынан диэтилэр дии. Олох үчүгэй бириис буолахтар. Үчүгэй оҥой буолла. Буолта иһин биир массыыналарынан баранар аратардыгар атылыыллар. Үксүгэр наар атылааһын буолар. Оннук аа, билин оннук кыһалҕа оһох булаах олоҕор. Атылыыр тоһох. Ньыгынан. Иккис миэстэ Буран, үһүс миэстэ матасыкыл дии. Оннук. Владимир Федоров Олох холку дии. Олох холку. Хапсаҕайга мастер буолла, атах оонньуутугар мастер буолла, многоборьеҕа мастер. Владимир Федоров дьэ мастер курашкатын кырдьык хомуйса айдар ол. Элбэҕи ылла. Быйыл хапсаҕайга онно үчүгэй кииристэ бу хаҥа жыл кэнниттэн. Квартирга барыта кииристэ, онуттан хапсаҕай мастер номатын толордо. Үчүгэй киисилэри көрдөртөөтө. МВД бирииһигэр миэстэлэстэ. Улахан квартираларга кииристэ үчүгэй. Бу энтэхоттон хапсаҕайга ардах ханаатын ылбыт хаам элбэх улуус Ньурба улууһа буолла. Хапсаҕайга дии. Хапсаҕайга. Бу курдук Владимир Федоров икки нуох сааннан. Хада уолтар олох Дьулустан Нагвисны кытта абытайдык киисээлалар. Маны биир абытай киисибэ. Артем Варданян Николай Матаннана. Эрэ көрсө дьүбүтэр турут тыгын кирсэхтэр аҕадьа. Артем кая дьүбүтэ балаата да хайдах да. Оннук туох эрэ баа кутугата, ону өйдүүбүнэ. Николай Матананов дьэ билин көрөхпүт. Анда киисэрин. Николай Артем Вардинян былырыын оттон мас тардыһыытыгар кини иккис миэстэ буолбута. Олох үчүгэй киирсибитэ дии. Былырыын онно киисилэрэ барда Ыһылаах, ыһылаах. Хас биирдии киһини ыараханнык кыайталаабыта. Яаннар тэҥ уолта кинилэр. Ким уҥуоҕунан арый уһун буолаах дии. Матаннана хэтте онаас ороха. Метр хэтте онаас оростах. Оното бу туох Николай Матананап туоҕа Гран-при Республика Саха-Якутия по бодибилдингу и фитнес бикини улахан туохтаах тиэтулаах киһиме. Үчүгэй фигуралаах. Киһи тохтойбат. Дэрэ киси барда. Артем Вардинянник оокка да. Баһайар диэн көрө. Тягатынан баһайар а. Артем Вардинян маннык киисилэр олох бахтаастаах. Ууну хаара ааспыт киһи мастардыһыгар Артем. Тутта. Тутта. Ок, матананап эстен көрөр. Кырбаасы гынар. Дәбирин охсон наада. Тарбаға бара алла баһылаара. Ыстыы икки түттен лох элбэх эне күүс эне барда. Батыһан таққан бара ал. Николай Матананап маһын туора тардан ылан ахсааны биир нолга бэйэтин туһатыгар оҥордо. Трамбата сүүрдүк ааспыт буолла Николай кинэ. Этэҥҥэ этэҥҥэ эрэ буоллар диэн. Трамба эн спортсмеҥҥа хааман куһаҕан була. Киһи үөбэтэх өтүт. Просто мэһэй оҥорор. Эти уонна ити быстыыга быччыҥ быстыытыгар игин операция оҥорор үчүгэй диэн биир быраас кэпсээн турар. Биир буолла били урук трамбанан маннаар таһыттан эмтэнэҕин буолла. Оһоруна хатыгытты. Аа, оһоруна хатыгы. Монтуйун буолла били иһирдьэ туох курдук чэр курдук буолан маан хаалан хаалар. Онон туйун хайа баҕар момеҥҥа онтуйун быһа барар. Хаам өттө быһаарылаах докторга ыллыы тугар барар ба. Оны кини кини туох диэн этэр. Быччыҥ быстан баран оһору оспук курдук буолар диир, үгэдьибэт буолар диир. Токо быстыбыт сиригэр симки хаан иҥбэ таххар буолла дии. Ол онтуйунан пленка курдук бүрүллэн хаалар онно быччыгын ыстыбакка хаалар диир. Ол иһин иккистээн быстара түргэн диир. Онтон холуур операцияҕа буоллаҕына хайыттылар даҕаны хаана туга барыта куһаҕана барыта таххан хаалар. Уонна олорно биччиҥи бэйэ-бэйэтигэр тигэн сыһыаран иһэллэр. Туга түргэн буолар диир. Дирэ Артем Варданян, Николай Матананов иккис хапсыылары кирэллэр. Ахсаан билиҥҥи туругунан биир нулга Николай Матананов туһатыгар. Артемҥа куруук мас тардыһыытыгар Анатолий Гладков кэнники сылларга секунданныыр буолар этэ. Билигин оттон бу пандемия буоларынан сибээстээн биирдии секунданна кириллэр. Иннинэн Юрий Эверстов бэйэтэ дыгын оонньууларын чемпиона. Оннук. Таххан секундаанныы олорор. Ото Юрий Эверстов спортсмен да быһыытынан, тренер да быһыытынан бу дыгын оонньууларга чемпиону дэйиппит хас да чемпион иитэнэн таһаарда дьыбытта. Онтон олох биллэр киһи буолла. Алексей Кутуков хана тиийдэ. Олох үчүгэй ол. Биир сыл кэлэн олох көрүҥҥэ барытыгар олох эрэлээхтик киирсибитэ. Алексей Кутуков оттон билигин Кыахтаах Павел. МЧС-ка эмиэ үлэлии иһдэр. МЧС-ка бары МЧС-ка үлэлииллэр баһылаах. Спорт спордунан Туох диэтэ? Дьарыктанан хаҕалаабыт үһү. Юрий Афанасьевич иннэ диир. Уонна онно кытаанах киси буолаары. Оннук Артем Мехтан оннук илиитинэн илиитинэн үлэлиир. Тарбаҕар үлэлээн. Оннук. Маспыт тоҕуон кырас эргиттилиир. Оо, тарбаҕа туппат. Икки нол, хада. Марын оттон олох Егор Филиппов олох холкутук кыайбыта. Олох холкутук кыайбыта. Николай Матананов, онуттан Егор Филиппов кыайтаран баран Айсен Семеновы уонна Артем Варданян утуу-хубуу ыарахан киисилэр икки нолга кыайталаан таҕыстады. Саамай ыарахан хэревей Николай Матананов таккыбыт эбит. Таккыбыт дьигинэ. Ону ааста. Ону ону дьэ ааста буола. Достойно ааста яха. Дьэрэ билигин помоска тахсыахтара. Айсен Семенов уонна кини утары киириэҕэ. Лидер. Лидер. Оттон бары көрүҥнэр хаамай өттө билиҥҥи туругунан балаһыанньата үрдүк сылдьар. Егор Филиппов, о, хада о, хада кудук хада тахар. Чэпчэки баатык сынан тахарда. Балайдар дүгэ дигинэ помоспут. Маа кардо, махаттар оло. Киллеска тах кудук тах ыстан тахыста. Егор. Астын буолтара диэн онно хапсаайга көрөхпүт. Хапсаайга тэҥ тэбис тэҥнэр буолтар. Астын мааты бу помос үрдүгэр тэлгиибит диэтилэр. Помостон барсылар буолталлар ол. Көрөргө көрөргө үчүгэй буолар буолаа Дьэ Егор Филиппов, Айсен Семенов тыҥааһыннаах, баһаарылаах хапсыһыылара саҕаланан эрэр. Былырыын Айсен Семенов биир маһылла буолаата Егортан. Аа, былырыын олох били Кыл мүччү оруобуна ким атаҕын өлөрөм испитэ Егор. Егор. Ол онно. Билин дьэ хайдах буолар? Айсен bir бой берер ол, Айсен а Калама кини уроха кыра. Уроха кыра. Онон ким Егор кыратык ылан баран стойкалаата даҕаны олох таах хостаан барар. Оттон Марын матанана плохо спокойно кайбыта Аа. Айсен Семенова. Не барда. О, хада сен тутта. Аа, тута. Бо. Бо. Этэбисте оук Егор Филиппов көрүбү курдук бастыгы маһан эрлэхтик ылла бин оксааннан Егор Филиппов эрэлээх кыйнын истэ. Тактически мехапка киисаадьар Егор. Маны көрдөххүнэ били түргэн мааты кыайар курдук дии мас тардыһыытыгар ошолонотта. Мына маан киисен ити бириэмэ ынырык уһуннук барар. Тутустаххына. 5 секунда инде. Таһы убайгынан Анатолий Башаптыынтан рекорд оҥон кыпатта. Урукку бараабылла. Хас мүнөтэ кирсидеде? Сүүрбэ хас эрэ Чаас аҥара курдук. Чаас аҥара Бу улахан туох илигит илигит атахха барыта күүрдэҕэ яан ыла. Оо, чэр барыта бардаҕа. Блин, нааны толох. Урукку быраабыла ну көҥүллүүр этэ буолла. Билин быллаана барыта туох буолбут. Бириэмэннэ. Анна. Блин, нааны тол кэпсэ ол киси ол кисиги туттан. Аны бей сетте битер ме химин кэпсии булахпыт дьэ. Уоддар онну кисиллэр этэ. Чаас аҥары быһа. Ата онну кисилер бар болан көрүҥ туох болар булаа. Сайыннаҕай. Интэриэһинэй болар ба. Интэриэһинэй болар. Дьон интэриэһиргиир болар. Онно дьоннор били хайылар көтүн көрүннөр туран бидди киһи туран бара бадах буотаҕа. Оҕо коллар. Бары кэтэһэ олордохтор Ким кыйбыта олунна? Биир оннук кисиигэ ким кыйбыта? Анатолий кыйбыта. Онтон иккис оннук кисиибитер мин кыйбыт. Биирэ Кэптэнигэ, биирэ Намҥа. Иккиһэ Намҥа. Анжар Егоровка кыйбыта. Иккитэ оннук киирсибит эбиппит. Уһуннук. Уһуннук дьэ. Кыайан мас таҥнаабакка. Худья олар я. Дыҥҥа киирсэр сылларгар маска толох үксүм үксүгэр бастатаан дьэ. Хастаһылы быһа. Республика Россия уонна биирмэ турнир. Уонна дыгынде. Уонна Дьэ барда, сен быһырыга Москвада тоду турар. Ол, Егор тягатынан быдан баайар. Быдан баайар. Оны көрөбү курдук Егор Филиппов. Олох арылаатык. Аны Егор хадьар ыарахан баадык кыйды. Аа, әсен мар матананап холкутук кыйбыт. Матананап олох холкутук кыйбыт. Ара мары матананап кыйын арыллыбака хаалады хайдах. Егор утарыйа. Егор утарыйа. Не? Асен Семенов дьэ балаһынты гарата да. Тотум эргирге эми олох он хеки батаға ыстаныга эме. Онда мастырдыгар эме. Хоттораллы дедде ба. Онда хасын күнгө Бир кии торур диэн. Бир кии торур аха. Хайалара торур олар. Манна Егор Семеновоев эмиэ балаһын тагара. Оннук эбит Колесов Кеша. Колесов Кеша. Свинобоев. Хин киристагай тугар. Тотумгар хин киристагай. Эти Колесов. Бу мас тардыыта көрөр Леонид Филиппов холобура. Икки кубтан хаалла. Кини билин хаамы үчөйө 11 болон хапти. Оннук болар. Э, 13 онус болон сөп хаамы үчөйө. Онус болон сөп. Нормально эбит деген. Отон манна холобура эми Чэ бу бастакытын хин ааһыан сөптүү баарыска Онтон бу иккиһигэр ким Свиновой бараха кыайара буолуо. Дьэ утаҕастылар. Баар билин убараска кыайбыһый. Ону буолун сөп. Иккиэн тэҥнэр бу билин. Оу! Көрөбү көдөгөтө Леонид Филиппов. Тобу бәдин саға уолтар кытта кини кисер баалла. Өссө ордуктара буолуо да. Оннук була. Бастакы эргииргэ буолтар бэбэдэгин түбэһэ албыттара боллар. Такхан барара Леонидин эме. Леонидин такхан бараалар. Уонна оҕохтааны лидер булаалан сөп этэ. Лидер отлорор басты күн түмүгүнэн сылдьан сөп этэ. Оннук. Кини Собобанайдаам арай бикини кэйдин де. Аа, өссө. Аа, вот да. Оннук буолан сөп этэ улаа дигини. Серебей оннук оҥорон сөп этэ. Петр Старосин курдук. Блин, оттон манна мин санаабар кимнин киселлер ол? Сивнобоевтын. Сивнобоевтын Леонид Филиппов киселлер. Ону дьаһаллара ол. Ону дьаһаллара. Лера барда. Быһырыгат о оҥоммот Леонид баһайар эбитарый. Чайагатынан тугуна. Добрин тарбах баһара. Оок. Оок хада. Ох, ким кайда? Леонид кайда. Леонид кайда. Ото же Баар көрөөччүлэр тоҕо кыайда иги пулу бу маһы дигинэн Алексей Уваровскай дьахалла диэбитта. Бу гыман кини Алексей Уваровскай илиитинэн бастык ыытта маһы. Ыытамман биир илиитинэн субуйан ылла. Оннук. Киһи караар манна быраҕаллар этэ. Ыппыта. Билигин хатылаһан көрүөхпүт. Бу балаһыанньа эти үһээ Үһээ дьалылар илиитин аха ытан бие. Гастаата манна уолда жойдук. Хаста дааны оҥордо. Бу. Бастыкыта иккиһэ. Олорд. Леонид Филиппов бэйэтэ ОМОНовец батта. Спецназ ти. Уох билбэт. Ханна үлэлиир эбит олар? ОМОН болар аата. Краповый берет ылбыт Аны когда краповый берет ылар диэн, а? Ыарахан. Биир биир олох манныгынан уһулуччунан ылбыт киһи Леонид. Кини армия дьаммыт да? Ну, кэнники. Ох, манна кэнники кэлэн маан. Кэнники үлэлиһинэн. Дэр уотар. Хаха уолаттар элбэхтэр Краповый. Чү, элбэхтэр. Армияда хадьан. Рустам Шариповы не. Кими Масырдыһы гол. Эме деген оңлы кисер ол усалдан. Бөтүкөп. Бөтүкөп нүргө. Бөтүкөп нүргө. Сүүрүү куо кимнээт. Баттар өшө оттар. Карапой билет ылар оттар. О, када! Никита Новгородов. Аны турутадан ылла деді. Егор олох ылбык курдук да Бу туун каммакааннар Егор. Психологиятын каймат. Анны биле. Ыллан қалды. Ыллан қалар. Аны биле камыллар не бу махагар ти. Бәдә кадәр холку бады каяры сыгыр туттам истей. Карапабы билетта оны улахан биллибетах спортка эгин биллибетах болаттар баалар. Оны калбе гол бар аны. Туттаран бут болаттар. Туттаран бут болаттар бәдәре. Армия улуспалы гидя. Манна кэрэн үлэлии гидя. Туокка ханнык да спорт көрүҥэр маастар им бодактар. Ориентон дьон дьон улаханы билбэт дьоннор олар. Бэлэр бэлэр хедер олар. Бэлэр бэлэр хедер олар. Мин билебинен эйхэ мен карапай билет барды. Биһи били 2005 сыллаахха били Манчаары майаҕа буолбута дии. Ол онно тутта бара туттара бараарыбыт бэлэмнээн бэлэмнээн бааммыт. Били мин Манчаарыга тарбахпын айаан испитим дии. Тулун тардыһа дьаммын били тарбаҕа маннык тиэрэ бараабыт дии. Ол иһин кыайан бар туохха баран уолаттар баран туттарбыттар. Үс ол туттаран кэлбит. Барыбыттара. Аатын элбэх буолан барбыттара. Уонна онтон үс ол туттарбыт. Ахсан эби бигэ ола. Артем балаһыҥҥыта ыараабыт батта. Дьулустааҥҥа ылласта. Дэрэ быйыл бу киссигэнтэн помоска тахсыахтара Алексей Парадягинов Томполуха уонна Токини утары тахсыаҕа мастардыһытыгар спорт мастера кандидат Павел Дружанов Чурапчы. Эмэнеттен байлаах уолта кисэхтэр. Дэрэ уоттара киирдилэр. Никита Новгородов Уус-Алдан. Бу Никита Новгородов хэттон алтыр киллээхэдэн хэттон бэһи аһарык түр многоборцарга үс месте буолтубут. Үс месте буолтай. Кепкенитен. Владимир Федоров Николай Маханов. Бой берди бат олох. Onun үс месте болон турда. Бу. Хэттон алтыр киллээхэдэн. Хэттон бэһи аһарык түр уолтага. Ата билигин мин күрэхтэһиилэрбит иин буолан эрэллэр дьаам дойдурдунан батта. Кара каралаан уже. Онон анаһайын ыһыахха дыгыммыт олох уруккутун курдук буолуо диэммит олох эрэллээх буолла. Буолар буолар үчүгэй буолар. Үчүгэй буолар. Отбордарбытын иин барытын оҥорон. Бу. Егор маннык плана Леонид Филиппов хин киси курдук. Быһыннулар. Онус местный удьар буолла. То Уолтер имбир бу Никита Никита онна Алексей Варовскай уон бириһи удьаалар була. Бириһи удьаалар. 12 удьаалар. 12 удьаалар. 12 местный удьаалара. Биккете путра 13 була. Бу эмиэ тэҥ хаҥас кисии буолара буолуо дии билигин. Оннук. Дьэрэ, помоскутаҕыслар Алексей Портодягонов Томпо, Павел Друзьянов Чурапчы. Биир кыйтабыттара куратии көрөөччүтэ буолуоҕа. Онотун ахы ахсыс хэттис тохсус местный быдьаахтара. Биир кыайбыттар тахахы алта һэр киирэр була биир кыайбыта. Оннук буолар дии. Алексей настройката олох. Оу, да, бу эргилгэ Владимир Федоров, Егор Филиппов. Дебет киси көрөр. Аяқ мүнтен де болтар тақанда кисиэхтэрэ. Ол баа бада. Кинилэр кисилэриттэн буганига ыһылларга олохтон аһанаах буолар этэ. Иллэрэ аһыл тетаҕастаттарына кэпсэппит уолтара. Хада кисиүтэр. Эрэ билигин Алексей Пратидаганов уонна Павел Дружанов киирдилэр. Николай Матанана балаһыанньата олох олох үчүгэй буолла. Олох үчүгэй буолла. Ханньан олорор. Сынньана олорор. Ону ханньанан баран бу уолтага таххар би кайбытырыгар. Бытта. Оннук. Матананов бээтин бээтин оҥордо дьэ. Балаһыан ыарахан балаһыанньаттан таҕыста. Бээтин тупсуу балаһыанньаттан толох ууга хаарга киирэн баран Балаһыанньата билин тубустаҕай. Бастаан сөп, холобура билин Николай Матананов биир кытарлаабыт Ото Егор Филиппов отторботоҕуна буоллаа. Егор Филиппов кыттарбатаҕына. Араа бараа оттон бэйэлэрин кис хайаан бистэттеринэ, кисэн бистэттеринэ. Дьара барда да. Павел Дуринов тотон олорор. Ушинскайдыы хатыр. Оу, хада. Олох ортотунан ыбылы тягалаан. Алексей Продягинов сүүрүүгэ шөйдөйи. Сүүрүүтэ тааһа. Сүүрүүтэ тааһа. Хапсаҕайгар Наһаа ботаҕата. Наһаа ботаҕата. Баар кэнни кэппитэ бу. Эбиллибит ааллаха. Наха эбиллибит аа. Бастаан отборга киисэригэр олох олох хатыҥыр этэ дии. Хап хатыҥыр этэ. Герой Бырдьахаана аймахтара буолла. Гаврил. Дэрэ билигин киирэллэр. Ахсаан биир нолга Байбал Дуржанов тоһутар. Друзьянаптар диэн оттон Чурапчыга волонтер баалар бу. Кусунан үчүгэй силер болот. Тустууну киһи хаанырды. Друзьянап диэн болот. Диэн болот аны киһи ону хааныр. Бу көрөр тулуппата. Кинолга. Кино. Онто кыйбыт хоппут элбэх по мастер Байбалын ари. КМС була. Спорт мастера кандидат мастер Дьэ, Помоскун ырыллар Владимир Федоров Саха Республикатын спорт мастерыгар кандидат. Бу күрэхтэһии мастардыһыга биир фаворит этэ. Уонна төкүнү утары Егор Филиппов Дыгын оонньууларын төтөлөөх кыайыылааҕа. Ноговицын Тахарович. Дьулустан Ноговицын Артем Ватаня. Мырасты гынан. Да бу эмиэ интэриэһинэй киси. Сирэй көрсөн хайалары бахта кыайбыта болар. Балайда да киси буолуохтаах. Аа, бөттө. Республикаттан бастыҥ мадьыналара буолла. Былырыын оттон мас тардыһыыга Дьулустаан Наговицын чемпионнуур. Үс хатыҥҥа Артем Варданян иккис буолар. Онон дьэ бээлэрин көрүннэрэ буолла уолаттар. Ого мааһын биир хардара Дьулустаан Наговицын кыайыга бырыһан арыы үрдүк. Туох дьаһаныгын? Онно курдук. Хэтте он бырыһан Дьулустаан Наговицын. Дьаһаныгын хардара. Дьулустаан маһал оҕушу туруктаах этэр быһалаах билигин. Онно. Огома Артем опытынан, тарбаҕынан тутуһа сатыыр. Оу. Наһаа уунан хаал. Ким Дьулустан Наговицын Механавар Россияҕа барбыта да буоллар, кини онно даҕаны кыһыл көмүс медаль ылыа этэ. Чугаһатар была. Манна кисээр хааллаҕа дикини. Онно. Дьулустан бардын кыайбыт киһи буолла. Бардын оттон Норуттар икки ардылаах класстаах спорт маастара буолла. Аан дойдуну, Европаны, аан дойду кубогын, Россияны, Саха сирин. Та абсолютно эрэ кыайар, Саха сиригэр. Оны то бардын кыайбыт киһи. Манчаары. Манчаары. Батта. Улахан көдүрү. Спортивный оонньууга блин мас тардыыта суох буолла дии. Урук баар этэ. Урук аамай улахан титул ол буолар этэ дии. Хапсаайга даҕаны. Онтон мас тардыыга. Онтон дьэ Россияҕа таҕыстаҕа дии мас тардыыта. Оттон аан дойду Манна ыныр тэрийбиттэрэ дии манна. Дьокуускайга. Аан дойду чемпионат. Бырааһынньык этэ Открытие деген үчүгэй баада оҥорбуттар этэ. Тэрээһин оттолох күүстээх этэ. Ол сана саха эрэ күрэхтэһиини олоҕо үчүгэйдик ытар дии. Коркин да буоллун дьэ. Ата кэлин баран күрэхтэһиилэри көрдөххө туох баа буолар бат. Киин аар кинилэр туохтарын көрө сылдьар бат. Уолтай бээлэрэ бээлэрэ киселлэр. Дьэ дьэ инче оҥоһуллар буола. Тугу үчүгэйдик Тэрээһини баҕас олох лаппа кыайа кыайа тутан Ок, хадастаан биринэ эмиэ тобу. О, улахарла тыгылла деді. Деді Артем Балахин толук устугурда. Ыгыллыы балаһыатын дьэ бу хатылаан көрөбүт. Дьэ, бу интэриэһинэй киси. Кытыгынча 10 сыллаахха бу уолтар Дыгын оонньууларыгар Китигинчэ уһаттаата да? Аха, он ааскада. Дьаһады кисүттэри. Онно Владимир Федоров баһы туппута. Онтон эһилигэр тоҕус томторго тиийэн Егор Филиппов кыайа. Хапсаайга даҕаны, маска даҕаны кинилэри кыайа. Дьэ тэһинэ хапсай. Быһыы-таһаа өттүнэн ылан көрдөххө, Владимир олох Булчуннара олох быга хатыр дии. Таққа хатыр. Егор олох спокойно. Владимир Федоров олох өрө көрөөдө. Владимир Федоров олох Украинстан ынырык быта. Он кийсе тахаады. Бу. Егор онно хоотоххо спокойно. Владимир көрүн эрэйин хара. UFC-га кисэрэ дьэ. Аа, манта биһиэхэ олох чуп чугастан көстө. Ол хада боло. Дьэ да, бухатырда кииллэрэ. Ото дьэ бастыыр иһин дьэ туох буоллаа киси. Манна. Манна биир кыйбыттара балаһыйата олох олох тупсара. Тупсара. Уу-чууппу буолааллар. Уу-чууппу. Далее. Залбыт тэһигэр аҕыйахпыт буолла. Та Николай ким кыайыаһыныгын? Ким билэр да Егор Егор кыайара буолуо. Дэрэ уолаттар олох ох курдук оҥостулар хайдары. Манна хаһытаан аһытаан киирэн бараннар уу бээлэри даҕаны уоскуйааллар баара. Владимир дьарыгар тоҕус быһылах. Ситэтэ ох быһылах. Дэрэ маннатан Ыстамытыыринде. Эрээри бары тыыннарын хаайан Тутумугар эмиэ лаха быстыбыт. Ким кыайара биллибэт манна. Уолаттар дебистэннэр. Яаннарын да көрдөххүнэ, үтүктэрин да көрдөххүнэ, дьүһүннэрин Дьэ. О, кода, Егор бакка халата. О, кода. Би нога. Егор олох спокойно де, а? Эре хараға бу. Егор Улахан лаппа. эмоциятын, эмоциятын улаханнык хайаға кайды. Маагар лаппа пет. Жулустан Ноговицын эме хайара ол. Айдана киһи соһой бап. Блин, Владимир дааны кисерини жүйді холла. Владимир Лох. Ынытын устурын колон кидде де. Ну, тугун кайбата дейт ягада. Егор ген. Харазы хараманна гыттан Егор бата диктуда халата кисини. Эри бит түгәнгә атаган ең колбаның бу да деген Егор. Кам таттараларан туара движение горор, камнан горор мегер хам. Егор маны кайдаана дә. Балайында лох тупсарна. Үс көрүн түбүгүнэн лох. Шөй болар. Ок. Егор Филиппов ытыгытанырык. Асан дьонна хапсаги хапсаги кисетер була вот. Да хапсаги да. А вот кисилер болалар олар. А? Дена киси саҕаланан эрэр. Көрөбү курдук ахсаан Бинога Егор Филиппов бастыгы махан олох спокойно ыллайы. Холкуду кылды. Да билин көрөбүт аны. Билин Егор таһаттан ылла ди. Марын Ушинскайга тардар да бата Егор. Ала бартын баһалаабыт диэбэт Маска бартын баһалаабыт. Техниканы Улахан спортсмен ба. Ол иһин түгэнник ылынар була. Киһи да быһытынан өй мэйи да быһытынан Егорга барта баар ба. Кинигэ ааҕар, начитаннай. Дэрэ барда. Бу. Окко да. Дэрэ дэ дэ дэ. Ахсаан деби бигэ болар болар. Оны бу хырга Владимир Хаддар чөпчөк бааты кылла Хамнатам исти. Кыһыл муннук Владимир Федоров дьан маһалар бол. Иһиттен лара була ди. Онно. Стардын койтан қалды бадақты, Егор. Таким кайрый. Вопрос. Егор, Егор кайры ола. Характер бар. Теннер эбит деген. Теннер эбит. Түгэн баһар бу монолог. Стартовый балайнаны кайлара бутыл кыйырда. Табри хин салай биттара болду кайлар тарбагай күрө. Владимирын республика хегер мастадыга табакка батнар була, а? Тоннуга, Чүдүк кисер бит. Чүдүк кисер. Егорун боллар дыгынтан дыгынга рамасады. Ытабын Егору кыратык дьарыктаама маска кэтиэрэ. Маастаргын толорууккун дии маска. А? Э, ну да дьыаланы оҥорор ба. Бастыгы кортилегер бар хоттору, онтон рыччов суду баһмир. Да. Дена, олох. Помоҕо дьатаарык. Настрой дьэ мына кэккитчитина. Дьарана, тренэ, олус интэриэһинэй. Бу киһи кэнниттэн онтон 6-7 миэстэһин Артем Вардинан Алексей Протягинов таққаларда. Эрдэ биэрдилэр. Артем оттон этэҥҥэ улаан алтыс миэстэ буолар. Кини суотанан кэлбит туга батах буолта. Миэстэ да батах буолар. Артем алтыс эрэ буолар, үчүдүк бардаана мастардыга. Кини улаханга сылынаар мастардыга. Үчүгэй. Үчүгэй эрдэ. Топратадьаканымын даҕаны не подарок помню. Оннуга. Дere. Саҥалар. Барда. Оу, хода. Егор Филиппов. Мин өйдөөн көрбөккө хаалан хааллым. Мин эмиэ өйдөөн көрбөтүм. Аа, спорно. Это маарыҥы курдук буолла быһыылаах араата ким Егор тарбаҕа бараммаата эмиэ сугуйан ылла быһыылаах. Ди? Ди? Таһаттан Егор таһаттан Егор ылбытай. Таһаттан Егор ылла. Буолуп олох чуккулан олорор ди. Ытахана ытахана тоҕолор. Бу, аа, ну эбит. Дere. Өссө көрөхөрө. Бу, барда. Аа, ну эбит. Дere Владимир Федоров, икки бигэ. Заявка оҥордой маска. Бэккэ гайда. Так. Ватаннанап таххан. Кайым кайым я. Дere. Интрига бар да бастырга. 12 месте бу жаата қаллар. Алексей Воровской. Онна Дere билигин оттон эһэ ханаан кэпсиипси оннуттан опытын ыстаһа кураттиһини хырдаты Уйбаан Бүллүүскай маарын име кэпсэн харбыта. Дere ол курдук билин онус миэстэһин бу дьаһа тахсахтара Леонид Филиппов онно Егор Свинобоев. Дьэ Уйбаан бу бээн иитиллээчин үөрэнээчин киисаһадьар Егор Свинобоев Егортон тон туу күппүкүнү. Егор Свинобоев бээтин кыаҕына кытта сылдьар диэххэ уолаттарга үчүгэй утарсыыны оҥордо. Икки биир ахсааҥҥа бары иккитэ хотторон, үстэ уолаттарга хотторон бу онус онус миэстэни Леонид Филипповтыын былдьаһа таҕыста. Егор ото ыйааһына кыра диэн ити хэттуон бу иннинэ республикаҕа буоллун турнирдарга мастардыыга хэттуон килаа киисэр уол. Онно. Мастардыыга үчүгэй баатык кэлэн хаҥа дьарыктанар киһиэхэ үчүгэй көрдөрүүлэри иһитистэ аҕыйах кэмигэр. Кини бу ити комментатор эппитин курдук киистэтин тугу өһүрдээх күүстээх үлэтэ. Оннотон бу кэнники тягатын иин эбэн эмиэ маска биир лидер буолар эмиэ. Лидердэр ахсааннара киирэ хэттуун. Дьэ да. Леонид Филиппов эмиэ бэккэ эбиллибит маска. Эбиллибитин көрдүбүт бүгүн. О, када бу субуйан ылла дии, а? Ох, сэрэти бердилер. Кимиэхэ? Егорга да. Күөххэ сэрэти бердилер. Манна иһиттэн олорор Леонид Филиппов дьиҥэ хамсаныыны кин оҥордо. Оннук аа. Эрийээри газка. Эрийээри ити маһы 90 градустан таһаардылар. Марын Артем Вардянның кисеригер эме бастакы кишиге соһута ыспыта А, стартын ылан. Бу Артем Варданян урук дьаа кимен киисэрэ Онтон бу кэннии кэмнэргэ хайдара наар көмүскэниинэн үлүһүйэр буолан хаалбыт. Үрдээх дурной тяговай этэ Артем. Онно билигин ити бу многоборьеҕа сыл-сорук туруорунан диэххэ сөп буолаах ыстаныыты сүүрүүтүн үрдээн эптэ. Ол эбиитигэр бу мас өттүгэр күүспүт өһүллэн биэрдэ буолаахтык. Уну хаттара биле Дэр мас оттутугар. Ыйаһанайын чапчаан хаалпылаабытай кимкин Артем кинайы. Артем ыйаһын арычча түспүт курдук. Онно. Бастакы маһы Леонид Филиппов. Леонид Филиппов дьарыктаах манна көрүскөһүннэ бу Егор Егор Семеновоев дьарыга иһитэ бу кэнники киисилэрин уже ити бастакы икки тардыыга наһаа элбэх сыратын биэрэн кэнники тардыыларга хайдара сылайа сылайа быһыытыйда диэх. Оны бу Леонид холобур урут мастардыһары дыгыҥы кисэрдээн олох киниттэн кыайыны киһи ирдээбэт да курдук буолар да вот да. Онно. Кыайтарар харазы хан гымман кисе хатыр да бир. Били маннык мәне илиитин ытан кэбээччи тоох. Кини иһин бир ныйсан бәдер маннык эрэле бар болан кисе хатыры толгамман олох без шансов кыайтарар да барыларга. Билин болар бу. Олох şu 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 болар эрэ. Оннук кисер киһи сайдар булаайы. Оннук. Курох тиийэ кэлэҥҥин хим биир хотторобун диэҥҥин ытан кэбиһэр табыллыба курдук. Онно. Аны ол бэйэтэ ис-иһиттэн холобура кыдьыгыран дьарыктанан бу маспын эбиэхпин наада диэн сыал-сорук туруорунан биһиги бүгүн көрөбүт бу Леонид сүрдээх эбиллибит мастардыыта. Бэйэтин биир яһанаттарын кытта олох хайа баар кинини тэҥэ киирсэр киһи буолбут. Онно. Просто бу бүгүн улахан уолтага киирэн Аа, жүрүөккэ да үрдээх табыллыбата диэххэ сөп Леонида. Артем, онтон Вован. Ти ажыргалар була. Самай улахан ыйааннаах оннуттан билигин холобура ити Владимир Федоров Егор Филипповы икки бүөх саанан сабырыйда Онно. Егор Семеновы тарбаҕын күйөрдөө үчүгэй. Билигин иһиттэн көрбөппүт эрэ. Бу. Бу. Иһиттэн олин ылыахтаах этэ. Иһиттэн сүрдээх күүскэ тардар. Онно эрийэр. Билин дьэһэрэбиэр баа быһаарар ол. Бу бырагы. Дмитрий Савин бырагыта. О, хада дьэ. Егорга. Егорга түбэһэр. Хайда. Оннук. Онон дьэ хаҥа суола билигин захватын ылыаҕа. Үс көрүн түмүгүнэн дьэ 13 миэстэ претенденнэр элбэхтэр. А? Очко аҕыта дьэ күүскэ барар ол. Айсен Семенов бастыы турар. Онно 25 очколаах билигин. Аны билигин хэттис миэстэни быдьыахтаах мастардыыга. Оччоҕо дьэ муута хэтти олор 32 очколор. Онон хомойуох иһин Айсен Семенов 13 буолуох курдук кутталлаах. Ону мастардыытыгар ити кайтартаан хаалла дьэ Егор Филипповка түбэстэ уонна кимий биирэ? Николай Матананов. Николай Матананов. Николай Матананов дьэ ыарахан сетка түбэһэн баран баскыты хотором. Икки шоу да узу Мен онто халлалар. Үчүгэйдик кайталаан билин бу эргииргэ ынньана олор. Онно. Онон өссө балаһыанньата өссө тупсан биэр. Уонна ханньанан баан аныскы Байбал Дүрзана катаккар. Онно. Үчө бутта ол кена. Тэ бәдин балаһыанньатын бәдэ көндөрдө. Тох тыйыркы хо. Онно. Хатыылаах киһилэргэ. Оннук була. Кини икки да эргииринэн кайтаран хаалан сөп этэ буолла. Бастаан Егор, онтон Билим манна 11 12 быдьаһа буолуохтаа этэ. Туран хаалбыта буолла. Онон бэйэтэ хомуллан, кэмигэр хомуллан хаҕы киисэр Осунан Николай Матананов бәтер олус эрэллээх онотон ынырты хомунар уола үттэн мин манна бэйэм бэлиэти көрдүм тоҕо этэргэр кини бастакы дыгын оонньуулары кытырыгар мин 12 буолбута да 11 Ол курдук. Били тутунга кини хүрдээх онно тутума хүрдээх күүстээх этэ били ыйааһына кыра этэ чолорго. Уонна бастыгы эргииригэр биирдэ эргиэн маан тохтоон 12 буолаабыта. Ол онно тэбиллэн осы түмүккэ эмиэ ол охсуулаах буолбута. Ол кэнниттэн дьэ ким биир киһиэхэ били самолюбиете оҕустарыы буолар боҕолорура. 12 киһиттэн 12 буолар дьэ. Онтон дьэ Николай Матаннана үрдээх бэриниилээх, үрдээх бэрээдэктээх киһи буолар. Дисциплина. Дисциплина барыта барыта күнэ-дьыла дьарыга барыта хурулла сылдьар. Ол ону онтон уһаты туора барбакка дьарыктанар, үлэлиир-хамныыр. Дьэ, бу ахсыс мессине бу дьаһы. Айсен Хэмэнэп дьэ көрөөччү хуоҕа Айсен Хэмэнэп көһөрдөөх улахан охсууну оҥордо диэххэ. Онно Айсен Хэмэнэп ынытык күүс ылар киһи буолла көрөөччүлэртэн. Көрөөччүлэртэн хэрээт ылан, күүс ылан түһүлгэни киэргэтэр уол этэ була. Билигин була хомойуох иһин балаһыанньа ыарахан. Айсен Семенов оттон тус олоҕун кылгастык кэпсиэри буллахпытына кэргэннээх, оҕолоох, онтон билин Нортмост диэн строительнай тэрилтэ директор солбуйааччытынан үлэлии сылдьар. Бэйэтэ түһүрдээх бэринилээх уол спортка урут оттон кини секундаан эрэ быһыытынан бу Дыгын оонньууларыгар таххан сылдьар этэ эбит буоллаҕына билигин то кини бу действующий спортсмен курдук таххан дьэ ситиилээхтик кытта сылдьар. Онтон эмиэ үрдээх элбэх киһи бу Айсен Семенов кыгыдьар, олус элбэх киһи балейдыыр. Онно кини билигин 13 буолан туоран хабата болар асын кинини биһи хапсаайга эмиэ көрөтүбүт куртаһарар киһи сылдьар. Онон чүө хапсыылар көрдөрүөхтээх этэ. Оннук. Республика призера болар Петр Алексеев. Оннук действующая агоон килэ. Онон дьэ биллибэт билин да. Билин да биллибэт. Билин итээдэр уотарбыт эми 11 суун үс ол эрэн Алексей Уваровска үс очколаах. Када! Спорный дем болла. Никита Колесов метон бээтин кыйытыга оло дьулурдаах киһи. Кини Дыгын оонньууларын икки төгүллээх кыттыылааҕа алтыс иһин бой место буола сылдьыбыта. Онон Никита Колесов оттон олус айылҕалаах уол. Бу уол анаан-минээн олох күүскэ эрчиллэрэ оллар. Мэханаабар бу бээтин потенциалын 100% олох көрдөрбөккө сылдьар киһи. Олох хөпкө юлус. Итиннэ бу Кеша Колесов анаан дьарыктанара буоллар. Дьэ биллиэхтээх. Кини хайа да биир да турнирга кыттыбакка. Дыгынтан дыгыҥҥа эрэ. Дыгынтан дыгыҥҥа эрэ кыттар. Отборга кыттар, дыгыҥҥа кыттар. Онно. Оннуттан дьарыга кини устар хылыбыһа бар барбат. Бу дыгын буолаары турдаҕына биир икки ый хаабын кэннэ кэлэттэ. Дьарыктан отбор иннектен дьарыктанан баран киирэн уол путевка ылар. Онон та мээнэ киинни губбат. Дегенен биир хаамай айылҕалаах уол була. Бу 12 уолтан. О дьан биле айылҕаҕа сылдьыбыта, хайанан хаампыта, бултаабыта, алтаабыта. Билин нааны киниэхэ онтото биэрэ сылдьар бу. Көмөлөһө дьэрдэ. Оннук аһа үөлэ, сибиэһэйэ. Билин нааны онтото бар. Сэһэмэнэ хэттис буолла дьэ. Алексей Уваровскай үһүс этэ, билигин 13 буолбута. Мастардыытыгар 26 очколаах буолар. Үс очколаах этэ бу иннинэ. Аны Никита Новгородов 16 очколаах буолар. 19 очколаах этэ, онтон билигин Никита Новгородов хас буоллай? 11 буолла. 30 очколаах. Ото Семеновоев Семеновоев баар эбитэ. Балаһын марын туохха эмэ илиитин араран биспитэ, үс төгүл үһүгэр эмэ. Тутумҥа охтон хаалбыта. Үс төгүл үскэ эмэ үчүгэй оҕотук ыстаммыта. Нугабиттэ Айсен Хэмэнэби кытта Егор Семеновоев. Так вот, Артем Варданян уонна Алексей Протодьяконов. Таххан кисеннэрилэр бу уолаттар боллар. Хас местehen киселлери? Блин, тиэхпит. Бэс Хэттис. Хэтти буолан хаалбыттара. Алтыс местehen. Бэһис алтыс. Бэһис алтыс. Алтыс эттис. Сен ахсыс буолла бодахта. Кыратын буккуллуу барда. Туманна школа ағыта олла. Математика. Хада. Айсен ахсыс болла. Айсен протягана. Хада. Артем кытын наха ката. Унан қалар дело. Наха унар. Ары Артем тугар улартын нада курду болбут. Жарыгар. Күүс өттүн ыктан кэбиспитэ кыйда охсуулаах буолла. Алексей Продяенко эмиэ оскуолар даҕаттан мас тардыытынан дьарыктаммыт. Ол иһин эмиэ маска сыһыаннаах. Сүүрүүтэ шөй диэбэ кинигинэ. Сүүрүүтэ станыга эмиэ спорт маастарын норматын толордо. Куобахтаан ыстаныыга. Онтон Дэ-дэ, Артем ото бу былырыын Дыгын оонньуулар иккис миэстэ буолбута, оннуттан мас кини бээтини визитнай карточка дэтэ буолла. Олох наар үс ыйтан түспэтэх киһи бу Дыгын тугар, түһүлгэтигэр, мастардыыга. Но билин кэлэн бу балаһыанньата уустугурдан этэ. 6-7 миэстэ дии. 6-7 миэстэни удьааллар. Дьэ бу Алексей Протяганы бота эрчиллиийэн кыайыыга дьулуур, онтон мечтаем түмүн көрдөрө сылдьар киһи бу аҕыйах 200 сыллааҕыта Артемтан биир маһы Алексей Протяганы ылар диэн ким да итэҕэйиэ этэ суоҕа этэ. Ох булай. Онтон характер баар эбит. Алексей Протяган. Биһиттэн Саха Республикатын биир бастыҥ журналиһа этэрин курдук Томпоский характер Николай Бестинов. Томпоский характер диэн бар диэн тыннаар этэр. Кытык Алексей Протягана салыннара дьэ манна биһинэ. Күндээнэ биллибит. Биһинэ эрэ буолта. Бүтүн саха эрин барын салыннара дьэ. Алексей бэйэтэ билин дохсуҥҥа үлэлии сылдьар. Онтон спортивнай улахан биир бастыҥ объекпытыгар үлэлиир-хамныыр киһи оттон үрдүгэр олорон дьарыктанарыгар даҕаны условията үрдэ үчүгэй. Онтон өссө эбиллиэт эбиллиэт билигин. Саха даҕаны онно эдэр был. Наһаа кырдьаҕа ол. Оннук биир биир эдэрдэргэ киирсэр. Оннук. Лера Артем хомулла. Артем хомулла. Дэрэ. Оннук па. Артемым туох була? Бөрө буолла эме. Артем отуна маһына оҥорбоккун дии. Оннук па. Кытаанах аналаах. Биир оттон эмиэ бастыҥ ыччат папа. Өр кэмнэргэ бу лидерга Дыгын оонньууларыгар элбэх көлөһөнүн тохпут биир бастыҥ боотурбут буолар была Артем. Хомойуох иһин да кырдьык кыра киниэхэ тиийбэт. Сыллата хаста даҕаны призер буолан муҥурдарынан Былырын да Артем Варданян бастакы күн кэнниттэн 10 очколаах дьиэтигэр төннүбүтэ бастакы күн кэнниттэн. Маска кис тутумҥа. Дьэ итинэ ох оҕунан ытыыга тэбиллэн хаалбыт. Уна тааһыгар. Так дьэ Артем Варданян кырдьык быһыы-таһаа Көрүҥ мааны киһитэ. Холобура, инник быччынна күүс өттүгэр үлэлииллэрэ буоллар. Холобура, маска манна инники күөҥҥэ сылдьыахтаах киһибит бу. Тааска хапсаайга я. Тааска. Хапсаҕай үрдэ үчүгэй эмиэ. Астын дьэ көрүөхпүт турдаҕа. Үксүн бу Намҥа сылдьан дьарыктанна Артем. Манна Дьокуускай куоракка үлэлиир, үлэлээн баран, баран Намҥа Кирилл Афанасьевич Эверестовка баран дьарыктанан бу бэлэмин кини онно ыытта диэххэ. Намҥа эмиэ Намтан элбэх многоборец таххыбытын бары бэккэ билэбит. Ол уолаттар эмиэ бааллар билигин даҕаны оннук. Артемҥа эмиэ күүс-көмө буолаллар. Дьарык өттүгэр, спарринг партнер өттүгэр. Онтон намнартан бу Дыгын оонньуутун историятыгар хаама элбэх киһигэ Дыгын ылаһар таай. Үс киһи. Үс киһи. Юрий Эверстовин, Николай Дьяконовун, онно Алисия Кутуков. Хайа да улуустардааҕар элбэх киһи. Хайа да улууска оннук элбэх муҥутуур кыайыылаах ол. Атын улуустарга оттон биирдилээн эрэ бааллар дии. Кыайыылаахпыт да аҕыйах курдук. Ону ылан көрдөххө Чурапчы, Чурапчыттан биир, Хаҥалас. Үөһээ Бүлүү биир, Уус Алдан. Уус Алдан. Чурапчы. Чурапчы Никитий Макаров. Иккилэр. Чурапчылар иккилэр. Петр Старостин уонна Иннокентий Федорович Макаров. Хада, Протягана старты. Артем Варданян. Артем Варданян манна билин бәте бәтин уһуннарына да лох уота көһө оҕутты киисайдерде. Дьиннээх Артем Варданян уһуннарына да улла. Ыһытаан хаатан урут олох нырык хараар олох нырык уоттаатай. Наар кини киисите олох барда сытыы маннык айдааннаах мөккөрдөөх киисилэр оҥорор этэ. Дьиҥэ Артем бу икки көрүн түмүгүнэн инники күөҥҥэ сылдьар билигин. Бу уота хараҕар уот умайыахтаа этэ буллаай. Оннук була. Ото манна ити мааҕын эппитин курдук эмиэ көрөөччү уһуоҕа да. Оннук буолан. Көрөөччү баара буоллар дьа. Көттөөбөттөр ба ким да көттөөбөт. Уһуннарба. Ина Артемун хараҕар уотунан олох. Оккорду киирэн киирсэр киһитэ буолла. Туох баарын барын берен, уонна агрессор оҕус стилях була. Ону хаддары манна контратака хадда билет. Көмүскэнии дьэ. Көмүскэниигэ хаддара. Дьэна. Атыҥҥа хаһаана дьэ буолар. Матананап мен Байбал Дружановка таххар диэн ханаабытым. Дьулустаан Наговицын киирэр. Дьулустаан Наговицын. Народтар икки ардылына Класстаах спорт мастер. Класстаах спорт мастера хахалартан эмиэ биир бастыгынан билигин де маспыт тардыыта аан дойдуга таһымыгар тайхаан российскай көрүҥ буолан уолаттар дьэ дьарыктанарга сүгүнэргэ хайдарга ыччаттарбытыгар өссө улахан стимул буолла диэххэ. Таас Боотур. Дьулустаан Ноговицын онтон тааһы көтөҕөрүн барыакка билэбит. Онон тапталаата Таас Боотур диэн ааттаммыта биһиэхэ. Ол аатын билигин илдьэ сылдьар. Дыгын оонньуутугар рекордсмен таас көтөҕүтүгэр. 203 метрede дии. Николай Матаннаан апсарыыта уһун буолан, ити быраабыланан ытыстан уһун буолуохтаа ити сарыы диэн. Билигин бу быраабылаҕа көҥүл киирэн сарыы кэтэр наладонник дэнэр. Уолаттар чэрдэрэ барар барара эҥин сүрдээн аҕыйаата. Ол эрэн бу тутар хват күүһүн күүһүрдэн биэрэр. Инньэ гынан тарбахтарыгар мөлтөх уолаттар балайда тутуһар буолан эрэллэр. Преимуществолаах курдук буолаллар буолбута. Били урук хынньах илиинэн киирсэргэ тарбаҕа туппак киһи төлө ыытан кэбиһэр этэ буолла. Билиин буоллар ол иһин толорут күүһүн туһаммат этэ буолла. Билиин уолаттар бу маннык бу сарыыны кэтэннэр бу хваттарын күүһүрдэннэр билиин киисиилэр дуһаатылар тутуу тыҥааһына да күүһүрдэ холобура. Көрүү көрөргө да интэриэһинэй соҕус буолла. Урук тарбах төлө бардар эбиттээн. Билигин буолла бу ити көрөбүт сарыы быһа барыар дылтардаалла. Бу кожа тигиитэ үс хос тигии тулуйбат. Элэйэр диэрийэ. Тулуйбакка быһа бараалар. Оннук күүскэ уотта тардыаллар. Оннук тардыыга холобура чэр киһи тыһын чэрэ барара биллэр биллэр буолла. Сталберенне ол курдук тыл сатаакылы. Станна Гибсонтон. Бээтин. Бу биир эмиэ онту ааҕынар көрүҥэ буолар. Станна Гибсон туохха холуура ыстаныытыгар 11 буолла. Тутумугар хэттис буолла. Дьулус ыстаныытыгар эмиэ куһаҕан оҕото дигэр. Оту иккиттэн таһаарар этэ буолла. Быкка барааччы. Дьарыкка 32-ни түһээйдэр буллаа дии. Ээ, билигин Бу бу иннинэ уонна кэлэн 30 метр 15 түһэйиннэ. Киһи өйүгэр кытта ыарахан. Ини 32 түһээспитэ болар, билигин олох даҕаны балаһыанньата олох үчүгэй буолар. Олох үчүгэй буолуохта. Коля Матаннаана буоллар ыстаныга үс буолла. Тутумугар куһаҕаннык эргийдэ. Түрдүн тоҕустар эргийдэ. Ити Эмиэ дьарыкка биэһэнтэн тахха эргиһэ дьэ киһиэхэ төрдүн тоҕуста эргийэр диэн эмиэ. Тэннэ тугу этиэххэ эбит? Киһи дьарыкка кэллэ дьарыкка сылдьан курахтыйыы кэлэн дьарыкка оҥорорун куоһуруохтаах булаа диэн. Оннук була. Ну бу уолаттарбыт арый туох тиийбэт. Хомуллуу өттүгэр быһылаах диэн. Дьарыкка үчүгэй баайдык долгуйуу баар дуу настройка тиийбэт. Настройка баар буоллай вот төһөлөөх манна үлэ барар өй-санаа үлэтэ түмүллүүтэ киһи көрөн Дьэрэ барда да Николай Матананов быһырыгы тутта. Дьэрэ үллээн эрэр. Дьулус тутар. Дьулус ынырык по. Николай Матанас стойка эрэ таҕыстаҕына ылар. Маспыт лохтой о, Дьулустан бэйэтин өттүгэр ылла. Ристилээх киси буоланар. Ото бу Дьулус Наговицын олох оҕор даҕыттан мас тардыһыма муннукка таабыт аҕатын кыйыларын көрөн лааппыт ол Петр Наговицыны көрөн. Онута аҕата кинини эмиэ сыһардаҕа дии олох. Уол оҕонтон аҕатын көрөн улаатар була. Онтон Дьулустаан Наговиц аҕатын холобуругар аата маска ыстаан Иван Иванович Гороховка дьарыктанан 2009 сыллаах хаан бастаан Бүлүү куоракка Манчаары оонньууларыгар. кэлэн многоборьеҕа кыттыбыта. Онно тааска барыбытын кайталаан дьэ ол барыбытын соһутан манна үчүгэй тугу көрдөрүүнү көрдөрбүтэ. Барыта бадараан буолаабыт ардах аннынан тааһы көтөҕүүгэ. Станна сонно баарын биллэрбитэ. Кых диэн баарын түн көрдөрбүтэ. 2009 сыллаах. Оччолорго кини олох эдэр була. Хаҥа оскуоланы бүтэрэн бара. Дьэрэ, Байбал Друзьянов уонна Владимир Федоров. Владимир Федоров оттолох улахан оҥорон маһан бабли. Икки үчүгэй кирэн маһан. Билигин төте кимнээх бэһис мессини манна билигин Байбал кыайтардаҕына бэһис алтыс мессини кими кытта тахаммыт дьаһаллар була. Николай Матаннанов. Николай Матаннановтан. Эми интриэһинэ киирсии буолар. Байбал Друзьянов мастардыытыгар эмиэ үрдээн билиннэ диэххэ сөп. Били хура бу ыйааһына таххаанньар кэмигэр быдан тардар күүһэ эҥин эбиллибит. Ол эрэн Владимир Федоров диэн Владимир Федоров Үрдээн эбилиннэ Владимир эмиэ бу мас тардыытыгар. Кини оҕо сылдьан улахан мас тардыспатах уол буллаайа. Боксер ону тустууллайа. Бу многовория кэлэн баран дьэ мас Петр Николаевич Давыдовка дьарыктанан күүс уох өттүнэ үрдээн ситте хотто диэх. То бу кини антропометрията бу Илиитэ таҕа уһуна, онно олох маска сөптөөх киһи буолла дигинэ. Ону былчыннара, взрывное, барыта дигинэ эппиэттэһэр бу маска. Нок, быччыгын олоруута дьэ. Кини Вова эмиэ билигин холобура үс көрүҥҥэ спорт маастара буолла дьэ. Билигин өссө мас тардыытыгар кини хайа баҕар спорт маастарын толорор кыахтаах киһи. Биһиннибит диэн. Эмиэ дьарык күүһүнэн, бу баҕа күүһүнэн, дьарык күүһүнэн бу Дыгын оонньуутугар кэлэн кытта сылдьар уолдьах. Бу тутум эргииттэн чаҕыйан хаалбакка, санаата хамныбакка диэххэ, иннин хоту күүскэ дьарыктанан бу тутум эргиирэ маннык улахан уоттарга кырдьа элбэх мэһэйи оҥорор. Ол ону аахсыбакка бу билигин бу кэлэн күрэхтэһэ дьара үрдээх кэрэхсэбиллээх уонна үүнэн эрэр эдэр көлүөнэ холобур буолар диэххэ. Оннук бу. Ки инник дьоннору ытыктыыр олла. Кинилэри көрөн элбэххэ үөрнэҕин ыччатта бу көрөн тон айдыахтара, үүнүөхтэрэ, айдыахтара турдаҕа. Баарут бу бүгүн оонньууту барыта Владимир Федоров курдук дьэ дорогой уолтар буолаллар да. Биир-икки Николай Николаев Бүлүүттэн кэлэн. Блин буоллар наоборот төттөрү буолар. Уну хаары киллэрэ дии. Николай ото туох кининтэ хаҕылнаайа барда. Кыра уолаттарга эрэл кыыма онно үөскээтэ. Оннук ба. Хэттон киллээх киһи кэлэн Дыгын оонньууту иккис миэстэ буолан барбыта. Уонна Кино. Кино. Владимир Федоров эрэллээхтик иннин диэки баран иһэр. Байбал Друзьянов Николай Матаннановтыын бэһис миэстэни да. Төрдүү дьалахтара. Төрдүү бу эбит. Төрдүү бу дьаалар. Үһү буолан хааллар. Үһү буолан хааллар. То блин бу Владимир Федоров хынынан баран Наговицыҥа киирэр. Доста Наговицыҥа киирэр. Блин Егор Филиппов Наговицыҥа киирэр. Игинен Разы Наговицыны уна Егор Филиппова кисеннерин бэхтэр. Блин киирэх киириэхтээхтэр ити комментарий кырытык көрүй. Блин буолта разы киисен таҕыстылар де. Буолтар де. Кырытык инненехтерин надо. Тоҕуна туох булай. Наговицынын манна киирэн баран Круг. Круг булай. Круг Финал ботах. За третье им ботах. Егор Филиппов чэрэ барбыт. Оу, Егор кыдьык чэрэ. Дьэ хайдара дьикти дыгын буола турар ээ. Оннук аа. Олох уу чумпу 10 000 киһи ыһыта-хаһыта дьиктийбэт эбит. Оннук ба. Ол эрэн. Билигин биһи кылгас реклама тохтолго барыппыт. Ол кэнниттэн төннөн кэлэммит хаатырдаан эһиэхэ финальнай киисилэри оннуттан ким кыайан хотон иһэрин көрдөрүөхпүт. Получай кэшбэк до 40 тысяч рублей в месяц за покупки в своих любимых магазинах. Подключайся к системе лояльности «Свои» от Алмаз Эргенбанка. «Свои» — это не скидка, а кэшбэк. Все в жизни определяет выбор. Следовать за воображением без оглядки на условности. Формировать круг общения чувствами, а не расчетом. Обращаться к миру на языке музыки и быть понятым. Любить оригинальные решения, видя в них ключ к уникальности. Утум Плюс. Всегда больше, чем просто дом. Новогодние скидки до 40% на телефоны и аксессуары. iPhone 11 всего за 49 990. Талмарт, Ленина 11. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве от застройщика. Успейте купить по ценам 2020 года. Хотите жить в столице? Звоните. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318 222. Наша планета – это невероятных масштабов научная лаборатория. Ищите ответы, исследуйте, открывайте. Фестиваль «Наука плюс». Онлайн-мастер-классы, лекции, экскурсии. Прикоснись к науке вместе с нами. Сети магазинов ДНС. Черная пятница! С 24 ноября по 6 декабря успейте поймать вместительный холодильник Дексп всего за 21 999 рублей и стиральную машину Дексп всего за 9999 рублей. ДНС больше, чем кажется. Получай кэшбэк до 40 тысяч рублей в месяц за покупки в своих любимых магазинах. Подключайся к системе лояльности «Свои» от Алмаз Эргенбанка. «Свои» — это не скидка, а кэшбэк. Дьэ билигин оттон олох аҕыйах уол хаалла. Маннаттан биир кайтырылаах, оннуттан барылан кайтылаан иһэр Егор Филиппов таххар. Онно кини утары Дьулустаан Ноговицын бу олтортон номно үчүгэй киирэн баран сылдьаллар. Тоҕо көрдөн орохто бары иккили хотторуулаах буолаллар. Онон дьэ билигин биир кыайбыттара Бу киисигэн тон хайа баҕар балаһыанньаҕа кыайдаана даҕаны, кыаттордаана даҕаны Дьулустаан Ноговицын анныс киргигэ Владимир Федоров киисэр. Егор Филиппов хотторор түгэнигэр үһүс миэстэ буолар. Онно уонна Дьулус уонна Федоров финал финал буолар. Манна били хардарыта кыйсы эмиэ буолан хаалыах түгэннэри үөскүөхтэрин сөп. Онно дьэ очко аахсыыта эмиэ буолан Онно. Түмүккэ. Егор кыайар түгэнигэр. Егор Филиппов чэрэ барбыт. Онноор сарыы нөҥүө чэр барар. Сарыы тоҕо өссө күүскэ барар ба? Өссө күүскэ барар. Диринник киирэр буола. Аһаҕас болар була. Көмүскэлэ суох буолан хаалар. Уонна дьэ бу многоборье халкы киирсэр диэ ыарахан. Чэрим баран баран. Тааска. Тааска оҕунан да тыга хапсаҕайгар. Да ыарахан. Чэ сүүрүүгэр мэһэйдээбэтэ буолуо. Иһин биир дискомфорт баар буолар. Көрөөччүлэргэ саҥатынан аһарар тулахпытын аасан таас көтөҕүбүт оннугар уолтар куулу көтөҕөн маан хаамыахтара. Көрөбүт курдук ахсаан биин уолга Дьулустаан Ноговицын туһатыгар. То бу таас уларыйбыта туох чааһыныгын ойба? Бу куул куул таастаар удобная оһох дии. Атын буолар байы. Атын. Киһи хаамарыгар бу бууккар охсулла сылдьара ол мэһэйдиир. Ону төһө кыалларынан токуулу кыччатаатаатыбыт тугун. Үрдүгүн 110 киилэлээх кууллар буолуохтара. Манна онтон бу Триумф тугугар покрытиетын харыстаан диэн сыалтан тааһы көҥүллээбэтилэр. Онон токулунан барабыт. Ана Егор атаҕа тугу эрэ таарыгынан тоҕустарар. Егор төһөнө чэрэ бардар до конца киисэбин диэн. Нукпа. Кини урут онтотунан биллэр батта. Хаһан баҕарар биир. Кыайтара доллаана иһин биир киисэн маахтыр. Холобура иннэ ити Егор кыһылтан киирэн баран таһыттан талбыт эмиэ туох чэрэ баран ба иһиттэн талыахтаа этэ кыра сыыстарыы тоҕупут маска тиийбэтэ. Кини таһыттан тардыыта үчүгэй Егор одун эрэммитэ эрэммит буолуохтааҕына Дьулус эрийэн ити чэрэ барбыт өттүн эрийэн. Оо бу. Олох тартарбат илиитэ. Дьэ, Дьулустаан Ноговицын финалга таҕыста, Егор Филиппов үһүс миэстэ буолла. Онно балаһыанньатын олох тупсарда диэххэ. Мас тардыытыгар үчүгэр киирэ. Өссө тупсаран биэрдэ. Уонна бастакы күн түмүгүнэн хаамыйтон эрэллээхтик Егор Филиппов Ники күҥҥэ таххара Билигин 19 10 очколаах. 10 очколаах ата икки көрүн түмүгүнэн 13 очколаах. 13 очколаах. Инники күөҥҥэ таҕыста. Дьэ, финалга интриэһинэй киирсии буолуохтаах. Леонид Филиппов 16 очколон, 17 очколон. Эмиэ коһоно оту киһи. Леонид Филиппов хастына тоҕунан ытыыта, сүүрүүтэ. Сүүрүүтэ, бэдин кен. Тааһыр да коһоно. Тааһа да үчүгэй. Хапсаҕайа да үчүгэй Хапсаҕай олоо үчүгэй. Хастында интриэһинэй киирсиилэр буолаллар. Хабаровскай Алексей Билигин түмүгү оҥорбоппут. Кис бастакы үс уонна 13 сүрбалта. Алта чуолах. 16 болар була. Эй, 16. 16 школа. 16. Эмиэ нормально. Эмиэ үчүгэй. Төһө да маһыгар бүтэһик буоллар дьэ. Хапсаҕай эмиэ Алексей Уваровскай олоҕо үчүгэй. Сүүрүүтэ үчүгэй. Сүүрүүтэ үчүгэй. Оҕуна ытыыбыт боростуой соҕус. Пока онно таһыммыт таха илик. Диэххэ сөп. Билигин холобура бу ыарахан кэмҥэ ырааҕы 35 метр атабыт. Оннук помещение суох буолан бу күрэхтэһии эрэннинэ. Мен тренер киси олохтаах. Онно. Николай Матананов опыта. Опыта тай. Майбал друзьяна бу адаға эчэйиитэ эмиэ мэһэйдиир буолуохтаах. Онон бу күрэхтиир иннинэ бу Триумф уораҕайыгар Леонид Николаевич Спиридонов көҥүл биэрэн хата уолатта киирэннэр именно бу 12 дыгын 14 уолга көҥүл биэрэн манна оҕунан ытан дьарыктаннылар уолаттар. Онон оҕону атыыга дьарык аҕыйах. Онон дьаһастын оҕо ытыыта эмиэ биир быһаарыылаах көрүҥ буолар ол. Бу төрдүс бэһис миэстэни уолаттан бутааллар дьэ. Оннук. Төрдүс бэһис. Ол Николай Матананов кыайар түгэнэ төрдүс миэстэ буолан эмиэ бэйэтин балаһыанньатын тупсаран биэрэр бу. Оннук бу. Тобулугар хаставка 5 иһэр киирден баһаам үчүгэй көрдөрө ола. Байбалын холовор эмиэ Бэйс болар. Олох үчүгэй көрдөрө Мастер дэһигэ бэйс. Артем Варданян, Айсен Семенов эн киниттэн хаалыктарай. Кинигэ инта хаалар буутта. Да, Николай Матананап, Николай Матананап, көрө бу икки нуасанан кыйан төрдүс месте таҕыста. Онон дьэ ол үс төгүл үскэ үс буолар. Мастыгы төрдүс. Тутумҥа хас буолла этэ? Тутумҥа тохсус. Тохсус. Хас буоллай? 16. Эмиэ да. 16. Уваровскайдыын тэннэстилэр дьэ. Уваровскай, Леонид Филиппов бары тэннэр. Үһүөн тэбистэн. Егор Филиппов. Егор Филиппов 13. Не да. Бары биир хонууга хаталлар уоттар. Оннук эбит аа. Не да, бүгүн киһи ким хайда утуйарыттан игин дьаһыллаа оҕон тулуктаах. Ким ханаатын түмэриттэн. Оттон бу быйылгы бу туох урук инники ылларга үс хатыҥҥа дыгын оонньуута киһи буолар этэ була алтаттаһабыла. Уонна хойут 12 хаана бүтэ хаһан пробканан айаннаан уотта тиийэн. Эккигэ иҥбит да Онтон аһаан сиэн хасырдан утуйаҕын диэбит. Онтон хасырда вон биттен дьэ. Аны онно. Күрэхтэһии. Аны холобурга холобур билигин уоттарга хынньанарга бириэмэ баар. Холобура эрдэ бүтэллэр, алтаа бүттүлэр холобура. Хассын иккиттэн күрэхтэһии буолар. Олох үчүгэй. Аны уоттарга хынньанарга бириэмэ баар. Оны эмиэ тон хатаа хынньанар киһи хынньанар иннэ эмиэ. Күрэхтэһэ күрэхтии тыҥааһыныга дьаҥҥын киһи утуйар да уутун умнар буолулар этэ. Ону дьэ ким холку, ким туох бэ Дьэрэ, товарыстар тобу финалга таҕыстыбыт. Финалны хапсыһыыга иһигинитиэр Владимир Федоров, Ньурба, Кыл муннук уонна кини утары таҕыста күөх муннуктан Россия Биир күүстээх, аан дойду биир күүстээх мадьыныта. Норуттар икки ардыларына кылаастаах спорт маастара Дьулустаан Ноговицын. Дэ биир кыайбыттара мас тардыһыыга чемпион үрдүк аатын сүгүөҕэ, инньэ гынан дьэ олус интэриэһинэй киирсии биһини күүтэр. Манна оттон ыйааһыннарын ылан көрдөххө, Владимир Федоров уонча киилэ обургу курдук көстөр. 5-6 киилэ буолуо, 5 иҥин киилэ. Онон дьэбилин көрөхпүт, свистогу судья бэлэмнэйэҕэ. Оту манна үс хатыҥа бит олор, дьэ долгуйуу ынырык буола олла. Манна уотар көлөһөн аллалар ухтаахтар этэ. Манна уоллар билигин бу залбыт да тымныыта, көрөөччүбүт да хаһыыта-ыһыыта тиийбэт буолан уота хайдара. Арыйча хэмэй оҕустук. Манна көлөһөннөр хаккырыы олоруохтаа этэ уота. Дьэ Билигин хапсыһыыларыга. Бу эмиэ биир Борислав Степанов бүтүн курдук ритуал дии туох диэт этэ. Чөмаатык этпитэ мааҕын захват тутуута напор старт иннэ бэлэм. Дьэ. Барда, дьэрэ. Хана, тэбистанна Владимир Федоров. Көрөн кэбиһинде. Ол ахсааны бинога олох эрэлээхтик ылла. Олох эрэлээхтик олох. Туруу күүһүнэн олох бу тардан тягатын ылан. Ото же бу Нагүйсен тутуһуннарбата диэххэ манна. Владимир Федоров муннугар оҕо сааһын доҕоро наар бииргэ сылдьар киһитэ Данил Моисеев республика чемпиона турар иһиҥитэр тоҕон килэҕэ. Республика чемпиона, Россия спордун маастара Данил Моисеев эмиэ мастардыы түһүлгэтигэр аатын дорҕоонноохтук ааттатта бу кэнники сылларга. Урут өйдүүбүн бу Данилы. Аҕа килэҕэ ыйаһан, 75-ке ыйаһан төрөн хордонор этэ. Ону аҕа килэҕэ республикаҕа били тоҕуһуҥҥа бастырыар аҕа килэ эмиэ түһэр аатаабыт айы. Онно аҕа биир буолан маахатаан түһэрбэтэх этэ. Былырыын былырыын тоҕуһуҥҥа түһэрбитэ. Эмиэ балтараа киилэ кыайан түһэрбэккэ 105-ке киирэн үһүс буолбут. Оннук. Чуть бастыыспыт онно. Дмитрий Попову 2-1 хотторбута. Кимиэхэ Федор Федоровка 2-1. Онно ото бу тоҕон килэ бастыргар ол оҕон килэ түһэр айдан баан. Адан кебекенем ба тоҕон килэ такка бастыр ки. Былырыын онтойон хатылыыс бу ки буолар таххара. Эме агрессор о. Эрэ Дьулус Дьулус хайдара аһыллыан наада, хомуллуон наада курдук. Рычаг холку хоҕустук олорор. Бэйэн отон үөрэнээччим буоларын быһыытынан тугу сөбүлээн этэ билин киниэхэ? Хата кисен нааданы кини бу Владимир Федоров. Билин кини ото аһыллан бу тягата Владимир Федоровтыын тэҥ буолар. Тяговай өттүнэн. Опыт өттүнэн буолар баһайар был. Маны утары олорбокко арыычча туора бу Владимир тардыытын өһүлэ оҕус туора түһэн олорон киисиэн наада холобура мин көрүүбэр а так утарыта бу манна ити маҕан эппитин рос бу ондаан элбээ быһаарар ол курдук холобура Владимир тустан будан уһун үрдүк уҥуохтаах Рычаг үрдүк рычаг уһун тааһын тааһа кэннигэр будан ыраах олорор булаайа ити Дмитрий Попову далан көрүөххэ Павел Черноградскай им барылар дьоннортон барыларта уһуттар улиэн эмиэ сүүлэ балыһынньааньыл эмиэ дьулус бу хайдар утары олорор. Туора түһэн көрөр. Буоба баһыйыах чачаага. Онно көбүт аа. Э бу көрдүн хайдах хатанаргыттан ете хата билин эмиэ дьулуһу кыайан хатаабат хатаабытын ылбата. Барда. Дьэ барда. Дуу сүдү хатаата бу Дэ. Дьэ билигин отон финал маннык буолуохтаах була. Би бигэ оннук була. Тыҥааһын хайата да баа буолуохтаах. Дьэ билигин судья дьыаланы баһарар манна. Ким өттү түбэһинэрэр? Дьулустан Ноговица. Дьулустан Ноговицын түстэ. Дьулустан биле ханталара булу диэн, иһиттэн алара булу. Иһиттэн баал. Владимир Федоров таһаттан тардарын ордорор дигэ. Тобыһырыга те Дьулустан олохшойдук. Старка. Ари хомулуна диэхэ маҕан хайдара күлэ үөрэ олоро курдук бастыгы киссигэ. Дьулус бу бэйэтин кыаҕын хите арыйбат диэххэ хите арыллыбат хайаабат ис иһиттэн кыдьыгыран ытаан хаһытаан холкуйбат баар онтон мин баҕар бэйэбин эмиэ сыаналыырым Уйбаан тылып наоборот күүһүрэ былаане төттөрүтүн киһи ыытаан хаһытаан киһи кыаҕар кыах эбэр былаане ис ис туруккун барытын ис күүскүн холбугун буоллаай. Ону оннук уктуохха наада. Дьэрэнэ, финальный хапсыы бүтэһик. Дыгын оонньууларын 2-сүбэ сыллаах бүтэһик бастакы күнүн бүтэһик киситэ. Эһиги инитиэрдэ Владимир Федоров күөх ньурба маалыкай чатолорор уонна кини утары таҕыста күөх мундуктан Оттон Дыгын оонньуутугар аатын күүскэ ааттата сылдьар бүгүҥҥү ыһылларга күүстээх биллэн иһэр Дьулустаан Ноговицын эһигини Таас Боотур Горнай Маҕарас киирсэн эрэллэр. Уолтортон биир кыайбыттара булер күүстээх составка мастардыһыга дьэ история киирэ бота икки чүчү баһылаах Дыгын оонньуутугар мастардыһыга чемпион. Чемпион уонна бүгүҥҥү күннээҕи күннээх күрэхтэһиибитин онтон түмүктүүр киси буолар. Онно. Дьэ уолаттарга улахан эппиэтинэс билигин долгуйуу билигин дьэ көрөөччүлэрбит телевизордарын иннигэр ыһыы-хаһыы бөҕө буолан олорор. Дьэрэнэ, киси саҕаланаары гынна. Эмиэ старта Дьулус тардан тэннээтэ. Судья түһэрбэтэ. Бу ол шо бады хуялыр де. Бу Валерий Никаноров диэн Никаноров Валерий. Бэйэтэ мастардык тардыытынан дьарыктанар. Оҕордаҕыттан үрдээх эмиэ биир бастыҥ мадьыны буолар. 65-70 килилэргэ. Аны барытын били помостка худьяла киисибит киһи буолан уолаттар хайдах турукка тэҥнии олороллор иһин Барда. Дьэрэ, Дьулустан Ноговица. Көрбү курдук икки бір саанынан эрэллээх кыайын этистэ уонна түббээтин көрүҥэр кимиэхэ бидде киһиэхэ Джек Бебеккэ эрлээтик бастаата Дьулустан Ноговица. Онон дебиһэ Дьулустан Ноговицаны бастыҥ место буолбутунан мастардыһыга аҕадлаан кэбиэхэ. Онон дебилейин кыайылаа наҕарадалахтара Владимир Федоров Биметтон олус үчүгэй кииристэ. Киниттон Егор Филипповы Элбэх киһи бу мас тардыыга Дьулустаан Ноговицын кыайыа диэн күндээн эрэммиттэрэ. Онон итэҕэтэн уол бу бүгүҥҥү күҥҥэ мас тардыыга күүстээҕин уонна чулуутун көрдөрөн дакаастаата диэххэ. Владимир Федоров оттон үрдээх үчүгэйдик кытынна. Егор Филипповы бэлиэтиэххэ наада. Мас тардыы курдук Улахан көрүҥҥэ кини үһүс миэстэ буолла. Бэкки кииристэме. Хүндэ үчүгэй Оны бу улахан күстээх утарсааччылары кыайталаан үһүс миэстэ буолла. Леонид Филипповы мэ хайҕыахынада мастардыһыга. Сүрдээх. Бэкки кииристэ. Эбиллибитин көрдөрдө дьэ. Дьэрэ үс төгүл үс, уонна бу үс көрүҥ түмүгүнэн Бэт үс төгүлүһү королорот. Маннатон мазнагы местини Егор Филиппов эрлээтик ылла. Кискалесю Воровскай, Марантон иһи биһи көрдөрбүппүтүн бардын көрүн аһарбыт буолтаахыт. Маннатон Никитий Кольцов 13 место болбу дебит. 9 метр астына. Сен Семенов 12. Билигин оттон бу мастардыһыга кыайылааҕы наҕарадыларын көрөбүт. Егор Филиппов үһүс миэстэ, иккискэ Владимир Федоров уонна бастакы миэстэ Дьулустаан Ноговицын. Биһиги онтон тутум эргиргэ ким хаһыс миэстэ буолбутун, ким хастаргиэн бастаабытын көрүөхпүт. Дьэ уолаттарга эмиэ хас көрүҥ аайы сыаналаах бириистэр. Онто бу аан дойду чемпион, икки аан дойду чемпионнара тураллар. Дмитрий Савин эмиэ аан дойду чемпиона Анну. Мастардыһыга. Мастардыһы сүрүннүүр судьуйата. Онон үрдүк эбитти Дьулустааттан да алтон килэ киисээччи. Алексей Уваровскай. Потом алтон төттөргө бит биһиги рекордсменмыт. Дальше Леонид Филипп Алтон, Артем Вардаян биэн тоҕус, биэн аҕыс икки киһи буолбут. Никита Новгородов эрдэр киирбит буолан төрдүс миэстэ таҕыста. Павел Друзьянов алтыс миэстэ биэһэн түт. Ити курдук уоттоло биэһэнтэн таһаарбыт уол үрдэ алба. Оннук. Оттон манна Асен Семенов, Асен Семенов 13 миэстэ буолла. Асен Семенов уонна ким? Егор Семеновоев иккиэн охтон хааланнар. Эрдэ охтоннор. Икки мүнүүтэ толору киирбэтилэр. Мастер дыйыты Алексей Уваровских бу 13 буолан 16 очколанна Дьулустаан Агивистан бастакы Владимир Федоров Икки Бал Друзьянов бэһис, бу Алексей Продьяконов сэттис буолла. Хаамай эдэр уолбут Никита Новгородов уонна хаамай чэпчэки ыйааһыннаах оттон кинилэр уол он иккис буолла. Егор Синовоев онус, Леонид Филипповпут он биирис. Он биирис. Уонна школа таххар чаасын. Леонид Филиппов. Төрдүс бэһис киһинэн өйдөр буолар. Онно. Тэнни курдук, оттон билин уопсай түмүгү Судьялар секретардар ааҕа олороллор уонна билигиҥҥи уон үһүс буолбут киһини холобура күрэхтэһии уон үһүс буолбут киһи туоруур үс көрүҥ түмүгүнэн уонна хастан уон икки киһи салгыы күрэхтэһэр уонна бу күрэхтэһии кэнниттэн билигин биллибитин кэннэ уолаттар бары кэлэр хасыҥҥы күҥҥэ жеребьевканы тардаллар. Бүгүн дьэ? Бүгүн тардаллар билигин. Сэнни курдук күндү көрөөччүлөртөн билигин эһиги бүгүн күннээхпит үчүгэй кырыһыай хамсаныылары, тэһинэ киисилэри аныгылай хайлайтнай видеолары көрөххүт ок тибу Вован Федоров хады кутуна сырыкылын китте. Тубу киси көртей бир эме хамытын аханнах. Оны принципиально дия. Принципиально киси бу. Бу олтырты кенара баралар. Үс хатыҥҥа эмиэ былырыын эмиэ иллэрээ сыл, иллэрээ сыл уонна аҕыс сыллаахха үрдээх хатыылаах киси буолбута. Егор Буобулун кисиитэ. Онно Владимир Кыйын этиспитэ Хапсаайга да буоллун, маска да буоллун. Асы эмиэ хапсаайга көрүөхпүт турдаҕа. Онно. Онтон эһилигэр Аммаҕа, Чурапчыга тиийэн киисилэригэр онно Хапсаайгы дааны, маска дааны Егор Филиппов баайан турда. Тоҕус томтор. Тоҕус томтор. Оонньууларыгар. Онон дьэ уолаттар олох тэбистэннэ. Түһүлгэ аайы батыһа это биир хим биир кем баар буолаллар. Хим биир утарыта көрсөллөр. Астын тонна хапсаайга баар сахтар уолаттар. Астын сүүрүүбүт забегынан болууга түөттүү киһилээх үс забег буолуохтаах. Бу инне спорный момент буола сырытта. Егор Филиппов илиитэ эрдэ арахсан. Леонид Филиппов эмиэ хараҕа уоттаах. Егор Семеновая быйыл дыгын түһүлгэтин онтон бу кыһыҥҥы дыгын диэн буолар Надя боруолу иһдэр. Билигин үс көрүҥ түмүгүнэн судьялар таһаарыахтара тэҥ очколаах Киһи элбэх буолар буолуо. Кыттааччы элбэх буо. Олорабыт да. Алексей Воровскай оттон эмиэ былырыҥы курдук былырын эмиэ бу туох түмүгүнэн үс көрүн түмүгүнэн иники көҥҥө сылдьыбытай. Иккис миэстэҕэ сылдьыбыт. Артем Варданян кэнниттэн. Оннук буолар. Бу многоборье күрэхтэһиитигэр холобура ким ханнык көрүҥҥэ иһин биир биирдилээн көрүҥҥэ баһыйар көрүҥнэрдээх буолар. Ол иһин ол онно бастакы күн түмүгүнэн туох хайыан сөп. Бастакы күн түмүгүнэн холобура бэйэлэрин көрүҥнэригэр үчүгэй көрүҥнэригэр этиилээхтик кыттан баран кэлэр көрүҥнэргэ эмиэ хамсааһын таххыан сөп. Ону холобура бастакы күн түмүгүнэн эмиэ киһи кыайан түмүгү оҥорбот. Оннук ба. Үс төгүл үс холобура манна ити Тутум эргиирэ инне холобура чэпчэки арыйча Егор Филиппов настроениелаах курохтаайдер үөрэ-көтө сылдьар уол. Хара маныгыттан оннук этэ. Марын олох туох хэрибэ инниттэ. Онно то уолаттар бу көрөөччү ууга уонна бу манна бу зал иһигэр буолар күрэхтии эмиэ арыы уруотулаах буолан арыы чугуускутар курдук. Үс хатын түһүккэтигэр эбитэ буоллар де манна атын сирэйдэ харахта буолуохтар буолуохтар этэ. Бутаардан көрдөрүүгэ көрөбүт уолаттар хайдах турукка киирэллэрин, күрэхтэһии кэмигэр хайдах быччыҥнар хамсыылларын биһи оператордар бу үчүгэй көрдөрөллөр. Бу Владимир Федоров биир хаамай ыарахан ыйааһыннаах буолла. Бу бу күрэхтэһии хаамай улахан ыйааһыннаах Владимир Федоров буолла. Онтон Егор Филиппов буолуохтаах. Ол кэнниттэн Майбал Друзьянов, Наковицын Дьулус, Алексей Продьяконов ыйааһыннары тэҥ. Айсен Семенов ыйааһына хай? 81, 82. Үрдээх тахха дьон баран ити түһэрэн билигин 81, 82 буолааччы. Дьонон билигин сотору кэминэн уопсай балаһыанньа тахсыаҕа үс көрүҥ түмүгүнэн. Таҕыста ол дьиҥэр. Тахсан эрэр. Олото хомунан эрэллэр. Судьуйалар билигин протокол аҕалан биэрдэхтэринэ көрөөччүлэргэ билиһиннэриэхпит. Оннук хаатыр даҕаны билиһиннэрэн бараммыт тиийиэхпит. Время баар дьэ. Оннук. Дьэ, түмүктэри аҕаллылар. Дьыаларга махта буоллун. Тоҕонька очколаах сэрбиппит курдук Егор Филиппов бастакы сылдьар. Олох арыдааттык. Иккис миэстэ 16 икки уол 16 очколаах Алексей Уваровскай уонна Николай Матаннанов. Үһүөлэр эбит өссө. Артем Вардеян. Артем Вардеян эмиэ үчүгдүк сылдьар эбит. 16. Манна мас тардыһыгар үчүгдүк кистэн биспит олар Артем, а? Балаһыанньата олох тупсухта. Олох тупсухта это. Леонид Филиппов 17 очколаах, бэһис миэстэҕэ сылдьар, Дьулустаан Наговицын алтыс миэстэҕэ 19 очколаах. Эмэ улаханнык хаабатах Дьулустаан. 2-3 очко. Үс иккис үс миэстэттэн сылдьаллар. Онно. Ол кэнниттэн Владимир Федоров сүүрбэ биир, Никита Новгородов сүүрбэ биир, Друзьяна Павел сүүрбэ биир. Бу үс уол эмиэ сүүрбэ биирдии очколаах. Тэбистэннэр. Халхы Алексей Продьяконов сүүрбэ төрт очколаах, кини онус миэстэ, Никитий Кольцев сүүрбэ очколаах 11 миэстэ, Егор Свинобоев 12 миэстэ, кини 30 очколаах, онуттан хомойуох иһин Айсен Семенов 13 миэстэ. Айсен Семенов 13, 33 очколаах күрэхтэһииттэн туоруур. Түмүктээтэ айы күрэхтэһиитэ. Күрэхтэһиини түмүктүүр. Оттон Айсен ханаатын түһэрбэккэ, дьарыгын быспакка, аны хайын отбора ааһан, өссө кисэйэммит. Кыһыйана баран дьарыктанан дьэ. Анаһаас этэҥҥэ буоллаҕына, балаһыанньабыт тубустаҕына, отбордары ааһан, аны хайын үс хатын түһүлгэтигэр көрүөхпүт турдаҕа. Онно. Көрүөхпүт чээрэниэххэ, кэтэһиэххэ. Дьэ, хассын өссө үчүгэй тыҥааһыннаах киирсиилэр буолаллара биһигини күүтэр эбит. Уолаттар бары биир хонууга ыталлар. Онно. Онон то көрөөччүлэр хасын эмэ биһиник күнүс икки чаастан бииргэ буолаарыҥ. Онуттан таһаарылаах өрөбүллэри баҕарабыт. Спорду таптаан, спорду тыктаан, иһиник бүгүн бииргэ үлэлээтилэр спортивный комментатор Дьулустан Захаров уонна миэхэ күүс-көмө буоллулар бу Дыгын оонньууларын легендалара Уйбаан Бүллүүпскэй уонна Николай Дьяконов. Көрсүөххэ диэри. Дьэ, көрсүөххэ диэри. Здравствуйте, это новости на канале Якутия-24. В студии Влад Давыдов. Смотрите в выпуске. Ко дню добровольца Айсен Николаев наградил волонтеров, помогающих в борьбе с коронавирусом.